Þá vegna persónuverndarlaga að þá ber mér að tilkynna ykkur að fundurinn er streymt út og hann er tekinn upp. Og það er samkvæmt reglum okkar að það sé gert þannig. En þið þurfið að vita af því öll. Það er verið að sækja bjölluna út í bíl. Komið þið sæl, Guð gefi ykkur góðan dag. Við ætlum að syngja númer 506. Textinn á að koma upp á skjáinn. Það eru 6 vers og við syngum fyrstu 3. Núna. Ég les Davíðssalm 121 sem helgigönguljóð. Ég hef augu mín til fjallana, hvaðan kemur mér hjálp? Hjálp mín kemur frá Drottni skapara himins og jarðar. Hann mun ekki láta fót þinn skriðna, vörður þinn blundar ekki. Nei, hann blundar ekki og sefur ekki, hann vörður Ísraels. Drottinn er vörður þinn, Drottinn skýlir þér, hann er þér til hægri handar. Daga mun sólarhitinn ekki vinna þér mein, né heldur tunglið nætur.
Drottinn mun vernda þig fyrir öllu illu. Hann mun vernda sál þína. Drottinn mun varðveita útgöngu þína og inngöngu, héðan í frá og að eilífu. Við skulum biðja. Já, Drottinn Guð, við felum þér kirkjuþingi þegar við komum saman hingað til fundar. Við biðjum þess að þú verði með okkur í verki. Gefur okkur vit og visku til að taka góðar ákvarðanir fyrir kirkjuna okkar, svo að orðið þitt fái borist til þjóðarinnar og verðið fólkinu til blessunar og þér til dýrðar. Já, Drottinn Guð, við felum þér allt okkar ráð og dáð og biðjum þess að þú verðir með okkur og blessir það allt. Þú veist hvernig okkur líður hverju og einu. Þú veist hugrenningar okkar og þú veist líðan okkar. Þú veist gleði okkar og sorgir. Þú veist þetta allt og við vitum og treystum að þú ert með okkur í öllu okkar, alla daga og allar nætur. Þökkum þér góði Guð fyrir hvíld næturinnar og fyrir það að hafa vaknað til nýs dags. Gefðu okkur bjartsýni, kraft og kjark, styrk og frið í hjarta. Við felum þér allt okkar í bæninni sem þú kenndir og biðjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu. Því að þitt ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sína augliti yfir þig og gefi þér frið í Jesú nafni. Amen. Og svo skulum við syngja síðustu 3 versin í sálminum. Framhaldsfundur á auka kirkjuþingi er settur. Ég býð ykkur öll hjartanlega velkomin til þessa framhaldsfundar frá því 21. júní og ég vil þakka öllum þeim sem hafa verið að vinna að málefnum kirkjunnar frá þessum tíma. Við byrjum á því að minnast kirkjuþingsfulltrúa. Séra Sigurjón Einarsson, fyrrverandi sóknarprestur og prófastur, fæddist 28. ágúst 1928 í Austmannsdal í Ketildölum í Vestur-Barðastrandarsýslu og ólst upp lengst af á Fífustöðum í Arnarfirði. Hann lést 23. júlí 2021. Foreldrar Sigurjóns voru Einar Bogi Gíslason búfræðingur, bóndi, sjómaður og hreppstjóri, fæddur 3. september 1906 og dó 14. mars 1987
og Kristjana Vigdís Andrésdóttir, ljósmóðir, fædd 3. september 1891 og dó 30. mars 1986. Sigurjón kvæntist 12. mars 1955 Jónu Þorsteinsdóttur sem var fædd 21. febrúar 1927 og dáin 7. janúar 2001, bókasafnsfræðingur og kennari. Þau eignuðust 2 börn, Æsu og Ketil. Sigurjón var stúdent frá Menntaskólanum á Akureyri 1950 og lauk embættisprófi í guðfræði frá Háskóla Íslands 1956. Árið 1957–59 stundaði hann framhaldsnám í kirkju- og trúarbragðasögu við háskólann í Vín, Köln og Erlangen. Á námsárunum var Sigurjón sjómaður á bátum og togurum og kennari í Garði í Mosfellssveit og við Gagnfræðaskólann í Kópavogi. Hann tók skeið þátt í stjórnmálum og sat í sambandsstjórn Æskulýðsfylkingarinnar 1953–1957. Séra Sigurjón vígðist árið 1959 til Brjánslækjarprestakalls og fékk lausn þaðan 1960. Sigurjón var sóknarprestur í Kirkjubæjarklausturprestakalli 1963–98 og prófastur Skaftafellsprófastsdæmis 1989–1998. Á Kirkjubæjarklaustri vann Sigurjón mjög að ýmsum framfaramálum fyrir héraðið. Hann og kona hans Jóna stofnuðu unglingaskóla á Kirkjubæjarklaustri og Sigurjón var í áratugi formaður skólanefndar Kirkjubæjarskóla og hvatamaður að byggingu hans. Hann var formaður fræðsluráðs Suðurlands árabil. Hann tók einnig mikinn þátt í öðru félags- og menningarstarfi og var meðal annars formaður þjóðhátíðarnefndar Vestur-Skaftafellssýslu á 1100 ára afmæli Íslandsbyggðar og formaður byggingarnefndar minningakapellu séra Jóns Steingrímssonar. Sigurjón var skeið oddviti Kirkjubæjarhrepps, kirkjuþingsmaður Suðurlands og sat í kirkjuráði. Sigurjón skrifaði fjölda greina í blöð og tímarit söguleg efni. Hann ritstýrði Dynskógum, héraðsriti Vestur-Skaftfellinga 1982–97 og verslunarsögu Vestur-Skaftfellinga 1987–93. Hann var formaður ritstjórnar verksins Kristni á Íslandi og var stundarkennari við guðfræðideild Háskóla Íslands. Árið 2006 kom út ævisaga Sigurjóns Undir hamra stáli, uppvaxtarsaga og mannlífsmyndir úr Arnarfirði. Eins og sést á lífshlaupi séra Sigurjóns var hann framfarasinnaður og dugandi athafnamaður. Hann var sannarlega trúr kirkjunnar þjónn. Séra Sigurjón og eiginkona hans voru vel metin af öllum og fórst honum afar vel úr hendi prestsþjónusta þau 35 ár sem hann þjónaði sóknum Kirkjubæjarklausturs prestakalls. Þá var hann farsæll og óumdeildur sem prófastur í Skaftafellsprófastsdæmi síðustu 9 ár starfsævi sinnar. Séra Sigurjón var ákaflega glaðvær, orðheppinn og hæfileikaríkur maður. Hann var góður samstarfsmaður og vinur. Kirkjan og samfélagið sem hann þjónaði á Kirkjubæjarklaustri og í nærsveitum á honum mikið að þakka. Jóhann Emil Björnsson fæddist á Borg á Mýrum 27. júní 1935. Hann lést 28. júlí 2021. Foreldrar hans voru Karlotta Kristjana Jónsdóttir, fædd 1905 í Stykkishólmi og dó 1977, húsmóðir. Og Björn Magnússon, fæddur 1904 á Prestbekk á Síðu, dó 1997, var prófastur á Borg á Mýrum og síðan prófessor við Háskóla Íslands. Jóhann var 50 í röð 8 systkina. Jóhann kvæntist 7. júlí 1956 Inger Ragnarsdóttur ritara og húsmóður sem var fædd 23. maí 1937. Foreldrar hennar voru Sigrún Óskarsdóttir og Ragnar Bjarkan. Inger lést 25. október 2018. Börn Jóhanns og Ingerar eru Dórótea, Sigrún og Ragnar. Jóhann hóf ungur störf hjá Almennu tryggingum HF og á þeirra vegum fór hann til náms í tryggingaskóla á Englandi. Allur starfsferill hans var innan tryggingageirans. Hann var forstjóri Tryggingafélagsins Ábyrgðar HF en það var stofnað árið 1961 og var dótturfélag sænska Tryggingafélagsins Ansvar. Sjóvá Almenna tryggingar HF keyptu Ábyrgð árið 1996 og síðustu starfsár sín vann Jóhann þar.
Áhugamál Jóhanns voru mörg og hann tók virkan þátt í ýmsum félagsmálum. Hann byrjaði snemma að teikna og mála og sótti námskeið á því sviði á sínum yngri árum. Einnig hafði hann mikinn áhuga á ljósmyndum alveg frá unglingsárum. Jóhann var einn af stofnendum Fornbílaklúbbs Íslands og fyrsti formaður félagsins og heiðursfélagi. Jóhann var félagi í reglu musterisriddara. Jóhann var í sóknarnefnd Árbæjarsafnar í mörg ár. Hann sat á kirkjuþingi og kirkjuráði. Jóhann var öflugur liðsmaður þjóðkirkjunnar og dýrmætt að njóta starfskrafta hans í yfirstjórn kirkjunnar. Kirkjan naut góðs af yfirgripsmikilli rekstrarreynslu hans, ekki hvað síst þegar efnahagsþrengingar dundu yfir þjóðina árið 2008 og fjárhagur kirkjunnar reyndist mjög næstu ár. Jóhann flutti ávallt skýrslu kirkjuráðs fjármál á kirkjuþingi og var í fyrirsvari hálfu kirkjuráðs þar um. Það verk eins og önnur sem hann tók að sér á vettvangi kirkjunnar vann hann vel af heilindum og trúmennsku. Hann hafði frumkvæði að því að taka árlega saman heildaryfirlit yfir sóknargjöld og gaf sömuleiðis reglulega út prentaða útgáfu gildandi starfsreglna kirkjuþings. Reyndist það gagnleg vinna og fróðleg fyrir kirkjuþingsfulltrúa og aðra þá sem hefðu stjórnunarábyrgð í yfirstjórn kirkjunnar. Það var sérstaklega gott að vinna verkefni á vettvangi kirkjunnar með Jóhanni, enda tillögugóður og lausnamiðaður maður. Jóhann var dagfarsprúður, heiðarlegur og orðvar maður sem mátti ekki vamsitt vita. Kirkjuþing kveður góðan dreng, Jóhann Emil Björnsson, með virðingu og þökk. Ég vil biðja þingheim að rísa úr sætum og minnast okkar látnu félaga. Takk okkur fyrir. Í dag eru 3 mál á dagskrá og það er 7. mál. Það er tillaga til þingsályktunar um ákvörðun launa og annarra starfskjara biskups Íslands og vígslubiskupa. Og þetta er flutt af forsætisnefnd og ég þarf að biðja um afbrigði fyrir að 7. mál verði tekið á dagskrá. Geta þingmenn samþykkt það? Takk fyrir, einhverja móti að samþykkt samhljóða. Það er líka 8. mál, ég ætla bara að taka afbrigðin bara strax. Tillaga til þingsályktunar um gjaldskrá greiðslur fyrir prestþjónustu þjóðkirkjunnar. Það er flutt af forsætisnefnd og þarf að biðja um afbrigði við það mál þeir sem geta samþykkt að máli verði tekið til umræðu. Gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Það er samþykkt samhljóða. Það er enginn á móti, er það? Fyrir er tekið 7. mál til fyrri umræðu. Það er tillaga til þingsályktunar um stjórnskipan kirkjustjórnarinnar. Það er flutt af forsætisnefnd. Ég þarf að biðja um afbrigði við þessu máli þeir sem geta samþykkt að máli verði tekið á dagskrá. Gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Er einhver á móti? Það eru 2 á móti, en þá er það samþykkt að máli verði tekið á dagskrá. Þá göngum við bara til dagskrár og ég ætla aðeins að bara fara yfir fundina í dag. Við förum tiltölulega snemma til hádegisverðar. Eftir hádegi verður 7. máli rætt fyrri umræðu og ég þarf að fá leyfi fundarins fyrir því að dr. Bjarni Snæbjörn Jónsson fái að vera hér til svara. Er andstaða við það af þinginu? Þá er það samþykkt að hann fái að vera hér til svara. Þá ætla ég að segja ykkur frá því að það hafa borist þó nokkur bréf frá séra Kristni Jens Sigurþórsinni. Þau bréf eru öll tekin saman í möppu og eru aðgengileg hjá henni Guðrúnu Finnbjarnardóttur þeir sem hafa áhuga á að kynna sér þau. Þá er bara ekkert annað í stöðunni en að bara bjóða fyrsta framsögumann í ræðustól og það er 7. mál og tillaga til þingsályktunar um ákvörðun launa og annarra starfskjara biskups Íslands og vígslubiskupa. Það er flutt af forsætisnefnd. Framsögumaður er Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og tekur hún út í máls.
Forseti, ég flyt tillögu til þingsályktunar ákvörðun launa og annarra starfskjara biskups Íslands og vígslubiskupa. Aukakirkjuþing 2021 samþykkir að forsætisnefnd kirkjuþings ákvarði laun og önnur starfskjör biskup Íslands og vígslubiskupa. Við ákvarðanir þessar skal forsætisnefnd hafa til viðmiðunar þróun launa á almennum vinnumarkaði og umfang starfanna. Einnig skal litið til breytingu á launum presta samkvæmt kjarasamningi milli Prestafélags Íslands og Þjóðkirkjunnar biskupsstofu, svo breytinga á launum opinberra starfsmanna. Þegar forsætisnefnd ákvarðar laun og önnur starfskjör biskup Íslands og vígslubiskupa aflar nefndin að sjálfsdáðu nauðsynlegra gagna og upplýsinga. Í því skyni getur nefndin óskað eftir skýrslum, munnlegum og eða skriflegum til að tryggja fagleg vinnubrögð, að mál séu hæfilega rannsökuð áður en ákvarðanir eru teknar og að þeir sem ákvarðanir beinast að komi sjónarmiðum sínum að. Nefndin getur og heimila málsaðilum að reifa mál sitt fyrir forsætisnefnd. Forsætisnefnd skal meta árlega hvort tilefni sé til breytinga á launum biskups Íslands og vígslubiskupa. Greinargerðin að forsætisnefnd kirkjuþings flytur mál þetta að höfðu samráði við biskup Íslands og vígslubiskupa Hólaumdæmis og Skálholtsumdæmis. Með þeim breytingum sem gerðar hafa verið á löggjöf kirkjuna hefur ábyrgð á starfsmannamálum hennar, þar með talið launamálum starfsfólks Þjóðkirkjunnar biskupsstofu, færst til kirkjuþings. Allt starfsfólk stofnunar, þar með talið prestar og prófastar, taka nú laun samkvæmt kjarasamningum sem viðkomandi stéttarfélög gera við Þjóðkirkjunnar biskupsstofu. Áður voru launaákvarðanir vegna biskup Íslands, vígslubiskupa, prófasta og presta á hendi kjararáðs en ráðið var lagt niður 1. júlí 2018 með lögum brottfall laga kjararáð nr. 60/2018. Þá stóðu enn yfir viðræður ríkis og kirkju endurskoðun á kirkjujarðasamkomulaginu frá 10. janúar 1997. Í tilefni af niðurlagningu kjararáðs voru sett lög breytingu á ýmsum lögum vegna brottfalls laga kjararáð. Í 4. málsgrein ákvæðis til bráðabirgða í lögum var svofellt ákvæði vígða þjóna kirkjunnar. Þrátt fyrir 1. málsgrein ákvæðis þessa og 4. málsgrein 70. greinar laga stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar skulu laun og starfskjör biskups, vígslubiskupa, prófasta og presta þjóðkirkjunnar sem ákveðin voru með ákvörðun kjararáðs 17. desember 2017 taka breytingum til 1. júlí 2019 ár hvert þar á eftir. Í samræmi við hlutfallslega breytingu á reglulegum meðallaunum ríkisstarfsmanna eins og þau birtast í tölum Hagstofu Íslands fyrir næstlið almanaksár. Þar til nýtt samkomulag hefur náðst milli Þjóðkirkjunnar og ríkisins launafyrirkomulag. Þetta ákvæði féll brott með svonefndum viðbótarsamningi ríkis og kirkju frá 7. september 2019. Eigi að síður var ákveðið að styðjast við þessi viðmið áfram að minnstakosti á árinu 2020 uns kjarasamningar tækjust milli Þjóðkirkjunnar biskupsstofu og Prestafélags Íslands. Kjarasamningur milli þessara aðila var staðfestur á aukakirkjuþingi 2021. Var þar meðal annars samið launahækkun frá og með 1. mars 2021, auk þess sem gert var ráð fyrir launahækkun 1. apríl 2022. Kjarasamningar þessir taka ekki til launa biskups Íslands og vígslubiskupa. Lagt til að forsætisnefnd ákvarði laun biskupana. Forsætisnefnd kirkjuþings mun þó gegna svipuðu hlutverki að þessu leyti gagnvart biskupum og kjararáð ríkisins gerði áður. Lagt til að launabreytingar biskups og vígslubiskupa í framtíðinni fylgi þróun launa á almennum vinnumarkaði svo og þeim launabreytingum sem samið kann að verða í kjarasamningum Þjóðkirkjunnar biskupsstofu og Prestafélags Íslands og skal einnig litið til breytinga á launum opinberra starfsmanna. Þá lagt til við undirbúning ákvarðana laun þeirra og önnur kjör afli nefndin sér á sjálfstæðu nauðsynlegra gagna og upplýsinga til að tryggja fagleg vinnubrögð og mál séu hæfilega rannsökuð áður en ákvarðanir teknar. Forsætisnefnd mun ávallt geta endurskoðað ákvörðun sína ef forsendur ákvörðunar breytast, til dæmis breytti ábyrgð eða verkefnum biskupa og skal meta árlega hvort tilefni sé til breytinga á launum biskup Íslands og vígslubiskupa. Mikilvægt þykir að nefndin hafi svigrúm til að ákvarða að öðru leyti hvernig málsmeðferð undirbúning ákvörðunar verður háttað. Við þetta að bæta að upphaflega var hugmyndin að kjaranefnd Þjóðkirkjunnar sem sér kjarasamninga við presta tæki þetta að sér. Kjaranefndin baðst undan því. Hún vill meina að þar séu hagsmunaárekstrar að ræða þar sem að hún lítur þannig að hún í trúnaðarsambandi við biskupa og það sé ekki rétt að hún sé að ákveða laun biskupa á sama tíma.
Ég átti von á viðbótarupplýsingum sem eru líklegast ekki komnar, en þær koma vonandi meðan við ræðum málið. Já, legg til að málið fari í aðra umræðu og fari til allsherjarnefndar í millitíðinni. Já, það er hérna hlust. Forseti vekur athygli á því að bæði biskup og vígslubiskupar viku sæti ekki hér í salnum að meðan málið rætt. Til að gæta hæfis til máls tekur Guðrún Karls Helgudóttir. Ég ætla að biðja að passa ykkur, það laust hérna. Það líka penni í svona. Forseti, mér líst ekki nógu vel á þessa ráðstöfu vegna þess að ég myndi halda að forseti kirkjuþings og forsætisnefnd ætti einnig í trúnaðarsambandi við biskup. Þetta fólk sem á að vinna náið saman og ég held að sé ekki farsælt að annar eða önnur sé að ákvarða laun hins eða hinnar. Mér þykir eðlilegast að kjaranefndin sjái þessi mál og ef hún treystir sér ekki til þess þá kannski bara spurningum að kjósa nýja kjaranefnd eða einhverja sem vilja taka þessa ábyrgð á sig vegna þess að þetta hljóta að vera bara frekar einfaldir útreikningar og ég held í það minnst að það sé ekki gæfilegt að fara að stofna enn eina nefndina sem á að ákveða laun eða þóknanir í kirkjunni. Ég myndi vilja sjá þetta fara til kjaranefndar. Ég held það sé best. En í það minnst að þá held ég að þetta sé ekki besta lausnin. Takk. Orðið laust. Arna Gretarsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, já, ég bara ætla að taka undir með síðasta ræðumanni. Þar sem að mér finnst hlutverk forsætisnefndar kannski skarast svolítið í þessu nána samstarfi, þar sem að mögulega myndast í svona nánu samstarfi sem að þarf að vera til þess að reka kirkjuna okkar eins og við bara þekkjum sem á vinnustöðum bara náin vinasambönd. Þannig að þarna finnst mér hlutverk skarast. Kjaranefndin alveg upplagt batteri til þess að taka við þessu og mögulega hefði líka verið hægt að leggja til bara einhverja prósentuhækkun sem hefði verið reiknað út varðandi í samræmi við launahækkun presta. Það hefði kannski verið, ég veit ekki, einhverju útreikningar sem hefði getað legið á baki að það kæmi einhver sanngjörn prósentuhækkun á laun þessara yfirmanna okkar. Nú, auðvitað þetta viðkvæmt að vera að ræða laun okkar æðstu yfirmanna. Það þó þannig að þetta þarf til framtíðar að fara inn í ákveðið ferli og til framtíðar myndi ég vilja sjá að við hefðum bara eina kjaranefnd. Við værum ekki með þóknananefnd, við værum ekki með starfskjaranefnd. Við værum bara með eina kjaranefnd sem tæki fyrir laun, þóknanir og allt sem við kemur launapúlíu kirkjunar. Þar myndi skapast meiri yfirsýn, myndi skapast reynsla inn í svoleiðis nefnd sem væri skipuð að sjálfsögðu alveg bara fólki utan þingsins myndi ég halda, sem væri bara valið að kostgæfni sem hefði reynslu af svona kjaramála viðræðum sem að ég held að sé nú þannig í dag sko. En allavega þá ég búin að koma kjaranefndin og leggja niður allt annað batteri sem sér að ákvarða þóknanir. Til máls tekur Dr. Hjalti Hugason. Endilega gefið þið merki. Taka til máls. Forseti, hér sýnilega svolítið, ég var að segja viðkvæmt og kannski flókið mál að ræða og nú hafa komið ákveðið skilaboð frá kjaranefndinni og það verður að taka þau alvarlega að mínu mati og ég álít að þessi skilaboð komi nú ekki að ófyrirsynju
og það hefur svo sem verið bent á líka að það kunni að koma upp svona nálægð annar staðar líka. Þess vegna held ég að skipti mjög miklu máli atriði sem Arna var inn á áðan og ég myndi vilja undirstrika og vekja athygli á. Hvort að ekki væri fært að kirkjuþing setti nokkurs konar vinnureglu þar sem að laun vígslubiskupa og biskups yrðu miðuð við laun sóknarpresta í efsta flokki og það væri hægt að gera með ýmsum hætti. Ég veit ekki hvort það væri rétt að nefna prósentöl í því sambandi eða hvort að launabilið ætti að vera skilgreint með öðrum hætti. Ég hef bara ekki vita á því en ég hygg að það sé hægt að mynda svona fylgnireglu þannig að það þurfi raunverulega aldrei að taka sérstaka ákvörðun laun þessara yfirmanna, heldur fylgi þau alltaf þeim launabreitingum sem verða neðar í kerfinu. Og svo getur kirkjuþing auðvitað á hverjum tíma breytt þessari vinnureglu sinni ef ástæða þykir til þess. En þetta atriði sem ég myndi taka undir með Örnu og álita gæti leyst vandann. Til máls tekur Gunnlaugur Garðarsson. Forseti, varðandi trúnaðinn og hæfi, þá það vissulega rétt og eðlilegt að forsætisnefnd sé í góðu sambandi og nánu við biskup Íslands og það sé trúnaður. En hvað kjaranefnd varðar, þá á kjaranefndin ekki að vera í neinu nánu trúnaðarsambandi við einn eða neinn. Þetta hvorki flókið né viðkvæmt og þar með máli leyst. Eru fleiri sem óska eftir að taka til máls? Axel gjörðu svo vel og síðan Stefán Magnússon. Axel Njarðvík tekur til máls. Forseti, við langaði bara að minna okkur á það að í vinnunni stefnumótunina þá hefur hvað eftir annað verið talað umboð og ábyrgð. Og ef maður kíkir í það starfsreglur sem gilda kirkjuþing og hlutverk þessar nefndar sem þessi tillaga fjallar að eigi að úrskurða laun biskupa, þá sér maður það að það er að breyta umboði og ábyrgð þessar nefndar. Sem þýðir það að strúktúrbreyting á sér stað með því að samþykkja þessa tillögu óbreytta sem við erum ekki að ræða í raun og veru. Við erum að ræða kaup og kjör og það að tryggja framfærslu sína og lífsafkomu úr hendi þessara nefndar sem á að tryggja það að kirkjuþing fari eftir þingsköpum og sinni sínu verki, þá einhver skekkja eða skakkleiki, hægt að nota það orð, að ryðja sig til rúms. Mér líst mjög vel á það að kjaranefnd sinni þessu og gerir það með eins og Gunnlaugur sagði líka sér og Arna að einhver prósenta kannski þarna á milli, því þetta ósköp einfalt mál. Hins vegar ef þá að búa til apparat sem getur beinlínis haft áhrif á fjárhagsáætlun kirkjunnar með ákvörðun sinni, sem alveg óháð þeirri umræðu sem á sér stað fjárhagsáætlunina, þá aldrei að skjóta ykkur í skökku við. Við höfum talað það að ákveðin hluti af tekjum kirkjunnar í að vera laun starfsmanna og það verður þá að taka það með líkum hætti. Takk. Kannski forseti fá aðeins kannski að blanda sér í þetta, þó að sé kannski ekki alveg rétt, að þá í rauninni tilbúið mál, þannig að kjaranefnd taki þetta, verði með þetta. En við vildum bara ræða þetta hér inni, þannig að það ósköp auðvelt að breyta þessu og því að við vildum bara að fyrst að þau voru í efasemdir þetta en þess að við gerum það ef við þurfum að gera það, að þá held ég að, við erum búin að heyra í ykkur en Stefán Magnússon tekur til máls, þannig að það er mjög auðvelt að breyta þessu og Steindór Haraldsson svo eftir. Stefán, gjörðu svo vel. Forseti, það liggur fyrir að það þarf að búa til umgjörð þessa ákvörðun, launaákvörðun og það hafa komið fram hér ágætistillögur úr sal til viðbótar þeirri sem hér hefur verið lögð fram. Ég held að það sé nú ákveðin skynsemi í því að þetta sé hjá kjaranefnd
En ef á móti kemur og hún hefur óskað eftir að taka þetta ekki að sér, en þó, eins og forseti segir, mun gera það ef henni verið falið það sérstaklega. Og þá kannski mitt innslag þetta hvort að hægt sé meðan að þessi mál eru sett í fastan og góðan farveg, að forsætisnefnd hafi þetta hlutverk, að einhver verður að hafa það, með það fyrir augum að þetta verður síðan komið í varanlegri lausn þegar búið að ræða við þá aðila sem að málið varðar. Gæti orðið jafnvel á haustþingi. Steindór Haraldsson tekur til máls. Forseti, það eðlilegt að svona mál sé að koma upp núna þar sem að við erum í breyttu landslagi og erum þá að marka stefnu til framtíðar þessi launamál og kjaramál almennt. Ég hef svo sem setið hérna í gamla daga í bæði vinnuverndarmegin og eins verkalýðsmegin sem hver megin við borðið sem ég kann mjög vel. En ég man eftir því að það voru 2 vinir, mjög nánir vinir. Annar hét Einar Oddur Kristjánsson og hinn kallaði Guðmundur Jaki. Og þeir voru trúnaðarvinir en sátu nú ekki sömu með við borðið En svona ég vorkenni kjaranefnd ekki nokkur skapaðan hlut að sinna hlutverki sínu. Takk fyrir. Til máls tekur Gísli Gunnarsson. Forseti, ég vil bara taka undir með öðrum sem hafa bent á að eðlilegt sé að þetta sé undir kjaranefndinni. Við höfum núna og undanfarið verið að tala að einfalda regluverk kirkjunnar og erum að vinna það núna og eflaust á næstu þingum. Og mér finnst þessi tillaga dálítið á skjön við það. Og svo held ég líka að vera að skipta þessu upp í tvennt, annars vegar hverjir ákveða laun prestana og svo einhver sérnefnd sem þarf að ákveða laun vígslubiskup og biskups. Ég held að þetta geti líka svona auki flækjustig og jafnvel skapa svona ákveðin svona leiðindi innan stéttarinnar. Og varðandi það sé einhver tengsl á milli fólks í okkar litla landi þá það alltaf og ég efast ekki það að einhver í kjaranefndinni þekki líka einhverja presta. Þannig að ég held að þau rök eigi illa við í þessu máli. Þannig að ég legg til að við reynum að við sem ekki að búa til eitthvað apparat til þess að sjá laun 3 starfsmanna kirkjunnar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og tekur það framsögumaður til máls. Takk ykkur fyrir og ég heyri að það góður samhljómur í því sem hefur komið hérna fram. Þannig að ég ætla bara að endurtaka það að ég óska eftir þessu vísa til allsherjarnefndar og ég treysti allsherjarnefnd til að gera góða breytingar á þessu máli. Þá það lagt til að málinu sé vísa til allsherjarnefndar og menn samþykki því. Takk fyrir og þá til annarrar umræðu og þá hafa nefndarmenn heyrt hug þingmanna og þetta málið tilbúið á þann veginn þannig að það bara mjög gott. Þá má leyfa biskupunum að koma inn aftur áður en við höldum áfram.
ekki 2 á Zoom? Já, ég bara geta þess að það eru 2 kirkjuþingsfulltrúar á Zoomi. Þó að það sjáist ekki hér, þeir eru ekki í mynd sko, en þeir eru á Zoomi eða Teams. Jæja. Þú var svo alvarlegt að finna Já. þetta svakalegt. Það er ekki nú að vona maður sé alvarlegur. Jæja, þá er búið að láta biskupana vita að þeir megi koma inn aftur. Þannig að þá tökum við fyrir 8. málið til fyrri umræðu, það er tillaga til þingsályktunar gjaldskrá greiðslur fyrir prestþjónustu þjóðkirkjunnar. Það er málið flutt af forsætisnefnd og framsögumaður er Anna Guðrún Sigurjónsdóttir og tekur hún til máls. Forseti. Tillaga til þingsályktunar gjaldskrá greiðslu fyrir prestþjónustu þjóðkirkjunnar. Auka kirkjuþing 2021 samþykkir eftirfarandi tillögu til þingsályktunar gjaldskrá greiðslur fyrir prestþjónustu þjóðkirkjunnar. Gjaldskrá greiðslu fyrir prestþjónustu þjóðkirkjunnar, 1. grein. Prestum ber greiðsla þóknunar fyrir þá þjónustu sem greinir í gjaldskrá þessari. Þóknun reiknast í einingum og er verð hverrar einingar hið sama og verð eininga í gildandi kjarasamningi þjóðkirkjunnar biskupsstofu og Prestafélags Íslands hverju sinni. Greiða ber prestum fyrir þjónustu sem hér greinir, skírn sem ekki fer fram í guðþjónustu 0,7 einingar eða 7.418 krónur, ferming 2 einingar 21.194 krónur, hjónavígsla 1,3 einingar krónur 13.776, kistulagning 0,8 einingar 8.478, útför 2,6 einingar 27.556, útför án ræðu 1 eining 10.597, jarðsetning duftkers eða kistu sem ekki í beinu framhaldi á útför 0,8 einingar 8.478 krónur. Vottorð þjónustu prest 0,2 einingar 8.119 krónur. 3. grein. Þóknun vegna þjónustu samkvæmt annarri grein greiðir sá sem þjónustunar beiðist. 4. grein. Ferðakostnað prest vegna þjónustu samkvæmt annarri grein greiðir sá sem beiðist verksins. Akstursgjald miðast við sama gjald og ríkisstarfsmenn fá greitt hverju sinni samkvæmt ákvörðun ferðakostnaðarnefndar ríkisins. Presti ber að upplýsa greiðendur fyrirfram ferðakostnað. Ekki skal greiða ferðakostnað vegna fermingar. 5. grein. Vottorð vegna meðlagsgreiðslu með barni og vottorð að beiðni sveitarstjóra og opinberra stofnana og annarra stjórnvalda gefur prestur út án endurgjalds. Prest er enn fremur skylt að gefa út vottorð án endurgjalds skírn og hjónavígslu enda viti hlutaðeigandi þess innan viku frá athöfn. Gjaldskrá þessi sem sett er með heimild í 8. grein laga þjóðkirkjuna nr. 77 frá 2021 öðlast gildi 1. september 2021 og gildi til 31. mars 2023. Frá sama tíma fellur brott gjaldskrá greiðslu fyrir prestþjónustu þjóðkirkjunar nr. 933 frá 2020. Greinagerð. Forsætisnefnd kirkjuþings flytur þetta mál. Tilgangur þess er að útfæra og samræma gjaldskrá kjarasamningi þjóðkirkjunnar biskupsstofu og Prestafélags Íslands frá 21. júní 2021. Í A-lið 5. grein starfsreglna fjármál þjóðkirkjunnar biskupsstofu segir: Kirkjuþing ákvarðar einnig árlega verð eininga sem notaðar eru til að ákvarða þóknanir sem þóknarnefnd kirkjunnar mælir fyrir þóknanir samkvæmt gjaldskrá greiðslur fyrir prestþjónustu þjóðkirkjunnar og þóknanir vegna gæslu veiðilhaunenda á prestsetrum. Í ákvæði til bráðabirgða starfsreglunum segir síðan: verð hverrar einingar samanber A-lið 5. grein starfsreglna þessa skal vera 10.388 frá 1. júlí 2020 til 31. desember 2020. Ljóst er að það láðist að uppfæra fjárhæðir þessar í fjárlögum kirkjuþings fyrir árið 2021 og hefur gjaldskráin því staðið í stað.
Annað einingakerfi er síðan að finna í kjarasamningi Þjóðkirkjunnar og Prestafélagsins. Lagt er til að eftirleiðis verði gjaldskrá vegna prestþjónustu stuðst við þær einingar sem ákvarðar í fyrrnefndum kjarasamningi Þjóðkirkjunnar biskupsstofu og Prestafélags Íslands. Í kjarasamningum segir verð eininga, eining er 1% af 10. launaflokki. Samkvæmt kjarasamningum er 10. launaflokkur krónur 1.059.702 krónur og hver eining verði þá 10.597 krónur. Ekki gert ráð fyrir að kostnaður fyrir Þjóðkirkjunnar biskupsstofu hljótist af samþykkt tillögunnar fái hún brautargengi. Í lögum Þjóðkirkjuna frá númer 77 frá 2021 segir að starfsreglur og samþykktir sem kirkjuþing hefur sett eða samþykktir gildist í laga stöðu stjórn og starfshætti Þjóðkirkjunnar númer 97 frá 1997 haldi gildi sínu eftir því sem við á þar til kirkjuþing hafi fellt þær niður, breytt þeim eða sett eða samþykkt nýjar og eigi síðan 31. desember 2021. Það er því ljóst að setja þar nýja gjaldskrá í heild sinni í stað þess að breyta einstökum ákvæðum. Stjórn Prestafélagsins er samþykkt þessari tillögu og leggur fram til að tekin verði inn nýr liður sem nefnist útför án ræðu. En sá liður var í eldri gjaldskrám allt til ársins 2014 hafa felldur út. Forsætisnefnd féllst á breytingartillögu Prestafélagsins og er nýr liður því settur inn í gjaldskrána fyrir þessa þjónustu. Lagt er til að gjaldið nemi einni einingu og er það höfð til hliðsjón af hlutfalli sem var á milli þjónustaðla í síðustu gjaldskráni frá 2013 sem tók þá til þessara þjónustu. Svo eru þarna nokkur atriði einstök ákvæði. Lagt er til í stað þess að kirkjuþing ákvarði árlega verð eininga sem gjaldskráin tekur til verði stuðst við þær einingar sem kveður á kjarasamningi Þjóðkirkjunnar biskupsstofu og Prestafélags Íslands. Og í annarri grein að þar er eins og áður tekið til bætt við liðnum útför án ræðu og lagt til að gjald verði ein eining. 3. til 5. grein eru óbreytt frá núverandi gjaldskrá og þarfnast því ekki skýringar. Og í 7. grein er lagt til að gildistaka starfsregla miðast til 1. september 2021 og hún gildi sama tíma og fyrrnefndur kjarasamningur Þjóðkirkjunnar biskupsstofu og Prestafélags Íslands, það er til 31. mars 2023. Og svo er birtu þarna neðstu greinargerðinni upphæðirnir sem voru í gömlu núgildandi gjaldskrá. Leggjum til að málið fari til annarrar umræðu og til fjárhagsnefndar. Orðið er laust og til máls tekur Stefán Magnússon og síðan Gunnlaugur Garðarsson. Forseti, eiginlega er ég þá þeirrar skoðunar að það eigi bara alls ekkert að rukka fyrir þetta, bara yfir höfuð. En ég gerir mér hins vegar grein fyrir því að það er sérstök umræða sem þarf að eiga sér stað og er ekki tímabær núna. Og ég vil því og mun styðja þessa tillögu framkomna og að hún verði samþykkt. En að því gefnu þó að þetta er efni sem verður að taka til umræðu á kirkjuþingi fyrr en seinna. Kannski fullbratt að taka þá umræðu strax á haustþingi vegna þess að við höfum stór verkefni fyrir okkur þar, en þetta er verkefni sem bíður okkar. Og það er góður liður þarna inni útför án ræðu. Það var ágættur prestur norður í Eyjafirði á sínum tíma sem var að jarða mann og hann var beðinn að halda ekki ræðu. En hann gat ekki stillt sem að segja: hinn látni var skapmaður, já alltaf því ofstoppamaður. Til máls tekur Gunnlaugur Garðarsson og eftir honum Þuríður Víu. Forseti, ég geri mér alveg grein fyrir því að vígðir þjónar kirkjunnar eru vanhæfir í svona gjaldtökumálum. En
Ég hérna bara til að minna á, ég held að séu 5 ár síðan á aðalfundi Prestafélags Íslands var samþykkt tillaga nokkurn veginn svohljóðandi. Aðalfundur felur stjórn Prestafélags Íslands að vinna að því í samráði við biskup Íslands að fella niður gjaldtöku vegna skírnar. Og tillaga var samþykkt og ég hef ekki haft neina spurnir að stjórn Prestafélags Íslands hafi nokkuð tíman unnið neitt í þessu máli eða komið á fund biskups þetta efni. Ég held að við séum einsdæmi á Norðurlöndum að taka gjald í samhengi heila sakramendis og ég ekki einn það að finnast þetta hneysa og hef oft fundið fyrir því að það vekur undrun meðan kollega okkar á Norðurlöndum þegar þeir heyra af þessu. Að taka gjald fyrir að keyra til fólks, það ekki fyrir skírnina. En skírnin heilagt sakramenti og ég held að ég finnst bara óbragðað að gjaldtöku í því samhengi og ég veit að fjölmargir, sérstaklega landsbyggðarprestar, bara eru ekkert að taka neitt fyrir slíkt og mér finnst þetta dauðans alvara. Hugsum þetta. Til máls tekur Þuríður Víum og eftir henni tala Kristján Björnsson vígslubiskup. Sendi hér. Forseti, ég tek í fyrsta lagi undir með Stefáni. Ég held að þetta sé umræða sem við þurfum að fara að taka þessi aukaverk. Ég persónulega með algjört bráðaofnæmi fyrir að þurfa að rukka fyrir þessa þjónustu. En það 4. greinin sem mér langar sérstaklega að benda á sem að ég virkilega á móti og mér langar til þess að bara benda á það hversu mikið við erum að mismuna sóknarbönnunum okkar með þessu. Til dæmis, svo ég taki dæmi að í mínu prestakalli að þá rukka ég fólk í skeggjastaða sókn alltaf tæpar 7.000 krónur meira heldur en önnur sóknarbönn á Vopnafirði og mér finnst þetta mismunun og mér finnst þetta ósanngjarnt og ég myndi vilja hafa þetta öðruvísi, að það sé að einhver annar sem að greiðir þessa þóknun. Mér langaði bara að benda á það. Til máls tekur Kristján Björnsson vígslubiskup og eftir honum talar Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ég tek undir þessu umræðu með skírnartollinn, að bara finna út úr því, þetta var nú mjög gömul umræða, en það var sem sagt alltaf bara talað það hver ætti þó að, hvar ætti það að þá koma fram, það 1000 skírnir eru 7 milljónir, sko yfir allan hópinn. Þetta eitthvað sem að stéttin vill bara, láta og gefa? Það alveg möguleiki. En það eins og kom fram hjá ræðumanni Stefáni Faraskógi að þá þetta svolítið önnur umræða að fella greiðslur vegna aukaverka inn í laun presta og finna leið til þess. Ég held að það sé takmark sem við þurfum að stefna að. Prestafélagið stemdi að því á sínu tíma kringu 2013-14 þegar þessi gjaldskrá síðasta svona lélega gjaldskráin var að renna sitt skeið á enda, hafði þó ekki hækkað krónu í 10 ár frá 2003, að þá var talað það að byrja á því að leiðrétta gjaldskrána og síðan að vinna að því að fella það inn á réttu verði inn í laun presta. Ég held að það sé leiðin sem við erum alveg á þeim stað, við getum farið að byrja þá vinnu. En hins vegar mikil afturför í tillögu Prestafélags Íslands hér að taka aftur upp þetta með útför án ræðu. Þetta mjög gamalt fyrirbæri og rekur sig til niðursetningana og fátæklingana í landinu. Það sem að hreppstjórarnir greiddu fyrir útfarir og
Ég þarf ekkert að rifja upp margar sögur á norðan, aðra en þá að þegar að afi var að jarða niðursetning og útförin fór fram á Bakka, svo ég sé nú ekki að nafngreina neitt, að þá var það þannig að þeir byrjuðu inn í bæ og spjölluðu saman, hreppstjórinn kominn til þess að borga og líkmennirnir til að þiggja greiðslu fyrir það og svo presturinn. Og þeir fara að tala hinn látna og enda á því í raun og veru að þetta hafi nú verið hinn vænsti maður, það var nú góðu maður. Og leiðinni til kirkju og þá segir hreppstjórinn: Æ, þetta var vænsti kall, ætli ég splæsi ekki á hann ræðu. Og þannig komið 17.000 krónur munurinn í dag, splæs á hann ræðu. Og síðan þetta þessi gamli tími og afi náttúrulega reiddist óskaplega, hendiði þeim öllum inn í kirkju og skammaði þá til að bíða þar, gekk svo aðeins garðinn og hugsaði sitt ráð og flutti svo yfir hinum látna sennilega einhverja sína bestu ræðu, enda hún ekki skrifuð. En allavega, þetta sko saga tilurð og merkingu þessa liðs sem við unnum hörðum höndum að losna við vegna þessar fátækra stimpils sem á þessu. Útför bara útför og punktur. Þarna líka, svo ég hvísliði að ykkur, að því prestarnir nú varla að fara að tala mikið þetta hérna, sem eru starfandi. Ég tala þetta mál hiklaust að því ég tek engar greiðslu fyrir nein pressverk, þó ég vinni eitt og eitt, að þá það þannig að þetta opnar á þann möguleika og gefur færi á því að prestur sé fengið til að annast útför, en síðan bara einhver annar sem flytur ræðu. Það búið að verðleggja þennan mun og ætla prestar og ætla kirkjuþing virkilega að fara út á þann. Það djúpsæði. Þetta er ömurlegt niðursetningar ákvæði sem á alls ekki að fara þarna inn. Og ég alfarið á móti. Ég vara við þessu vegna þessara sögu, vegna þessara forsögu, sem mér ber skylda að opinbera hér. Varðandi greiðslu fyrir svo gamall siður, þetta var alltaf í ráðuneytinu bara til einföldunar, þá stóð skírn, ferming og svo framvegis. En í raun og veru þetta þannig, það ekki greitt fyrir fermingu, þið vitið það náttúrulega og það ekki víst að allir vitið það, en það verið að greiða fyrir fermingafræðslu og það ekki greitt fyrir fermingu. Og þetta væri tækifæri núna að því að þetta komið til kirkjunar, við getum orðað þetta kirkjulegra, við getum verið nákvæmur og sagt bara fermingafræðsla. Þá verið að eyða svona ákveðnum vandræða, þetta raun og veru bara ritvilla þarna, en hún fékkst bara viðhélst alltaf af því að þetta var hjá ráðuneytinu. En bara til hamingju með það að vera komið með þetta mál hingað inn og gangi ykkur vel, en ég vil ekki sjá þennan fátækra stimpil á útförum. Bara vil ekki sjá það. Þetta svo mikill mannamunur, svo mikil niðurlæging og þetta vegna þess að þetta vísar í gamla sögu. Og til að minna ykkur á þetta, gamla sögu, þá í Grágás engin munur á því hvort það ræða eða ekki ræða varðandi greiðslu fyrir útför. Og ég bara svona skýtur sinn, það upprunalega að hafa ekki þennan mun. Takk. Til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir og eftir henni talar Steindór Haraldsson. Forseti, já, við erum að ræða hérna sennilega viðkvæmt mál í þessari stétt, en orð eru til alls fyrst og ég geri mér svo sem grein fyrir að þetta mál flókið og verður kannski því ekki breytt eða gerða stóra breytingar á því með einu pennastriki. En ég held að þetta sé barn síns tíma og ég vil bara benda á það að vera að taka greiðslu fyrir svona aukaverk. Núna í ljósi þess að fátækt að fara vaxandi, hefur farið vaxandi. Alla kannanir sem sýna það núna eftir COVID líka að sá hópur sem á í verulega miklu basli meðan á endum saman, að sá hópur hefur stækkað og þetta eru barnafjölskyldur og það munar hverja krónu og svo kemur að því að barn á að skýra barn eða ferma barn að þá eru bara kannski þessi peningar ekki til
og fólk að fá lán hjá og afa og ég þekki svona mál og þetta er að fara versnandi, þessar aðstæður vegna þetta ástandsins sem við erum núna glíma við í þessu kórónufaraldri. Þannig að það er eiginlega komið að því að kannski hefja þessu umræðu og einhvern veginn leiða þetta mál inn í næsta skref og þetta verði bara hluti af launum. Ég held að mjög margir fagfólk og bara starfsstéttir, get nefnt sálfræðinga, við erum í æ ríkari mæli farin að gera ýmsa hluti bara eins og við kallum pro bono því að þessar sporslur sem fólk er að tína hérna og þaðan, það er ekki stemning fyrir þessu í samfélaginu einhvern veginn og í ljósi þess hvað margir hafa það bara erfitt. Þannig að ég vonast til að við getum haldið áfram þetta mál einhvern veginn, komið í farveg, en gerir mig jafnframt grein fyrir að þetta getur verið snúið og sannarlega tilfinningarlegt fyrir marga. Takk. Til máls tekur Steindór Haraldsson. Forseti, hér er til umræðu sérstakt mál sem er eiginlega orðið, þetta er eiginlega eins og fram hefur komið hérna, er eiginlega orðið úrelt. Við verðum samt að ganga frá því og með einhverjum hætti. Mér finnst sko að það þurfa að ræða kannski á þeim tíma ef við tökum þetta mál einhvern tíman aftur upp, að ræða bara tilurð svona gjaldskrár, að það þurfa að gera það saman með hvernig prestsþjónustunni verði hagað. Ég er ekki viss að prestsþjónustunni sé hagað með bestum hætti en það er við erum þó að stækka prestaköll og reyna að færa þetta aðeins til nútímans. Það var sláandi það sem að Kristján biskup var að segja hér þennan fátæktarstimpil. Ég var í útfarargeiranum á 3. áratug. Ég veit að 27 eða 30.000 krónur hérna fyrir prest er bara kannski brot af því hvað útkör kostar almennt í dag. Ég hef séð fjölskyldur vera mörg ár að ná sér eftir útkör. Og ég segi fyrir mína parta sem útfararstjóri og þurfti að sinna þar því, ég gat oft á tíðum og sennilega oftast ekki sett reikning samvisku minna vegna. Ég gerði það bara ekki. Ég átti að gera það en gerði það ekki. Og það sem Kolbrún voru að segja að fátækt fer vaxandi, það er alveg rétt. Hún fer vaxandi og ég hlustaði á gær á Vilborgu hjá Hjálparstofnuninni. Hún var spurð það hvernig gengur. Hún vissi ekki alveg hvað hún átti að segja. Þeir komist ekki yfir að afhenda fólki fatnað og skólatöskur og annað hjá Hjálparstofnuninni fyrir það sem er að hefja skólagöngu núna. Alltaf halda því svo að komist ekki yfir það í gær og verða þá að reyna að klára það á mándaginn. Þetta segir bara sína sögu. Það er fullt af fólki í okkar samfélagi sem hefur það mjög gott. Og það er fólk sem hefur í prestastétt sem samkvæmt frjálsri verslun hefur alveg upp undir 25 milljónir á ári. Það þyrfti ekki að fá þessar 20.000 krónur fyrir útför. Ég nefni sem dæmi að þetta er kannski ekki fallegt af mér að segja þetta, en við sem höfum góðar tekjur,
við verðum einhvern veginn að líta á heildarmyndina. Og það sem Þuríður var að tala hérna áðan að mismuna fólki, að fólk þarf að borga mismikið fyrir prestþjónustuna, það ekki vissum að standist bara í jafnræðisreglu. Ég held að verðum að skoða það mjög vel. Það er ekki hægt að hafa það hann. Það bara gengur ekki að fólk sitja ekki við sama borð, hvað sem þá heima. Það svona, þetta er hálfgerður bastarður og erfitt að eiga við. Ég ætla ekki að leggjast gegn þessu máli því að það verður að ganga frá þessu núna. En það þarf að fara í dýpri umræðu þessar aukagreiðslur sem kallar eru. Þetta eru vissulega ekki kannski aukagreiðslur, þetta eru bara greiðslur fyrir prestþjónustu og ég bara að lýsa hér svona skoðun minn á þessu heildina. Mér finnst þetta að vera úrelt og við þurfum að komast út úr þessu. Takk fyrir. Til máls tekur Sólveig Lára Guðmundsdóttir vígslubiskup og eftir henni tala Gísli Gunnarsson. Forseti, ég sat mína fyrstu prestastefnu á sumarsólstöðum árið 1983. Þá var þetta mál til umræðu. Og ég man eftir því að þá var séra Gísli Jóransson sóknarprestur í Vík í Mýrdal og hafði mjög sterkar skoðanir á þessum málum og mjög margir prestar sem vildu leggja aukaverkagreiðslur algerlega niður. Síðan hefur þetta mál alltaf verið á dagskrá. Það er búið að vera á dagskrá í nærri 40 ár og örugglega miklu lengur heldur en það. Þannig að þetta er ekkert nýtt mál. Það sem var alltaf talað var það að við þurftum að semja við ríkið, þurftum að semja við kjararáð og kjaranefnd og það var ráðuneytið sem setti gjaldskrána og við höfum bara ekkert það mál að segja. Núna er öldin önnur. Núna erum við með þessi mál á okkar könnu og enn erum við í sömu spor. Þetta er svolítið undarlegt. Við höfum öll tækifæri til þess að fella þetta inn í laun presta. Það kann að vera flókið reikningsdæmi, ég veit það, en það er mjög færir starffræðingar til og ég er ekki ein af þeim, en það er alveg örugglega hægt að finna eitthvað út úr því. Annað eins hefur nú verið reiknað út, held ég. Þannig að ég er sammála þeim sem að segja það. Þetta er barn síns tíma og ég hef ævinlega verið í miklum, öll þessi næstu í 40 ár verið í miklu samstarfi við Norðurlöndin og það er alltaf allir jafn undrandi á því að þetta skuli enn vera viðhaft hér á Íslandi. Ég er í mjög nánu sambandi við presta allavega í Hólastifti og ég held án ábyrgðar, ég geti sagt, að það séu að það sé hægt að telja það innan við fingurum annarra handar þeirra presta sem að taka fyrir skírnir. Ég veit ekkert hvernig þetta er hérna í Reykjavík, en ég hef verið talskona þess núna þegar að skírnum fer fækkandi að það sé alls ekki forsvaranlegt að vera að taka fyrir skírnir. Hafa þann þröskuld á því sem við teljum það dýrmætast af öllu í kirkjunni að bera börnin okkar til skírnar. Þannig að þetta er grafalvarlegt mál sem við þurfum að taka til mjög, ég veit ekki, við erum búin að taka þetta til mjög alvarlega umræðu mjög lengi. Nú bara þarf að fara að taka ákvörðun og við þurfum að skoða þetta mál algjörlega mjög fljótt og það er mjög brýnt. Takk. Til máls tekur Gísli Gunnarsson og eftir honum talar Hreinn Hákonarson. Forseti, ég vil byrja að taka fram, ég ætla ekki að fara að tala um tölurnar og taxtan, heldur aðeins að varðandi
sögun og hverju þurfum að halda til haga, eins og til dæmis varðandi útfararkostnað, að þá hefur það verið þannig til margra ára og var alveg framundir það að við sömdum síðastu ríkið, kirkjujarðarsamkomulagi, þá fylgdi með ákveðin klásúla og hún fjallaði það að kirkjugarðarnir höfðu áður greitt kostnað vegna pressins og það kerfi hafði verið í allmörg ár og það var mjög gott. Þá sem sagt, kom sá reikningur aldrei til aðstandenda, heldur voru það kirkjugarðarnir sem greiddu það af því framlagi sem það fékk frá ríkinu, þeir fengu frá ríkinu. Síðan kvörtuðu þeir ár eftir ár eftir ár að þeir hefðu ekki nóga peninga og eflaust mikið til í því, en í staðinn fyrir það að hækka greiðsluna til kirkjugarðana, þá sem sagt var farin þessi leið að prestarnir sjálfur tækju að sér að innheimta þetta gjald ef þeir það kýsa að gera það. Þetta dæmi sýnir það að ríkið alls ekki tilbúið að reikna þetta inn í laun presta. Fyrst það var ekki einu sinni hægt að taka útfararkostnaðinn svona út og halda því áfram. Það var kerfi sem hafði reynst mjög vel, allir voru orðnir vanir þessu, en svo breyttist það eins og við vitum manna best hér inni og við samþykktum náttúrulega og gátum kannski ekki gert annað í tengslu við kirkjujarðarsamkomulagið. Varðandi aksturinn, þá ég að taka undir þetta með Þuríði. Þetta dálítið óheppilegt og akstur vegna útfarar, hann ekki bara það þegar presturinn keyrir í kirkju, viðkomandi kirkju og sér útförina. Það ýmislegt meira og við erum líka, þetta svo mikla breytinga, við erum núna nýlega 2 mánuði síðan prestum var skylt að gera akstursbók þar sem gert grein fyrir einhverju einasta erindi. Og ef þetta erindi ekki samþykknar á biskupsstofu þá bara fær presturinn ekkert aksturinn greiddan. Og þessi akstur getur tengst útförum og gerir miklu meira en bara varðandi útförina sjálfa. Það eru heimsóknir bæði fyrir og eftir og ýmislegt. Og svo vil ég taka undir með honum Kristjáni, vígslubiskup, að útför án ræðu held ég að við ættum að ekki að fara innleiða aftur. Og ef ræðan metin á 17.000 kall, ég myndi metin á 100.000, ég stundum með þessu erfitt. En þá kannski förum við að innleiða þetta kerfi að einhver fari að standa upp og það væri svona ákveðin hvatning það að þagga niður í prestunum og einhver annar sjá þennan lið. Takk. Til máls tekur Hreinn Hákonarson og eftir honum Hjalti Hugason. Forseti, það rétt að þetta hefur verið til umræðu á kirkjuþingi og prestastefnu svo áratugum skiptir. Greiðslur fyrir aukaverk presta og mönnum síns sitt hvað. Ég hef verið á þeirri skoðun að þetta ætti að vera inn í launum presta ef menn geta regnað það út og fundið einhverja góða leið. Ég held að öllum sé það ljósin hér inni að til að mynda hvað snertir útfarir að þá eru það örfáir prestar sem sinna þeirri þjónustu og fara alveg þvert yfir sóknir í þeim efnum. Menn tala það sem var og tína til reynslusögur og ég ætla að segja eina reynslusögu. Maður komin á þann aldur, svona karlaraup og ekki seinna vænna. Ég var nú sveitaprestur í 11 ár á Snæfellsnesi á góðum stað í hægu brauði. Þetta var eiginlega draumastarf. Vinnuálag í starfinu var ekki að drepa mig. Þvert á móti. Hvað sem að svo sem gerði til þess að þjóna söfnuðunum innan þessa ramma sem ein sveit
5 sóknir þarna. Og þegar kom að útförum og öðrum aukaverkum svokölluðum, átti ég þá að fara að hringla í peningabuddunu loksins þegar var kallað á mig inn á heimili. Ég tók þá ákvörðun, ég rukkaði aldrei fyrir útfarir, rukkaði ekki fyrir eitt né neitt. Og ég er ekki að segja þetta mitt hrós, heldur bara inn í þessu samfélagi var það í raun og veru fáránlegt að fara að rukka fyrir skírn, fermingu, miðað við það álag sem var í starfinu, af því þetta var hægt og gott brauð og ég hafði ánægju af starfinu og gat móta það algjörlega eftir minni hendisemi. Og ef ég nefndi þetta við presta, þá sögðu þeir að ég væri að bregða stéttinni, vinna gegn stéttinni. Ég sagði, eftirsóknin ekki það mikil, að menn fari vestur á Snæfellsnes til þess að ná í einhvern prest til að jarða eða skýra eða hvað eina. Þannig að menn þurfa ekki óttast þetta. En best er að aftengja þetta með öllu og setja þetta bara beint inn í launin, ef hægt er að finna einhver leið, og hætta þessu útreikningi með akstur og hitt og þetta í kringum dauðan, skírnir og fermingar. Lifi lífið eins og einn góður maður segir alltaf. Til máls tekur Dr. Hjalti Hugason og eftir honum Axel Árnason Jarðvík. Forseti, ég vil taka undir með þeim mörgu, vil ég segja, því mér hefur heyrst margir þess tekið hafa til máls fyrirgefið, hafa talað að það verði að breyta þessu í grundvallaratriðum, og ég vil hnykkja aðeins á því og segja að kirkjuþing er eiginlega ekki þekkt fyrir að koma oft saman og endurtaka umræðuna í einhverri þeirri mynd sem hún hefur verið hingað til. Af því að hingað til hefur verið ráðuneytis ákvarðanir að ræða. Nú er það þetta fólk hér sem tekur ákvörðunina og ég held að megi ekkert líða langur tími þangað til hún verður tekin til framtíðar og málið leyst með þeim eina hætti sem að boðlegur er, það er að þessar greiðslur verði felldar niður sem sér greiðslur. Nú, það hefur verið talað að það sé ákaflega flókið mál að gera það. Ég veit það ekki hvort það er flókið mál og ég veit ekki nema þetta kerfi sé bara til staðar nú þegar. Það er að segja, ef ég hef ekki misskilið það, þá er prestakvöld flokkuð niður í afmarkaða flokka sem gefa af sér misháar tekjur og flokkunin fer eftir íbúafjölda á staðnum. Hvar ætli séu mestar líkur á að flestar útfarirnar og prestverkin séu? Jú, það er í fjölmennu prestakvöllunum og þar eru greiðslurnar hæstar, er það ekki? Það eru minnstar líkur á, eða minnst tíðni á svona athöfnum í minnstu prestakvöllunum og þar eru launin lægst. Nú, þetta er þarna inni. Það er bara að fara eftir þessu kerfi og reikna eitthvað inn í hvert prestakall fyrir sig í raun og veru. Svo kemur spurningin prestana sem eru að þjóna eða gera út nánast á þennan vettvang. Það er ljótt að segja þetta svona því þeir eru ekki að því í sjálfu sér. Það er fólkið sem biður þetta, reikna ég með í langflestum tilvikum. En þetta er viss vandi, prestur sem að annast gríðarlega mikinn fjölda útfara utan sinns safnaðar. Hann hefur varla svigrúm til að annast sína prestþjónustu í heimasókninni af þeirri atorku sem að eiginlega væri hægt að ætlast til. Ég hygg nefnilega að þetta kerfi
þegar það verður lagt niður, þá muni þetta vandamál leysast sjálft. Það er að segja prestar sem verða fyrir mikilli aðsókn, þeir hljóta að velja það bara, vilja þeir sem sagt gera þetta ókeypis eða ekki. Af því að þeir eru jú ráðnir til að þjóna ákveðnu fólki en ekki hverjum sem er. Takk. Til máls tekur Axel Árnason Jarðvík og eftir honum er Guðlaugur Óskarsson og síðan Skúli Ólafsson. Forseti, við fengum póstum vanhæfnisreglur, er það ekki? Ég veit svo sem ekki í hvaða málum það ættu að vera því að við eigum kannski ekki að líta á okkur sem vanhæf til umræðu heldur til kannski ákvörðunar og nú hafa margir prestar talað hér í þessu máli og fáir leikmenn. Mér langar að minna þingheim á það að kirkjuþing fer með fjárstjórnarvald í kirkjunni. Ég vil líka minna orð Bjarna enn og ný stefnumótun kirkjuþings í málum. Þetta er eitt af þessum málum sem kirkjuþing getur ákveðna stefnumótun. Af hverju ákveður ekki kirkjuþing á augabragði eins og svo önnur mörg stórmál sem eru ákveðin kannski eins og þetta 7. mál sem áttu að afgreiðast í dag, gerir það reyndar ábyggilega ekki eins og til stóð. Af hverju getum við á kirkjuþingi ekki tekið þá stefnumótandi ákvörðun að þessi gjaldskrá verður hreinlega felld niður? Þeir fjármunir sem eru þarna á bakvið verða fundnir með einum öðrum hætti og þessar greiðslur með einhverjum hætti dregnar fram og eplið í þessu er það gæti fjölgaði þjóðkirkjun út af þessu. Hvað þurfum við marga í viðbót í þjóðkirkjunni til þess að sóknirnar með einum öðrum hætti fái þessar tekjur eða ígildi þeirra tekna sem þessi gjaldskrá í raun og veru felur í sér. Þetta sé ekki svona 100 til 200 milljóna króna dæmi, eitthvað svoleiðis, fyrir uppi staðið. Og ef ég man rétt, þá er þetta frá 1930, er það ekki rétt, upphaflega gjaldskráin, eða reglugerðin, þegar umhverfið var allt annað hjá prestum og menn geta farið á tímarit.is og fundið söguna þar. Og eins og Kolbrún sagði líka eftir því sem ég heyrði að það er kannski ekki stemming í samfélaginu. Hvernig mætum við stemmingu í samfélaginu? Ég hef ekki haft einar tiltölulega mikla tekjur af aukaverkum í gegnum mína 30 ára prestskapastíð og það breytir engu fyrir mig. En það er búið að velta þessu í 40-50 ár. Kirkjuþing getur ákveðið hvað sem hefur aðstæða fjárstjórnarvald. Nú er fyrirliggjandi ákvörðun sem þið getið tekið og hvað ætlaði að gera? Ætlaði að velta þessu áfram næstu árin? Þetta er áhugaverð spurning. Ég veit ekki hvernig prestum líst á það sem ég segja en ef ég tala bara ærlega úr mínu eigin hjarta að þá sjálfsögðu að fella þetta niður. Það verður andlát og maður þarf að aka kannski 500 til 1000 kílómetra út af sálgæslu. Það fara fullt af klukkutímum í sálgæslu og samtöl. Og svo kemur það útför og þá rukkum við 27.000 kall. Á gjaldskrá yfir höfuð ekki að birta raunverulegan kostnað. Ef útför kostar 100.000 kall ræða, hver borgar þá milli summuna? Er þjóðkirkjan þannig að niðurgreiða þessi störf í raun og veru? Og er prestum heimilt að vera í vinnu annars staðar en hjá vinnuveitanda? Er heimilt að vera bæði launþegi og verktaki hjá sömu stofnun? Er það? Ég held ekki. Og þó, ég veit ekki, kannski er þetta í heilbrigðiskerfinu svona. Ég ítreka við okkur, leikmennina sérstaklega, stíði fram, gerum stefnumótandi ályktun eða ákvörðun. Ekki láta þetta velkjast áfram. Og hver er fórnarkostnaðurinn? Hann er kannski bara tekjur þar upp í staðið. Gefins hafið þið fengið
og gefins skuluð látið té, stundum lesið. Við erum að veita fólki þjónustu, kirkjulega þjónustu, og kirkjuþing á að tryggja kirkjulega þjónustu landinu. Það er höfuðverkefni kirkjuþings að tryggja þessa kirkjulegu þjónustu sem meðal annars felst í þeim verkum sem gjaldskráin kveður á. Ég brýn okkur. Takk. Nú eru 4 á mælendaskrá og það búið að maturinn verður klukkan 11:30, þannig að eftir næsta ræðumanni þá mun ég fresta umræðu þetta mál, en til máls tekur frá Danaveldi Guðlaugur Óskarsson sem þar staddur og gef ég honum núna orðið. Gjörðu svo vel, Guðlaugur. Forseti. Heyrist til mín. Byrjaðu bara. Já. Guðlaugur, það heyrist vel til þín. Heyrist til mín. Takk fyrir, forseti. Mig langar aðeins að taka þátt í þessar umræðu héðan, þar sem verið að undirbúa fermingu dóttursonar, og taka undir með þeim sem Reyni, Sólveigu, Hjalta og fleirum sem hafa tjáð sig það, Axel núna síðast, að þetta fellir þetta niður. Ég hef alltaf álitið að þessi gjaldskrá og þessi hugsun hafi orðið til í ráðuneyti með það að leiðarljósi að sætta menn við tiltölulega lág laun. Það átti að halda þeim í lágum launum og umbuna svo með því að ef þeir gerðu eitthvað þá fengi þeir sérstaklega greitt fyrir það. Og það átti að vera á móti útlögðum kostnaði sjálfsagt til þess að það ekki tekið leið sem skattur að þeim. Þess vegna ég þeirrar skoðunar að við eigum að nota tækifæri núna, eins og sagt þegar við erum að fá þessi mál í hendurnar, til að hugleiða það að á sama tíma og laun presta hafa vænkast verulega, og á sama tíma og að allt safnaðarfólk vinnur sjálfboðavinnu, þá eigi kirkjan og þjónusta hennar að standa öllum til boða endurgjaldslaust, það er að segja endurgjaldslaust, það er að segja kirkjan greiðir með hærri launum. En það er aðeins eitt sem gerir þetta, veldur flækjustigi þarna, og það er að nú fjölgar eða hefur fjölgað því fólki sem utan þjóðkirkjunnar. Og flestir hafa samt látið jarða sína aðstandendur á vegum kirkjunnar. Og það er umhugsunarvert hvort að það yrði að vera einhver gjaldskrá fyrir fólk sem ekki greiðir til kirkjunnar með sínum gjöldum. Það er eina flækjustigi sem ég sé. Hitt ekki til og við eigum bara að losa okkur við að greiða prestunum þau laun, að semja við þá þau laun, að þetta sé inni í því, þar að segja verkin sem þeir vinna, og kirkjan standi án sérstakrar greiðslu öllum opin. Takk. Þá munum við bara fresta umræðinu þangað til eftir hádegið. Hádegisverður hér til reiðu í matsal og fundi því frestað.
Fundi er framhaldið og munum við nú freista þess að ljúka 8. máli. Það eru 4 mælendaskrá. Ég vil mælast til þess að menn verði bara stuttorði. Það er komið heldur flest fram í málinu sem að mati forseta, en til máls tekur Skúli Ólafsson og eftir honum er Þorkell Heiðarsson. Forseti, ég skal vera afskaplega stuttorður. Ég vil bara benda á það að þessi svokölluðu aukaverk eru mikil kjarnaþjónusta í þjóðkirkju. Þarna kemur saman fólk úr öllum áttum á þarna ákveðið stefnumótu kirkjuna sína á stundum sem eru minnisstæðar og það hvernig kirkjan, starfslið í kirkjunni og viðkomandi prestur heldur utan þetta skiptir gríðarlega miklu máli. Og við skulum í rauninni þetta á að sjálfsögðu heima í þeirri grunnþjónustu sem kirkjan veitir en ekki vera skilgreint sem einhver auka búgrein eða einhverjir byllingar. Þannig að það er öll ástæða fyrir því að reyna að koma þessu inn í launakerfið og eins og Hjalti hefur bent á Hugarsson að þá hafa þær breytingar verið gerðar á launamálum presta. Það er búið að í rauninni að skilgreina umfang verkana út frá fjölda sóknarbarna og ég hélt satt að segja þegar að þær breytingar voru gerðar að þetta myndir hreinlega falla inn í launin okkar, en það er að gera að setjast niður með PÍ, Prestafélag Íslands, kjararáðið, nefnd þess og ná bara góðri lendingu í þeim efnum og svo náttúrulega eins og kom fram í máli síðasta ræðumanns að þetta er upplagt tækifæri til að gefa fólki kost á því að sjá það í rauninni hversu gagnlegt það er að vera í þjóðkirkjunni, að geta notið þessarar góðu þjónustu og miklu endurgjaldslaust og ég hugsa að það hljóti að verða mikil lyftistöng fyrir þjóðkirkjunni ef við færum þá leið. Til máls tekur Þorkell Heiðarsson og eftir honum Stefán Magnússon og að lokum Einar Már Sigurðarson. Forseti, já, við erum að ræða hérna sem svona, já, kjaramál eiginlega, en presta, má segja. Mér finnst alltaf, ég sit nú í stjórn BHM og mér finnst alltaf að þetta sé framhaldsfundur hjá BHM þegar hérna á kirkjuþingi. Því að svona mín sýn er svo að prestafélagið er aðildafélagi í BHM og ég var meðal þeirra sem bauð það velkomið þangað og mér finnst að þar eigi kjaraviðræður á þeim vettvangi eigi kjaraviðræður prestafélagsins sér stað og eiga sér stað. Mér finnst eins og að kirkjuþing eigi fyrst og fremst að hugsa heildarhagsmuni kirkjunar og hvernig hægt er að koma kirkjunni til góða og í því þar held ég algjörlega hafi yfir allan vafa að þetta sem við köllum hér aukaverk sem eru sérlega mikil aðalverk augljóslega að þau þurfa einhvern veginn að ég held að við þurfum að taka bara djarfar ákvarðanir þetta kirkjuþing að fella þetta út og ég held eins og að það mun örugglega breyta einhverju kjör presta þá sé það bara annað vettvangur að ræða það. Mér finnst ekki að kirkjuþingi eigi að taka sína ákvarðanir og byggja þær á einhvern hátt á kaup og kjörum einstakra félaga í bandalagi háskólamanna heldur fyrst og fremst á því hvernig kirkjan vill þjóna og ég held að sé alveg hafið yfir alla gagnrýni og allan grun að þetta mun hafa mjög jákvæð áhrif á ímynd kirkjunar að fella niður þessi gjöld, sérstöku gjöld og hitt er svo reikningsdæmi og seinna tíma vandamál og samningsmál hvernig málefni presta verða síðan leyst og eiga ekki heima finnst mér á þessu borði hér. Takk. Til máls tekur Stefán Magnússon og að lokum Einar Már Sigurðarson. Forseti, ég hélt því fram hér í fyrirræðu minni að okkur bæri að samþykkja þessa tillögu og ég held mig við það.
Ég sagði líka þá að við yrðum í framtíðinni að taka ákvörðanir að fella niður þessar aukagreiðslur og hélt því fram að við myndum hafa svo mikið að gera á haustþingi að þetta ætti kannski ekki erindi þar inn. En fyrir áhyggjan ýmissa þá hef ég kannski breytt skoðun hvað það varðar og ég mun þá með öðru góðu fólki leggja fram tillögu á haustþingi að þetta verði fellt niður þessu aukagreiðslur. Og síðasti ræðumaður eiginlega einfaldaði mér lífið þar vegna þess að sko, við þurfum kannski ekki að hafa stórkostlegar áhyggjur af því sko, hvað gerist þegar þessar greiðslur falla niður. Sko. Það sú umræði tekin annar stað, við erum bara komin í það umhverfi. Sko. En allavega þá held ég að við verðum að leggja fram þessa tillögu í haust og gefa okkur kannski tíma og afgreiða hann í mars. Ég held að það sé bara eðlilegur farvegur. Sko. Til máls tekur Einar Már Sigurðarson og að lokum framsögumaður eftir honum. Forseti, það hægt að hafa stutt mál þegar maður síðastur eftir svona margar góðar ræður. Ég vildi aðeins vekja athygli á því að í 6. greininni, sem liggur hér fyrir okkur, þá talað gildistíma. 31. nóvember 2023, þá rennur þetta út. Ég hefði talið eðlilegt að nefndin sem að fær þetta til umfjöllunar fari yfir orðalag þarna og hvort að eigi að skerpa á þessu sem að hér hefur komið svo mikið fram að þetta eigi að hverfa. Þetta eigi að hverfa. Það að segja við höfum þetta sem loka punkt, að þetta verði komið í annan farveg áður en þessi gjaldskrá rennur sitt skeið. Þannig að það þurfi ekki aftur að fjalla slíkt mál hér á kirkjuþingi. Þetta á auðvitað heima í kjarasamningi, það sé útfærslan, hvernig það verður gert, svo bara alls konar flækjur, eins og hér komið fram, fólk utan þjóðkirkju og gengur að verkum og greiðir það sama, spurning, það eðlilegt? Fólk fer og sækir sér prest í aðra sókn, það ekki þá í sjálfsvald þess fólks og þá greiðir það fyrir það eða presturinn tekur ekki fyrir það, hvernig sem það verður. Allavega þjóðkirkjan sem slík, hún býður upp á þessa þjónustu, hún í ákveðnu skipulagi og það spurning hvort við þurfum að hafa mikið meiri áhyggjur af því. Þjónustan til staðar, það ákveðið fyrirkomulag og við göngum frá því á ákveðin hátt hvernig það og þetta getur ekki verið flókið, þetta víða til, talað heildarlaun, það að segja að fólk bara með ákveðin kaup fyrir starfið, í því falið ýmislegt og það reynt að finna einhvern punkt til þess að sem sanngjarnast og þannig hlýtur það að geta verið í þessu líka. Það ekki, held ég, svona eðlilegur hlutur af starfi press að vera mikið í innheimtustörfum og ég trúi því að það sé ekki stór hluti af guðfræði náminu sem þjálfar fólk í slíku. Þá tekur framsögumaður til máls, það Anna Guðrún Sigurvinsdóttir. Já, forseti. Þetta mál fjallar að setja gjaldskrá til 31. mars, ekki nóvember 2023. Það eru 19 mánuðir í þetta. Það ljóst af þessari umræðu að við þurfum að nýta þessa 19 mánuði í að koma þessu fyrir með öðrum hætti. Það ágætt, hér ekki verið að hafa engar deilur krónur eða einingar. Varðandi gjaldskrána sjálfa þá eru tveir liðir sem hafa verið svona rætt hvort eiga að vera inni eða ekki og hvort einn ætti að heita fermingarfræðsla en ekki fermingar, annars held ég að þetta sé alveg ágætis mál. En þetta voru fínar umræður og ég þakka fyrir það og ég held ég hafi lítið þetta að segja. Það gott. Þá umræðu lokið 8. mál og lagt til að máli fari til síðari umræðu
Þessi geta samþykkt takgjörðsólgeðamerki. Takk fyrir ykkur á móti, það er samþykkt samhljóða og lagt til að máli fari til fjárhagsnefndar. Þessi geta samþykkt takgjörðsólgeðamerki. Takk fyrir. Þá ætla ég að biðja fyrsta varaforseta að taka við stjórn þingsins. Þá er tekið til afgreiðslu, nei fyrir ekki, þá er tekið til dagskrár 7. mál á þingskjali 9, tillaga til, fyrir ekki 7. mál, bunki minn ruglaðist, 7. mál á þingskjali 10, tillaga til þingsályktunar stjórnskipan kirkjustjórnarinnar og þetta er flutt af forsætisnefnd kirkjuþings og framsögumaður Drífa Hjartardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, tillaga til þingsályktunar stjórnskipan kirkjustjórnarinnar lagt fyrir auka kirkjuþing 2021. Þetta er flutt af forsætisnefnd kirkjuþings. Auka kirkjuþing 2021 samþykkir að yfirstjórn þjóðkirkjunnar verði skipt upp í 2 megin ábyrgðarsvið sem munu starfa náið saman. Biskup Íslands gætir einingar kirkjunnar og hefur tilsjón með kristnihaldi, kenningu kirkjunnar og vígðri þjónustu og ber ábyrgð á öllu því lýtur að þessari grunnþjónustu þjóðkirkjunnar á sem viðeigandi miðlægri starfsemi og stoðþjónustu sem tengist þeirri þjónustu. Kirkjuþing ber ábyrgð á rekstrarskrifstofu þjóðkirkjunnar sem fylgir eftir lögbundnu hlutverki kirkjuþings að því varðar fjárstjórn, stefnumótun í rekstri og áætlanagerð. Rekstrarskrifstofa sinnir jafnframt allri almennri þjónustu við yfirstjórn þjóðkirkjunnar sem og við starfseiningar á ábyrgðarsviði biskups Íslands eftir því sem við á í samræmi við þau verkefni og sérfræði þekkingu sem innan vébanda skrifstofunnar. Rekstrarskrifstofan lýtur stjórn 5 manna og nefnist hún framkvæmdastjórn kirkjuþings. Forseti kirkjuþings formaður stjórnarinnar, fyrsti varaforseti varaformaður, kirkjuþing kýs árlega aðra stjórnarmenn og 4 varamenn úr röðum fulltrúa kirkjuþingi sem taki sæti í þeirri röð sem þeir eru kosnir til. Frekari útfærsla og innleiðing á þessu skipulagi skal fara fram undir forystu biskups Íslands og forseta kirkjuþings. Stefnt að því að gera grein fyrir útfærslu á kirkjuþingi í október næstkomandi og að því loknu geti skipulag tekið gildi og skipan þessari lýst í meðfylgjandi skipuriti. Þið sjáu það hérna fyrir framan ykkur. Greinargerð með málinu. Hún er nokkuð ítarleg og mun ég nú hefja lesturinn. Skipulagið. Í tengslu við yfirstandandi stefnumótun þjóðkirkjunnar ákvað kirkjuráð að fara yfir skipulag þjóðkirkjunnar og laga það að breyttum aðstæðum og þörfum starfseminnar. Undanfarin ár hafa þessi mál komið til umræðu innan kirkjuþings og tillögur fluttar þar að lútandi. Eftirfarandi ástæður skipti hins vegar mestu máli þegar litið til skipulagsbreytinga í starfsemi þjóðkirkjunnar. Fyrsta, ný þjóðkirkjulög gera ráð fyrir breyttu hlutverki eininga í yfirstjórn kirkjunnar og jafnframt því að fjárstjórnarvald áskilið með skýrum hætti að sé hjá kirkjuþingi. Auk þess eru ýmsar núverandi stjórnunareiningar og ýmis hlutverk samkvæmt eldri lögum ekki fyrir hendi í núgildandi lögum. Annað, frá því að snemma í vor hefur staðið yfir vinna við mótun stefnu og áherslna kirkjunnar til framtíðar. Mikilvægt að þær áherslur endurspeglist í skipulagi starfseminnar. Þriðja, hvernig sem á það litið þá stendur þjóðkirkjan frammi fyrir miklum áskorunum í nánustu framtíð. Þessar áskoranir koma bæði innan frá og ekki síður utan frá vegna hraðari og ófyrirsjáanlegri breytinga en áður. Í fjórða lagi, með auknu sjálfstæði þjóðkirkjunnar, meðal annars með nýjum lögum og samningum við ríkisvaldið, kirkjan alfarið á eigin vegum í fjármálum og grundvallarbreytingar hafa orðið á umsjón og utanumhaldi með vígðri þjónustu og kjaramálum þeirra starfsmanna sem áður voru embættismenn ríkisins. Núverandi skipulag hefur verið metið með það fyrir augum að gera nauðsynlegar breytingar til þess að koma til móts við ofangreint.
Sú tillaga sem hér er lögð fram er tiltekin aðlögun að breytingum sem orðið hafa í lagaumhverfi en eru leið ætlað að vera grundvöllur áframhaldandi þróunar á innbyrðis hlutverkum og ábyrgð með það fyrir augum að starfsemi þjóðkirkjunnar verði í senn markviss og sveigjanleg. Í stefnumótunarferlinu sem hófst síðastliðið vor hafa sjónarmið komið fram á mismunandi vettvangi stefnumótunarumræðu. Hinn 7. febrúar síðastliðinn komu saman 100 manns úr yfirstjórn og sóknum kirkjunnar til þess að ræða mikilvægustu markmiðin til framtíðar. Það komu meðal annars fram viðhorf skipulagsmál sem gerð verður nánari grein fyrir í næsta hluta. Í júní síðastliðinn komu saman forseti og formaður fastanefndar kirkjuþings, kirkjuráð, stýrihópur stefnumótunar og lykilstarfsmenn af biskupsstofu til þess að ræða skipulagsmál. Haldnir voru 2 fundir sem ekki skiluðu endanlegri niðurstöðu en voru gagnlegir til þess að ná fram þau mismunandi sjónarmið sem uppi hlutverk og ábyrgð yfirstjórnar þjóðkirkjunnar. Í framhaldi af umræðunni í júní var ákveðið að sérstakur vinnuhópur myndi fjalla þessi mál og freista þess að leggja fram tillögu skipulag kirkjunnar sem byggðist á ofangreindum umræðum, nýjum þjóðkirkjulögum og almennum grundvallarreglum góða stjórnarhætti. Í þessum hópi voru Ásdís Klausen, fjármálastjóri biskupsstofu, dr. Bjarni Snæbjörn Jónsson, stefnumótunarráðgjafi, dr. Hjalti Hugason, prófessor í guðfræði við Háskóla Íslands, Guðmundur Þór Guðmundsson, skrifstofustjóri þjóðkirkjunnar, biskupsstofu og Ragnhildur Benediktsdóttir, lögmaður starfsmaður kirkjuþings. Sú tillaga sem hér kemur fram er sameiginleg og niðurstaða þessa hóps. Markmið breytinga. Eins og áður sagði hafa umræður skipulag farið fram á tvenns konar vettvangi síðustu misserin. Þegar stefnumótun þjóðkirkjunnar var hleypt af stokkunum fyrr á þessu ári komu saman 100 manns eins og hefur verið sagt áður og þá komu þessi 3 aðalmarkmið. Einföld, hagkvæm og skilvirk stjórnsýsla er nálað grasrótinni og þess gætt að leggja áherslu á valddreifingu umfram miðstýringu. Annað, aukið lýðræði sem byggir á því yfirstjórn kirkjunnar sem valin af breiðum hópi þjóðkirkjufólks og gæta þess að innan þjóðkirkjunnar verði lýðræði og stjórnsýsla til fyrirmyndar. Þriðja, traust fjármál og rekstur sem miðar að því að þeir fjármunir sem fyrir hendi séu nýttir sem best og ekki verði eytt efni fram í rekstri og þjónustu. Á sama tíma verður stöðugt unnið því markmiði að halda því þjónustustigi og starfi sem nauðsynlegt er til þess að tryggja sterka stöðu kirkjunnar í samfélaginu til framtíðar. Önnur markmið sem tengjast valddreifingu og samspili miðlægra starfsemi og sókna komu jafnframt fram sem vert er að gefa gaum í áframhaldandi mótun á innra skipulagi kirkjustarfsins eins og aukin ábyrgð og stoðþjónusta prófastadæma á heimasvæðum. Í umræðum hóps lykilmanna úr yfirstjórn þjóðkirkjunnar komu fram markmið af svipuðum toga, en jafnframt komu fram sjónarmið sem tekið hefur verið mið af í umræðu þessa skipulagstillögu. Valddreifing sem byggir á því ábyrgð og vald fari saman þannig ákvarðanir séu teknar með skýru umboði. Skilvirkni, skýr hlutverk og ráðdeild með upplýstri ákvarðanatöku. Samstilltur hópur sem byggir á samstarfi og ábyrgð víðra og óvíðra, gegnsæi, upplýsingastreymi og stöðug miðlun. Sú tillaga sem hér er framsett fjallar fyrst og fremst verkaskiptingu og hlutverk eininga innbyrðis. Samstarf byggir á skýrum hlutverkum með skýru umboði út frá að sameiginlegt hægt að nýta krafta sína til þess að takast á við áskoranir nútíðar og framtíðar. Frekari umræður útfærslu á verkefnum og hvernig haga skuli miðlægri svo sem dreifistýrðri starfsemi þarfnast nánari umræðu meðal annars með þátttöku þeirra sem hlut eiga máli í hverju tilviki. Þar að leiðandi verða ekki gerðar beinar tillögur þótt framkom í greinargerð ýmis sjónarmið þar að lútandi eftir því sem við á. Stefna og skipulagstillaga. Skipulag þarf að þjóna þeirri stefnu og markmiðum sem liggja fyrir gagnvart starfseminni. Skipulagið þarf að endurspegla fyrirætlanir í stefnu starfsemi og þróun. Skipulag á að tryggja skýra ábyrgð á því að tilteknir hlutir gangi fram í starfseminni í samræmi við fyrirætlanir þar en það á jafnframt að fela í sér skýrt umboð til athafna þannig að viðkomandi geti axlað það ábyrgð sem fylgir hverju hlutverki.
Á þessu ári hefur sérstakur stýrihópur stefnumótunar staðið fyrir margs konar umræðu stefnu og áherslur bæði þegar á heildina litið og í einstökum brýnu viðfangsefnum. Starfið hófst í raun með fjölmennum stefnufundi í febrúar síðastliðnum, sem áður hefur verið minnst á. Þar mótaðist tiltekinn stefnurammi sem ætlað var að fanga þær megin áherslur sem komu fram í umræðunum. Þessi stefnurammi hefur verið kynntur bæði á kirkjuþingi síðastliðið vor og á mismunandi vettvangi safnaðarstarf, svo sem héraðsfundum og í einstökum sóknum. Frekari umræða og samþykkt þessa ramma þarf að fara fram á vettvangi kirkjuþings, en þrátt fyrir það verður að gera ráð fyrir að inntak þeirra stefnu sem mótaðist í umræðunni verði að meginatriðum það sama. Það sem talið að lýsi best sígildum tilgangi og hlutverki þjóðkirkjunnar var orðasambandið salt og ljós samfélagsins. Það vísar með skýrum hætti til þess að grunnþjónusta kirkjunnar felst í boðun, helgihaldi og margs konar kærleiksþjónustu sem tengist inntaki kristinnar trúar. Þetta er kjarninn í starfsemi þjóðkirkjunnar, grunnþjónustan sem skipulagið á að styðjast við. Grunnþjónustan fer fram í sóknum með land allt, sem tilheyra 9 landfræðilegum prófastsdæmum. Jafnframt er veitt tiltekið sérþjónusta utan starfssókna sem tengist grunnþjónustunni. Tilgangur miðlægra starfsemi þjóðkirkjunnar hvort sem lýtur að rekstri og fjármálum eða margs konar samræmingu og stuðningi við grunnþjónustu er að styðja við þjónustuna eins og best verður á kosið. Nánar tiltekið voru sett fram eftirfarandi áherslur í stefnuramma þjóðkirkjunnar áðurnefndum stefnufundi. Að öll grunnþjónusta þjóðkirkjunnar njóti traustra innviða sem felast í framúrskarandi mannauði, góðu starfsumhverfi, einfaldar og skilvirkari stjórnsýslu og traustum fjármálum og rekstrarlegum innviðum. Að innan þjóðkirkjunnar fari fram öflugt starf á öllum sviðum sem byggir á valdreifingu og ábyrgð út frá skýrum markmiðum, jafnframt að þjónusta kirkjunnar við safnaðar og boðunarstarf sé skilvirk og í stöðugri þróun í takt við breytingar í samfélaginu. Að þjóðkirkjan sé þekkt fyrir að vera lifandi samfélag með heilnæma lífssýn, aðlaðandi og opinn vettvangur sem býður upp á trúarlegt og félagslegt samfélag fyrir alla, auk kærleiksþjónustu sem nýtur virðingar og trausts. Að þjóðkirkjan sé ótvírætt eina grunnstoðum samfélagsins með því að vera virkur þáttakandi í samfélaginu, leiðandi afl til andlegra velferðar og sýnilega kirkja með sterka sjálfsmynd. Þeirri skipulagstillögu sem hér er lögð fram er ætlað að koma til móts við þessar áherslur með því að leitast við ábyrgðarsvið í skipulagi svari þessum þáttum. Ný þjóðkirkjulög. 25. júní síðastliðinn samþykkti Alþingi ný lög þjóðkirkjuna sem færa með formlegum hætti alla ábyrgð af starfsemi hennar til yfirstjórnar kirkjunnar. Í greinargerð með frumvarpinu kemur eftirfarandi fram. Með frumvarpi þessu svo sem áður lýst stefnt að því að einfalda mjög allt regluverk þjóðkirkjunnar og lagt til að kirkjuþing fjalli enn frekar en verið hefur innra skipulag og starf þjóðkirkjunnar og farið með fjárstjórnarvald hennar að því marki sem því er ekki sett takmörk með lögum. Með samþykki frumvarps þessa verður þjóðkirkjan sjálfstæðri en áður í öllum sínum verkum. Íslenska ríkið greiðir þjóðkirkjunni árlega gagngreiðslu á grundvelli samnings milli þjóðkirkjunnar og ríkisins. Prestar og starfsmenn biskupsstofu verði ekki lengur opinberir starfsmenn og falla ekki lengur undir lög og réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins. Þjóðkirkjulögin verða einföld rammalöggjöf en kirkjuþing mun setja starfsreglur, samþykktir og ályktanir alla starfsemi kirkjunnar. Þótt á yfirborðinu kunna virðast að ný lög mun ekki hafa ýkja mikil áhrif á núverandi skipulag og starfshætti yfirstjórnar kirkjunnar, þá verður að gera ráð fyrir því að lögin marki þáttaskil í ýmsum hliðum stjórnsýslu innan þjóðkirkjunnar, einkum að því snýr að störfum og starfsháttum í yfirstjórn hennar. Samkvæmt nýju lögum er kirkjuþingi falið fjárstjórnarvald í þjóðkirkjunni sem velur í sér víðtækt umboð til ákvarðana rekstur og áherslur í starfi kirkjunnar. Þetta kallar á vandaða stefnu og áætlunarmiðaða stjórnhætti af hálfu kirkjuþings og að hin lýðræðislega umgjörð starfsins verði efld þannig að vald kirkjuþings verði temprað af virku lýðræðislegu baklandi og gegnsæjum starfsháttum og ákvarðanatöku. Jafnframt þarf að gera ráðstafanir í skipulagi til þess að kirkjuþing geti fylgt eftir fjárstjórnarvaldi sínu og að skýr ábyrgð og athygli sé á hinu rekstrarlega þátt starfseminnar sem nauðsynlegt til þess að tryggja
grunnþjónustu sem þjóðkirkjan stendur fyrir. Skipulag og stjórnhættir. Virkni skipulagsins er háð því að yfirstjórn þjóðkirkjunnar byggja á skýrum áætlanaferlum og stefnumiðum stjórnarháttum og hafi starfsháttum sínum í heiðri grundvallarreglur jafnræðis og lýðræðis. Slíkt felur í sig grunnferli stefnumiðaðra stjórnhátta sem einkennast einkum af eftirfarandi. Í fyrsta lagi þjóðkirkjan starfi samkvæmt langtíma stefnu og markmiðum sem mótuð eru undir forystu kirkjuþings og samþykkt af því. Þessi stefna verður ráðandi áherslur og þróun í starfsemi kirkjunnar, öðrum með þeim sem eru beint á ábyrgð biskups Íslands, samkvæmt lögum. Viðhöfð séu lýðræðisleg vinnubrögð og víðtæk samráð eftir því sem tök er á. Öðru lagi á hverju ári verður lögð fyrir kirkjuþing starfs- og fjárhagsáætlun sem vísar í langtímastefnu. Þessar áætlanir verði unnar á ábyrgð biskups Íslands með þátttöku ábyrgðarmanna, verkefna og innan sviða stjórnenda á biskupsstofu og ábyrgðarmanna grunnþjónustu kirkjunnar. Rekstrarskrifstofa veitir ráðgjöf áætlanaferli og aðstoð við greiningar og framsetningu og tekur saman niðurstöður og tryggir að fjárhagsrammi gangi upp. Sé misræmi í áætlun, útgjöldum og tekjum ber biskup Íslands ábyrgð á að endurskoða áætlun sem tryggja á samræmi milli ráðstöfunarfjár og útgjalda. Þriðja, framkvæmdastjórn kirkjuþings yfirfæri áætlanir og gangi úr skugga að þær séu í samræmi við stefnu og fjárhagsramma og undirbýr framlagningu fyrir kirkjuþing sem ræðir, gerir athugasemdir við og framkvæmir áætlanir. Að áætlunum samþykktum verði komið á samkomulagi skilgreiningu og umboð biskups Íslands til ráðstöfunar fjár, bæði til reglubundins rekstrar og tiltekinna stefnumiðaðra verkefna. Framkvæmdastjórn kirkjuþings ber ábyrgð á eftirliti með framkvæmd áætlana og hefur forgöngu að bregðast við gangi áætlanir ekki eftir, hvort sem af innri eða ytri ástæðum. Skrifstofustjóri rekstrarskrifstofu ber ábyrgð á öllu eftirliti og upplýsingagjöf í þessu tilliti og hefur í því sambandi náið samráð og samstarf við biskup Íslands. Þurfi að grípa til ráðstafana vegna misræmis þarf annaðhvort að leita heimilda kirkjuþings til víðtækara umboðs eða forgangsraði rekstri til þess að mæta aðstæðum. Slík forgangsröðun ábyrgð biskups Íslands sem færir rök fyrir niðurstöðum sem endanlega á valdi kirkjuþings að samþykkja. Einstakar einingar skipulags. Eftirfarandi umfjöllun einstakar hluta eða einingar skipulagsins og hlutverk og ábyrgð þeirra stjórnenda og ábyrgðarmanna sem fara eftir þeim einingum. Að hluta til að ræða breytingar á því sem nú gildir en að öðru leyti gert ráð fyrir óbreyttu hlutverkum og í því stuðst við núgildandi starfsreglur þegar þeim hlutverkum lýst. Kirkjuþing og yfirstjórn þjóðkirkjunnar kirkjuþing lýðræðislega kjörið þing sem hefur æðsta vald í málefni þjóðkirkjunnar, þar með talið fjárstjórnarvald nema lög kveði á annað. Kirkjuþing setur starfsreglur, ég ætla ekki að lesa þetta allt, þetta bara það sem þennan kafla. Forseti kirkjuþings ber ábyrgð á starfsemi og rekstri þingsins og hefur æðsta vald í stjórnsýslu þess. Kosnir eru fyrsti og annar varaforseti kirkjuþings og mynda þeir forsætisnefnd kirkjuþings ásamt forseta þingsins, forseti stýrir störfum forsætisnefndar og forseti undirbýr og stjórnarfundi þingsins í samráði við forsætisnefnd. Samkvæmt nýjum þjóðkirkjulögum ekki gert ráð fyrir sérstöku kirkjuráði eins og nú háttar. Hér hins vegar lagt til að þess í stað verði skipuð 5 manna starfsstjórn á vegum kirkjuþings, framkvæmdastjórn kirkjuþings. Framkvæmdastjórn myndar brú milli kirkjuþings og æðstu stjórnenda kirkjunnar og annast eftirlit með og fylgir eftir framkvæmd áætlana og samþykkta kirkjuþings. Lagt til að forseti kirkjuþings formaður í þessari 5 manna framkvæmdastjórn kirkjuþings. Fyrsti varaforseti verði varaformaður framkvæmdastjórnar, aðrir í stjórninni séu kjörnir af kirkjuþingi og röðum kirkjuþingsfulltrúa til 2 ára í senn. 4 varamenn eru kosnir með sama hætti og taki þeir sæti í þeirri röð sem þeir eru kosnir til. Biskup Íslands og framkvæmdastjóri rekstrarskrifstofu sitja fundi framkvæmdastjórnar að jafnaði. Aðeins bara geta þess að í þessari tillögu ekki nein ákveðin tillaga hvernig þessi stjórn skuli vera skipuð, heldur leggjum við áherslu á það að það séu nefndir kirkjuþingsins sem munu koma sér saman það hvernig á að kjósa
þessa 4 aðalmenn og 4 varamenn. Biskup Íslands. Biskup Íslands fer með yfirstjórn þjóðkirkjunnar eftir því sem kirkjuþing mælir nánar fyrir Biskup Íslands gætir einingakirkjunnar og hefur tilsjá með kristinhaldi, kenningu og grunnþjónustu kirkjunnar. Biskup Íslands situr fundi kirkjuþings og að jafnaði fundi framkvæmdastjórnar kirkjuþings eins og fyrr segir. Biskup Íslands ber með beinum hætti ábyrgð á grunnþjónustu þjóðkirkjunnar og fer með öll mannaforráð tengjast grunnþjónustu og starfsemi biskupsstofu. Hlutverk biskups Íslands umfram allt að hvetja og styðja söfnuði, presta, djákna og stofnanir kirkjunnar til að sækja fram í starfi og þjónustu. Í núverandi skipulagi gert ráð fyrir tveimur vígslubiskupum í samræmi við 16. til 19. grein laga stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar, nr. 78, 27. maí 1997 sem féllu úr gildi við samþykkt laga nr. 77, 25. júní 2021. Í undirbúningi skipulagstillögunnar var nokkur umræða framtíð vígslubiskupsembættis. Samkvæmt nýjum lögum með þjóðkirkjunni eru ekki ákvæði vígslubiskupa og að öllu óbreyttu munu starfsreglur vígslubiskupa falla niður næstkomandi áramót. Prófastar og prófastdæmi. Grunnþjónusta þjóðkirkjunnar skiptist í almenna þjónustu sem framferir sóknir landsins og sérþjónustu sem ætlaði fólki sem ekki getur notið hefðbundinna kirkjulegra þjónustu vegna sérstakra aðstæðna sem ýmis vara ævilangt eða eru tímabundnar. Prófastdæmi undir stjórn prófasta sem heyra beint undir biskup Íslands. Prófastar hafa umsjón með kirkjulegu starfi og hafa forgöngu samstarf og samleið í grunnþjónustu helgihalds meðal sókna í prófastdæminu. Biskup Íslands útnefnir prófast og hópi þjónandi presta. Í hverju prófastdæmi eftir að hafa leitað umsókna þjónandi presta og djákna svo og formanna sóknarnefnda. Prófastur hefur í umboði biskups Íslands tilsjón með kirkjulegu starfi í prófastdæminu, embættisfærslum presta, þjónustu presta og djákna og starfi sóknarnefnda. Hann tilsjónamaður og ráðgjafi þessar aðila og í fyrirsvari fyrir prófastdæmið. Í umræðum skipulagstillögu kom fram sjónarmið framtíðarþróunar hlutverki prófasta og prófastdæma einkum að því snýr að færa stuðning og miðlæga þjónustu tengda helgihaldi nær sóknum en leið nýta margs konar tækifæri til samlegðar og samnýtingar aðfanga innan prófastdæmisins. Þessi umræði í raun í takt við það sem segir í starfsreglum hlutverk prófasta og tiltekið hér að ofan. Mikilvægt að halda þeirri umræðu áfram og skoða heildstætt hvernig útfærsla skuli á starfsemi og skipulagi innan prófastdæmanna. Og það mikilvægur þáttur í sambandi áætla þjónustu þjóðkirkjunnar og annað starfsfólk eftir því sem við á. Þá þarf að athuga hvernig þróa megi starfshætti þjóðkirkjunnar áfram í takt við breyttar aðstæður. Svo talað sérþjónustuna. Sérþjónustan byggir eins og vikið að því að tiltekinn hópur fólks í vissum aðstæðum mynda söfnuð sem ekki getur notið hefðbundinnar kirkjulegra þjónustu vegna sérstakra aðstæðna sem ýmis var ævin og út eins og hjá heyrnarlausum, fötluðum, sjúkum og deyjandi eða eru tímabundnar eins og hjá föngum, sjúkum sem fá endurheimta heilsu og innflytjendum. Segja má því að þetta sé frum ástæða þess að kirkjan hefur talið þörf fyrir að setja á laggirnar embætti sérþjónustu presta. Allt þetta fólk tilheyrir að sönnu formlega séð söfnuð í tilteknu prestakalli sem ekki getur nýtt sér þá þjónustu sem þar býðst vegna aðstæðna sinna. Það heyrir til stefnumarkandi ákvarðana hvernig haga verði framtíðarþróun sérþjónustunnar og því ekki lagðar fram breytingar í þessari skipulagstillögu en gert ráð fyrir óbreyttu starfi sem taki eðlilega þróun eftir því sem tíma líða og aðstæður eða þarfir kunna breytast. Þróun, fræðsla og þekkingarsköpun. Hér gert ráð fyrir nýrri einingu í grunnþjónustu þjóðkirkjunnar sem lítur að stefnumarkandi þróun og nýsköpun auk þess sem innan vébanda þessara einingar séu hlutverk að lúta þekkingarsköpun og fræðslumálum bæði innan við og út af við. Tilgangur þessara starfsemi að tryggja mikilvægum þróunarverkefnum á hinum ýmsu sviðum grunnþjónustu kirkjunnar sem ella gæti orðið út undan í dagsins önn sé veitt athygli og umsjón. Sviðið hefur yfirumsjón með þróunar- og nýsköpunarverkefnum á sviði helgihalds, kærleiksþjónustu, æskulýðsstarfs sem og á öðrum sviðum í grunnþjónustu kirkjunnar. Það undirbýr á stefnumörkun kirkjuþings
á þessum sviðum og framkvæmir stefnuna í umboði þess. Sviðið annars sjálft verkefni af því tagi útvistar þeim til annarra en hefur þó eftirlit með framkvæmd þeirra. Þá jafnframt við önnur þau verkefni sem tiltekin eru hér á eftir. Gerð fræðsluefnis og annarra hjálpargagna til notkunar í grunnþjónustu kirkjunnar, fræðsla fyrir starfsfólk kirkjunnar, sjálfboðalið og almenning. Hér bæði átt við námskeið sem nýtast í starfi og almennari námskeið lúta kirkjunni og starfsemi hennar. Forganga hagnýta kirkjurannsóknir lúta því að upplýsa breytingar á samspili kirkju og samfélags, þátttöku í starfi kirkjunnar og annað skýrt getur stöðu hennar. Forganga að móta afstöðu kirkjunnar til samfélagslegra málefna og annarra sambærilega mála sem kirkja þarf að tjá afstöðu til. Leita staðfestinga kirkjuþings á þessu sviði eftir því sem ástæða þykir til. Framkvæmdastjórn kirkjuþings í samráði við biskup Íslands sker úr hvenær það skuli gert. Í þessu efni hefur sviðið í samvinnu við guðfræði og trúarbragðafræðideild Háskóla Íslands og fræðasamfélagið að öðru leyti. Nú þegar unnið að mörgum ef ekki öllum þeim verkefnum sem hér talin upp á ýmsum sviðum starfseminnar, þar sem að mati hópsins nýjung í þessu sambandi að þau verkefni verði mynduð samstæð eining þannig að þau séu öll á einu stað. Biskupsstofa miðstöð grunnþjónustu þjóðkirkjunnar. Biskupsstofa ber ábyrgð og forræði biskups Íslands og annast alla þróun og þjónustu varðandi helgihald, boðun kærleiksþjónustu og aðra grunnþjónustu sem ákveðið að reka á miðlægum grunni. Biskupsstofa annast að fullnægjandi vígð þjónusta presta og djákna sé ávallt í boði í sóknum landsins og öðrum þjónustustöðum og að innri samþykktum kirkjuþings sé fylgt eftir á fullnægjandi hátt. Þjónustan aðlöguð aðstæðum og góðum venjum. Veitt ráðgjöf og stuðningur í sóknum og vígðum þjónum hvað eina varðar hinna vígðu þjónustu. Biskupsstofa þjónar þeim nefndum kirkjunnar sem starfa málefnum tengdum kristinhaldi, kenningum og þjónustu og sér að fylgja ákvörðunum þeirra eftir. Rekstrarskrifstofa miðstöð fjármála, rekstrar, eigna og stjórnsýslu þjóðkirkjunnar. Rekstrarskrifstofa starfar á vegum framkvæmdastjórnar kirkjuþings í umboði kirkjuþings en í nánu samstarfi og samráði við biskup Íslands og veitir biskupi alla nauðsynlega þjónustu til þess að rækja ábyrgða hlutverk sitt gagnvart fjármálum og rekstri grunnþjónustunnar. Rekstrarskrifstofa þjóðkirkjunnar tryggir að ávallt séu fyrir hendi nauðsynleg aðföng til þess að veita þjónustu kirkjunnar í samræmi við stefnu og samþykktir kirkjuþings. Með aðföngum þessu tilliti einkum átt við fjármagn, húsnæði og tækni. Það lýtur að fjárhagslegum málum og réttindamáli, það laun- og kjaramál heyri undir rekstrarskrifstofu enda tengist að beinum fjármálum og stjórnsýslu. Rekstrarskrifstofa hefur á að skipa sérfræðingum í lögfræði og stjórnunarháttum. Hún annast alla lögvarða hagsmuni þjóðkirkjunnar, veitir yfirstjórn þjóðkirkjunnar ráðgjöf og aðstoð vegna lögfræði og stjórnarhátta og undirbýr og vinnur úr málum sem til meðferðar á kirkjuþingi hverju sinni samkvæmt nánari ákvörðun framkvæmdastjórnar. Rekstrarskrifstofa hefur umsjón með gerð nauðsynlegra áætlana sem lagðar eru fyrir kirkjuþing samkvæmt því sem sett var fram á blaðsíðu 5 í þessari greinargerð og veitir reglulega upplýsingar fjárhagsstöðu og hefur eftirlit með að áætlanir standist. Rekstrarskrifstofa tryggir að í öllu sé farið að lögum og reglum rekstur og starfsemi þjóðkirkjunnar þar sem það á við og í hvívetna sé fylgt almennu reglum góðra stjórnhátta. Í því skyni veitir sviðið bæði biskupsstofu og sóknum eftir því sem óskað kann að vera. Þjónustu því að varða fjármál, fjárreiður, lögfræðimál og almenna stjórnsýslu og hefur yfirsýn og umsjón með starfsreglum kirkjuþings varðandi starfsemi þess og einstakra eininga þjóðkirkjunnar eftir því sem við á. Gildistaka breytinga. Sú tillaga sem hér sett fram miðast við að skilgreina hlutverk og ábyrgð í skipulagi þjónustu og rekstrar þjóðkirkjunnar. Lögð áhersla á verkefnin sem slík og þá ábyrgð sem þeim fylgja. Með því að samþykkja þessa tillögu þarf að eiga sér stað tiltekin innleiðing sem miðar að því að útfæra nánari breytingar eins og það snúa á störfum einstakra starfsmanna og að tryggja að öll störf séu skipuð. Jafnframt þarf að útfæra hvernig haga verður yfirfærslu úr núverandi kirkjuráði í framkvæmdastjórn kirkjuþings. Eðlilegt að gera ráð fyrir því að slík innleiðingarferli eigi sér stað á haustmánuðum og að breytingar verði komnar til framkvæmda að loknu kirkjuþingi í október næstkomandi.
Mikilvægt að hafa í huga að þótt grunnþættir skipulagsins eigi að gilda til lengri tíma einstaka hlutar þess sífellt til endurskoðunar og útfærslu eftir því sem aðstæður leyfa. Að lokum vil ég bara leggja áherslu á þessa síðustu setningu. Það ekkert meitlað í stein. Við erum að þreifa okkur áfram í þessu starfi ef okkur ber samkvæmt lögum að ganga í þetta verk. Og ég legg til að málið fari í allar nefndir og í síðari umræðu. Við fengum leyfi þingsins til þess að Dr. Bjarni Snæbjörn Jónsson gæti fengið að svara þeim fyrirspurnum sem að framkoma hér á eftir og hef ég þá lokið máli mínu. Takk fyrir, Drífa. Lagt til að málið sé tekið til annarrar umræðu. Fyrstu umræðu fyrirgefið. Þeir sem eru því samþykkir gefið merki. Nei, bara aðra umræðu. Já, það búið. Já, fyrirgefið. Ég í ruglunum. Áður en umræðan hefst málið að þá höfum við beðið Dr. Bjarna Snæbjörn Jónsson sem var formaður nefndarinnar sem að undirbjóða þetta mál til að hafa stutta framsögu málið. Mælendaskránn síðan opin, það hafa 5 manns beðið orðið, þannig að ég bið ykkur að gefa mér merki. Varaforseti, góðu kirkjuþingsfulltrúar, takk fyrir að fá að koma hingað og ávarpa ykkur í þessu. Þetta hefur verið mörguleyti erfitt ferli að fást við þetta. Það kom í ljós þegar það var þessi umræða fór á stað að það fólk sem yrði sett í það að setja fram einhvern umræðugrundvöll væri í raun og veru í ómögulegri stöðu. Vegna þess að það myndi alltaf einhverjir vera á móti því hvaða tillögu sem kæmi fram. Hvort sem að það væri tillaga að hafa óbreytt fyrirkomulag eða tillaga að hafa breytt fyrirkomulag. En það eins og það er bara eðlilegt og ekkert við því að segja og ég ekki að kvarta. En það hins vegar mikilvægt og það sem raunverulega kom fram í þessu ferli að það ríkir svona ákveðin spenna þessi mál í þessum hópi hér að minnsta kosti og víðar. Og enn og aftur að spenna, hún getur verið bæði jákvæð og neikvæð og ég held að sé mjög gott að nýta spennuna, nýta svona þetta andrúmsloft til þess að takast á við þetta verkefni. En ég kem aðeins nánar að því síðar. En annað var það að hvort svo sem að það sé hvernig svo sem að túlkað sú breyting sem að verður með lögunum, að þá held ég að hún ásamt ýmsu öðru sem hefur gerst feli það í sér að kirkjan í ákveðnu breytingaferli. Ég held að það verði ekki horft fram hjá því. Og breytingar eru alltaf erfiðar og það kalla fram ýmiss konar tilfinningar sem að vegna þess að það snúast náttúrulega ekki síst fólk og aðstæður þess. Þess vegna það mjög eðlilegt að það ríki svona kvíði og ótti í sambandi við hvað tekur við ef þessi leið verður farin. En málið það að í stórum dráttum miðað við þá umræðu sem hefur verið og miðað við það hvernig maður les í lögin, að þá er það óyggjandi að fjárstjórnarvald eins og það kallað, finnst þetta orð vald alltaf mjög erfitt, við frekar tala hlutverk, en allavega að það hlutverk það liggur hjá ykkur, hjá kirkjuþingi. Jafnframt stefnumótandi vald og skipulagsvald. Og þar af leiðandi að þá það verkefni sem skiptir mjög miklu máli að greina eða raunverulega ákveða hvernig því skuli hagað. Og það eins og ég segi, hægt að gera það annars vegar með því, við ræddum tvo möguleika að fela biskupi alfarið umsjón með öllu því sem lítur að starfsemi, rekstri og kirkjunnar og þar af leiðandi væri biskup einn yfirmaður og öll önnur starfsemi undir. Það ein leið
Og hin leiðin var sú sem hefur líka verið í umræðinu töluverðan tíma, skilst mér, að þessu verði skipt upp, ekki ósvipað og gerist í söfnuðum, með þeim hætti að það verði beinni tengsl á milli rekstrarhluta og kirkjuþings sem að ber þessa rekstrarlegu og fjárhagslegu ábyrgð. Og nú er sem sagt breytingin svo að kirkjan öðruvísi rekstrareining heldur en hún var áður að mínu mati, með því að öll fjármálin eru komin inn til kirkjunnar. Öll ábyrgð á starfsmannahaldi, launum starfsmanna og öðru þess áttar komið inn til kirkjunnar. Og það líka tækifæri í þessum breytingum vegna þess að það eru unnt með ýmiss konar, ef það væri hægt að hagræða eða spara í starfseminni, að þá getur losnað fé til annarra góðra mála. Þannig að það hefur borgað sig að hafa mjög góða yfirsýn yfir fjármál og hvernig fjármagn er ráðstafað. Allt þetta tilefni til breytinga. Og það er megin inntak af þessum breytingum sem eru settar fram. Við vorum auðvitað í þessari stöðu. Hvort eigum við að segja bara að gera ekki neitt eða að breyta. Og það var náttúrulega, það var í raun og veru ákvörðun sem að tekið var að segja við viljum leggja til umræðu þann möguleika að það verði gerðar breytingar. Við teljum að það sé hollt að fást við þá umræðu. Og það er alveg klárt mál að þessi umræða sem nú fer fram, og ég reikna með því að henni sé langt frá því lokið, að hún sé til hins góða. Svo fremi að hún sé málefnaleg og hún sé miðist til það að það þýðir að minna sameiginlegu markmiði. Og það líka skiptir mjög miklu máli. Hvernig svo sem að boðleiðirnar eru skilgreindar. Að þið eru í sameiginlegu verkefni. Og ef þið hafið augun á því, að þá auðveldara að fást við það sem þarf að fást við. Af því þið örugglega eftir að fást við mörg erfið mál í framtíðinni, ekkert síður en í fortíðinni. Þannig að hvernig þessar boðleiðir eru breyttar þýðir það í raun og veru að við erum að leggja til að kirkjuþing verði virkari þáttakandi í rekstri og starfsemi kirkjunnar og með beinni hætti en áður. Það hefur talsvert verið rætt þessa stjórn sem við lögum til. Það er enn eitt sem var svona spurningin, hvernig eigum við að enda það. Og það voru margir möguleikar og eru margir möguleikar. Og það er einn möguleiki sem núna á borðinu sem kom nýlega. Við lögum til að það veri forsætisnefnd. Ég vil taka það fram að gefnu tilefni að það var ekkert samráð haft við forseta þingsins það. Ekkert. Hún kom hvergi að því máli. Þannig að það sé bara sagt. En það var tekið svo umræða sagt, við skulum benda á það fyrirkomulag sem einhvern valkost sem við segjum sem að hefði einhverja tengsl við, af því að nú stendur að forseti þingsins sé æðsti yfirmaður starfsemis þingsins, ef ég skil það rétt, ég hef ekki alveg orðrétt eftir en einhvern veginn þannig. Og það er auðvitað hlutverk sem skiptir máli og það líka skiptir máli að það séu sem beinust tengsl á milli þings og biskups og starfseminnar og við töldum að það væri eðlilegast í gegnum forseta þingsins. En af hvort það væri forsetisnefnd eða eitthvað annað, það voru við raun og veru, það er algjörlega opið og það er ykkar að taka ákvörðun það. Algjörlega opið. En þetta sem sagt þessar breytingar með boðleiðirnar og með stjórnarfyrirkomulagið, það er kannski það sem megin inntækið í þessu sem kannski þarf að fást við og þarf að sjá í gegnum. Það er annað sem að fylgir þessu og það er að það þurfa að starfshættir kirkjuþings þurfa að breytast. Og kirkjuþing þarf raunverulega eins og það er ekki hægt að skilja lögin öðruvísi en svo að hlutverk þess verður vega meira heldur en áður. Og nú hefur raunverulega starfsemi þjóðkirkjunnar eins og ég lít á málið verið frekar reglumiðað heldur en stefnumiðað. Það er að segja að því stjórnað mikið af reglum, starfsreglum. Ég held að sé mjög mikilvægt að taka upp stefnumiðar í starfshætti þannig að það er meira rætt markmið og svona áherslur og fyrirætlanir frekar en starfsreglum sem líka þó þær séu nauðsynlegar. Ég er ekki að gera lítið úr því.
En það hins vegar mjög mikilvægt að sú vídd komi inn í umræðuna og hún verði raunverulega hluti af starfsemi þingsins. Að ræða framtíðarmarkmið, ræða áætlun sem byggjast á þeim, ákveða hvað á að gera og hvað á ekki að gera og síðan að skilgreina umboð út frá því. Þá mun auðveldara að fást við það að það séu tveir aðilar sem séu annars vegar rekstrarmegin og hins vegar þjónustumegin. En það hefur hins vegar valdið líka ákveðnum kvíða hvernig það muni virka og það kvíði sem ég skil mjög vel. En það má hins vegar ekki láta það villa sér sýn vegna þess að það skiptir máli að nálgast breytingar með því að skoða tækifærin sem liggja í þeim. Það eru mörg tækifæri í því að hafa þetta með þessum hætti. Til dæmis það mjög gott fyrir báða aðila, fyrir kirkjum sem slíka, að það séu svona heilbrigður ágreiningur, getum við sagt. Ég má kannski ekki segja ágreiningur, það með heilbrigður ágreiningur skiptir bara mjög miklu máli vegna þess að það verður að nálgast viðfangsefni frá sitt hvorri hliðinni. Og það styrkir ákvarðanatöku innan kirkjunnar frekar en hitt. Allur heilbrigður ágreiningur styrkir ákvarðanatöku, og veikir það ekki. En ákvarðanir sem eru teknar í svona með því að forðast ágreining geta oft orðið erfiðar slæmar ákvarðanir. Þannig að þessi svona stefnumiðaði stjórnarhætti, það verður að fylgja með í þessu. Og allt samráð, virkt upplýsingastreymi og samstarf, þetta svona grundvallaratriði sem maður þarf að hafa í huga. Og þar af leiðandi sem tengist þessu stefnumiðuðu stjórnarháttum. Síðan í umræðinni, og umræðin mjög mikilvæg eins og ég sagði áðan. Ég segi líka að það mjög mikilvægt að horfa til tækifærana sem felast í svo sjá hvað þetta fær okkur umfram það sem við höfum en ekki hvað þetta að skemma fyrir okkur í því sem við erum vön að gera hingað til. Og að finna lausnir, finna sameiginlega lausnir og nota þetta til að þétta raðirnar. Sér hvernig ætlum við að starfa saman að þessu sameiginlega markmiði. Og þetta alveg kjörið tækifæri til þess. En hins vegar það alveg klárt, við erum ekki að skipuleggja byggð, eða við erum ekki að skipuleggja hús, eða vél eða annað vélrænt fyrirbæri, við erum að skipuleggja mannlegt kerfi. Og það bara eins og það eins og þið vitið mæta vel, mannlegt kerfi fer ekki eftir verkfræðilegum formúlum. Það fer eftir mannlegum lögmálum sem að blandast tilfinningar, alls konar skilningur og þess áttar, þannig að það ekki við því að búast að þetta sé fullskapað á fyrsta degi. Þess vegna finnst mér það mjög eðlilegt að það verði áframhaldandi umræða. En það hins vegar mikilvægt að þið ákveðið í hvora áttina þið viljið fara, held ég. Til þess að geta tekið umræðuna með markvissari hætti. Það erfitt að alltaf að skoða 2 kosti í einu. En það gott að velja 1 kost og skoða nánar og síðan að kanna það til hlítar hvernig hann geti gengið upp og hvaða tækifæri felast í því. Ég held að það sé mikilvægt að taka málið þannig, takast á við umræðuna, gefinni þann tíma sem hún þarf á að halda. Það ekkert að því og að reyna að skapa sátt í því ferli innbyrðis það hvernig þetta getur best verið útfært. Það það sem skiptir öllu máli. Ótti ekki góður förunautur í svona breytingum. Hann kallar fram ýmiss konar kenndir sem eru takmarkandi og gerir það verkum að við tortryggjum allt sem gert við leggjum alls konar meiningar í orð fólks og höfum gjörn á að mistúlka. Þannig að, og það var ágætis kona sem kendi mér svona núvitund fyrir nokkuð síðan og hún var með formúlu fyrir þjáningu. Og þjáningin, það segja þjáning, saman sem verkur sem maður með, sem breytingu alltaf sinnum andstaðan við verkin. Þannig að því meiri andstaða við þennan verk sem með því meira þjáist maður. Því meira sem maður minnur með verknum, því minna þjáist maður. Það sama með breytingunum. Því meira sem maður vinnur gegn breytingunum, verður þjáningin meiri. Því meira sem maður reynir að vinna með þeim, gengur það betur. En hvers krefst það? Það krefst þess að þið takið eigin meðul. Það krefst þess að þið fáist þessi mál á bara þessum grundvelli kristinnar gilda. Og gagnkvæmvirðing, traust og tillitssemi og svo framvegis að þið virðið sjónarmið hvers annars, þið virðið það að þetta sameiginlegt mál,
Það getur enginn ráðið yfir öðrum en það verður hver og einn hafa vald á sínum málum. Þannig að ég held að sé mikilvægt að hugsa þetta líka í ljósi þess að þetta er ekki bara spurning einhver tæknilegt fyrirbæri að breyta skipulagi. Þetta er spurning hugarfar. Þetta er spurning að láta skipulagi virka. Þannig að ég læti þessu lokið. Það er búið að lesa greinargerð og ég þakka þeim sem voru með mér í hópnum fyrir þeirra starf. Hann var valinn af stýrihópurinn ræddi að fara þessa leið og freista þess að fá tillögu sem væri hægt að takast til umræðu. Og hvort sem að stýrihópurinn er sátt við vinnu hópsins eða ekki, það er annað mál. En hins vegar þá var hann valinn meðal annars með það fyrir augum að þar væri inni þekking á málefnum kirkjunnar sem væri hægt að ræða þetta þannig út frá því. Og síðan voru kannski við og Ásdís sem er nýbyrjuð í starfinu sem voru svona þau sem höfðum ekki mikla þekkingu en vorum kannski að horfa á hlutina utanfrá. Þannig og ég tel að það hafi verið unnið mjög gott starf. Við fórum, það er alltaf hægt að fara í manninn og gagnrýna alls konar fyrirkomulagsatriði í þessu starfi og ég tek það alveg fúslega til greina og ábyrgð. En ég held að það sé meirum vert að ræða efnisinnihaldi og ræða raunverulega hvernig þetta þarf að vera til þess að þið fái starfsfrið og til að biskup fái starfsfrið og til þess að hann geti sinnt sínu mikilvæga starfi að tryggja einingu innan kirkjunnar hvernig við getum best hagað málum þannig að svo verði. Það er sem meginmál og það er ekkert ein lína í því. Það þarf að ræða það til þess að skilja það innbyrðis hvernig það þarf að vera. Takk fyrir þetta. Takk fyrir Bjarni. Ég ætla að vekja athygli á því að það var lagt hérna á borðinu morgun tímalína svona sem útskýrir hvernig við erum búin að vera að vinna þetta mál síðastliðin mánuð og ár sem fylgir í gagn með málinu. Þá hefum við umræður og fyrst tekur til máls Agnes Sigurðardóttir, biskup Íslands. Þar á eftir Gísli Jónsson. Forseti, ég þakka fyrir þann hlýhug til biskupsembættisins og persónu biskupsins sem fram kemur í þessum tillögum. Þær bera þess merki að kirkjuþingið vill létta álagi af biskupnum með því að takast á hendur þau verkefni sem embættið hefur sinnt í tæp 30 ár og sumum miklu lengur. Biskup hefur oftar en ekki þurft að svara fyrir eitt og annað sem aflaga hefur farið innan kirkjunnar, enda birtist andlit kirkjunnar í persónu biskupsins. Það er fáheyrt að fjölmiðla fólk óski eftir hann á tali af öðrum en biskupnum ef einhver kirkjunnar mál rata í fjölmiðla. Það er gott til þess að vita að nú hugnast einhverjum fulltrúum þingsins að losa biskupinn undan öllum slíkum leiðindamálum. Sum þeirra mála hafa orðið til vegna ákvarðana sem teknar voru á kirkjuþingi. Má þar nefna starfsreglur val á prestum sem taldar voru brjóta í bága við landslög og urðu til þess að biskupinn var sakaður lögbrot. Annað dæmi er samþykkt kirkjuþings viðbótarsamkomulag ríkis og kirkju sem hefur skapað biskupi og starfsfólki embættisins mikla vinnu og oft á tíðum mikinn ama. Völd og ábyrgð hafa ekki farið saman. En verst af öllu er það baktjaldamakk sem hefur viðgengist á kirkjuþingi og víðar í kirkjunni, þó ekki sé talað öll loforðin sem engin innistæða er fyrir. Biskup hefur oftar en ekki þurft að svara fyrir þær ákvarðanir sem hér eru teknar og loforðin sem gefin hafa verið. Eina erindi kirkjunnar í þessum heimi er að boða kristna trú í orð og verki. Það kallar á þjónustu sem nú er fyrir komið í þéttriðnu skipulagsneti hringinn í kringum landið. Prestar, djáknar, starfsfólk, sóknarnefndir og önnur sóknarbörn í sjálfboðinni þjónustu munu finna fyrir breytingu á högum og stöðu ef kirkjuþing ákveður að breyta stöðu biskups og embættis hans. Af virðingu við kirkjuna og fólkið í kirkjunni hugnast mér ekki þessi framtíðarsýn. Ég var kosin til að leiða kirkjuna og takast á hendur þau verkefni sem biskup sinnir, gæta að einingu kirkjunar
og vera andlit hennar gagnvart fólkinu í landinu. Ég tel að við höfum ekki verið á réttri leið í því breytingarferli sem kirkjan hefur gengið í gegnum og við munum ekki rétta kúrsinn ef kirkjuþing samþykkir það skipulag sem liggur fyrir þinginu núna. Það er ekki boðlegt að koma með mál fram með svo litlum fyrirvara að fólk hafi ekki ráðrúm til að kynna sér það til hlítar. Það er ekki boðlegt að skilgreina mannauð kirkjunnar sem rekstrarmál. Það er ekki boðlegt að ætla biskupi að útfæra skipulag sem stangast á við þá köllun sem býr innra með honum og fólkið í kirkjunni veitti honum umboð til að leiða. Í upphafi greinargerðar tillögunnar segir að í tengslum við yfirstandandi stefnumótun kirkjunnar ákvað kirkjuráð að fara yfir skipulag þjóðkirkjunnar og laga það að breyttum aðstæðum og þörfum starfseminnar. Ég kannast ekki við þessa ákvörðun kirkjuráðsins og ég er ekki ein um það. Að taka fyrir á kirkjuþingi með afbrigðum tillögu að gjörbreyttu skipulagi Þjóðkirkju Íslands án undirbúningsumræðu í skjóli stefnumótunar þar sem fólkið í kirkjunni valdi önnur mál í forgang er aðför að virðingu og heilindum kirkjunnar, lýðræði fólksins í kirkjunni og einnig aðför að biskupi Íslands. Hún er þeim sem að henni unnu til minnkunar, nú þarf hver sá að hugsa hvar sómi hans og bjartur hugur dvelur. Það er talað lýðræði og stefnt að auknu lýðræði í kirkjunni. Ég kannast ekki við að þessar tillögur séu unnar á lýðræðislegan hátt. Þvert á móti eru þær unnar af örfáum sem fæst eiga sæti á kirkjuþingi. Ég bið kirkjuþingið að vera vandara virðingu sinni en það að ætla enn og aftur að leggjast svo lágt að þvinga fram samþykktir og þar með breytingar sem eru illa ígrundaðar og geta skaðað kirkjustarfið í landinu. Virðing og sómi þingsins í húfi. Hitt boðað kirkjuþing í október. Verkefni kirkjunnar eru krefjandi í komandi framtíð. Ef skipulagsbreytingar eru hluti af þeim brýnu lausnum, þá mun biskupsembættið leggja mátt og þekkingu í þá vinnu svo hægt sé að taka fyrir málefnið á kirkjuþingi eins og starfsreglur gera ráð fyrir, eins og lýðræði kirkjunnar krefst, eins og sómi og heiður kirkjunnar krefst. Biskupi er falin tilsjón með kristni í landinu. Það er eitt af megin hlutverkum embættisins. Kristnin gerir ráð fyrir réttlæti, mildi og kærleika í verkum manna. Í þessu ljósi er þessi texti ritaður til að gæta og minna á að gildi okkar eiga ávallt að vera í forgrunni, á kirkjuþingi sem annars staðar. Í ljósi þessa skora ég á flutningsmenn tillögunnar að draga málið tilbaka og vinna nýja tillögu í samráði við biskupsembættið, kirkjuþing, æskulýðsstarf, eldri borgarastarf, sóknir og aðra hlutaðeigandi. Ný tillaga getur litið dagsins ljós í samræmi við starfsreglur þjóðkirkjunnar og í samræmi við þau gildi sem við viljum viðhafa á kirkjuþingi og október, hafi menn þrótt og vilja. Þakka fyrir, Agnes. Næsti tekur til máls Gísli Jónasson og svo Guðrún Karls Helgadóttir. Forseti, ég stend nú víst hér í hlutverki þess að vera formaður í fjárhagsnefnd þingsins. Á fundi með forsætisnefnd vorum við formennirnir beðnir að taka til máls hér í upphafi fundar og kannski gera aðeins grein fyrir
til dæmis því sem að framfór á nefndarfundum sem boðaðir voru í vikunni og þar sem að þetta mál var reifað. Bjarni kom til fundar við nefndina og fjarfundi og síðan var málið reifað. Auðvitað komst nefndin ekki að neinni niðurstöðu, þetta var bara kynningarumræða og þar komu fram margs konar sjónarmið varðandi þessa greinargerð, þessa tillögur sem hér liggur fyrir. Og það nú greinilegt að flutningsmenn hafa að einhverju leyti tekið tillit til þeirrar umræðu því að þar komu til dæmis fram mjög miklar efasemdir þessa skipan að þarna forsætisnefnd ætti að vera einhvers konar framkvæmdarnefnd og við sjáum að það búið að breyta því og í raun og veru eins og mér sýnist enn til þess að þarna þessi stjórn væri það bara kjörið með svipuðum hætti og kirkjuráðið í dag sem að hefur auðvitað verið kosið á kirkjuþingi og fengið umboð sitt þaðan. Þó að það sé að vísu settur þá annar forseti yfir. Ég get auðvitað tjáð mig þetta persónulega en áður vil ég kannski nefna að það þau atriði sem að mest voru rædd í nefndinni eftir því sem að ég svona man auðvitað munum svo nefndamenn sjálfst einhverju kveða sér ljós fylgja eftir því sem að þeir höfðu málið að segja að það var fyrir utan þetta sem ég rætt sérstaklega þessa stjórn að þá gerðu menn til dæmis athugasemd við kynningu og hvort að þetta mál þyrfti ekki að fara í víðtækari kynningu út í héruð og þessu gerði ég auðvitað grein fyrir á fundi með forsætisnefnd. Nú ef ég snífi nú svona meira bara mínum persónulegu skoðunum af því að ég get ekki að tala hér fyrir hönd nefndarinnar sem slíkrar að sjálfsögðu. Þá finnst mér sko að við þurfum nú kannski svolítið að hafa því í huga hvernig við ætlum að nálgast þessa umræðu. Það er að segja, við getum nálgast hana með því að líta á að glasið sé hálftómt eða sé hálffullt, hvort að hér séu tækifæri eða hvort að hér séu bara ógnanir. Ég sjálfur tel nú að hér séu virkileg tækifæri og reyndar meirinn tækifæri. Það er náttúrulega knýjandi að kirkjan móti sína framtíðarstefnu og við vöndum þar til verks. Ef ég bara vík sérstaklega því sviði sem á okkur í fjárhagsnefndinni er falið og kirkjuþingið samkvæmt nýjum lögum hefur skýrt verkefni að bera ábyrgð á fjármálunum, að þá tel ég að við verðum að fá góða skipan fjármála og það getur ekkert beðið. Við getum ekkert verið að ræða það í mörg ár. Við verðum að ná tökum á fjármálum kirkjunar og búa þann ramma utan þau sem að við teljum að sé þannig að það verði farsælt fyrir starfið allt. Svo geta menn auðvitað haft skiptar skoðanir nákvæmlega hvernig það á að gera, en við getum ekki vikið okkur undan þeirri vinnu og hún getur ekkert beðið því miður. Þannig að við verðum að taka á rekstrarhlutanum, hvort að við getum gert það svona einangrað í bili og sem fyrsta áfanga, það er svo bara matsatriði sem að menn verða að ræða hvort að það er hægt að rjúfa það út úr einhverju heildarskipulagi og skipuriti. En það er bara því að ég hef nú verið með puttan á þessum fjármálum undanfarin ár og kynnst því hvernig er að vinna til dæmis fjárhagsáætlun og annað, þá bara fullyrði ég það, við getum ekki beðið eitt árið enn með það. Það er bara þannig.
ef við viljum bara ekki að kirkjan líði eitthvað fjárhagslegt skipbrot. Af því að hver höndin er upp á móti annari og við tökum ekki á málum. Þannig að það er nú svona, en þarna eru auðvitað tækifæri og ég tel að þarna sé glasið hálffullt og við bara fyllum það og göngum til þess verks. Það er allavega það sem ég legg til. Nú, hvernig að öðru leyti framtíðin, ég tók nú þetta plagg þannig og skildi það þannig að þetta væri innlegg í upphæfu vegferðar sem að vísu er svolítið brött að því mörgum finnst. Það segir hér í niðurlagi sjálfra ályktunar frekar útfærslu og innleiðing á þessu skipulagi skal fara fram undir forystu biskup Íslands og forseta kirkjuþings. Og svo segir áfram stefndur að gera grein fyrir því á þinginu hvernig menn sjá svona útfærsluna nánar fyrir sér. Þetta finnst mér auðvitað alveg ljómandi ef að þessir aðilar gætu leitt saman sína herstæði svo má segja og rætt þetta og komist að niðurstöðu og með einhverju yfirlýsingu frá kirkjuþinginu hér að þessa vinnu eigi að vinna. Og hvort að það þarna er svo nákvæmlega, sko ég þarna er nú nánast að hugsa upphátt núna og ekki síst í ljósi orða biskupsins hér áðan að greinagerðin sem býsna viðamikil og ég þakka þá vinnu sem lögð í hana og svo geta menn verið sammála eða ósammála þeirri vinnu sem heild eða einstakum atriðum. En ég myndi álykta sem svo að við þurfum ekkert endilega svona, og nú hugsa ég bara upphátt, að telja við séum með því að samþykkja ályktunum að þessi vinna verði unnin sem hér er lagt til í tillögunni sjálfri, að við séum þá að blessa endanlega öll atriði í greinagerðinni. Greinagerðin er meira eins og tillögur sem koma fram og hjálpa í umræðu og kannski kemur í ljós einmitt í þessar umræðu að það eru einhverjir hlutir sem að mættu vera öðruvísi, alveg eins og þegar hefur komið fram með tillöguna þessa stjórn sem að upphaflega átti að vera forsætisnefnd. Þar fannst mér persónulega verið að rugla saman hlutverkum af því að forsætisnefnd hefur allt annað tæknilegt hugtak á þinginu sem slíku. Það er svona, finnst mér það persónulega miklu betra að kjósa sérstakar stjórn ef við bara tökum það eina atriði út til þess að bera ábyrgð á svona fjármálalegu umsýslunni og einhvers konar ekstra skrifstofu ef að hún er til. En ég tel að megin lykillinn í þessu máli sé fólginn í síðustu málsgreininni það að þetta útfærslu og innleiðing á skipulagi sé undir forystu biskups og forseta kirkjuþings og að það ræði menn saman og leiði þessi mál til lykta. Hvort að það tekst að öllu leyti fyrir októberþingi, það er svo, já það yrði þá bara komið ljós. Við vitum allavega að tíminn er naumur og kannski eins og reynda kom nú fram hjá Bjarna hérna, þá erum við náttúrulega að tala mannlega hluti og hér er svo sem ekkert meitlað þannig í stein að engu verði breytt og það væri nú bara það versta sem fyrir þingi gæti komið ef menn héldu það að við gætum eitt skipti fyrir öll samþykkt til eitthvað skipulag og svo þyrfti bara aldrei að skoða það að breyta framar af því að allt væri svo fullkomið hjá okkur. Það er nú ekki verið reyndin með margar aðra samþykktir okkar. Þannig að sjálfsögðu verðum við alltaf að vera opin fyrir því. En bara til þess að taka eitt dæmi af því að hér hefur talað völd og ábyrgð. Ég blandaði mér ekki umræðuna áðan, en með leyfi forseta vil ég fá að vísa til þess mál sem var verið að ræða hér gjaldskrána. Þá voru sagðir hér býsna óábyrgir hlutir upp í pontu. Eins og það
að það væri bara 1, 2 og 3 hægt að afnema gjaldskrána, afnema aukaverkin og svo þið bara einhver annar að finna út úr því hver þetta borga eða ekki borga og svo framvegis. Þetta bara mjög óábyrgt. Vandamálið með einhverja tæknilega útfærslu á því hvernig þetta reikna út að setja aukaverkatekjurnar núverandi inn í grunnlaun eða önnur laun presta. Það bara tæknilegt atriði. Eins og Sólveig Lára vitnaði í, þá lagði ég fram eina slíka tillögu fyrir 40 árum. Það ekki vandinn. Vandinn hefur hins vegar alltaf verið sá hver á að borga, hvaðan að peningarnir að koma. Og það væri náttúrulega mjög óábyrgt kirkjuþing sem að bara myndi samþykkja eitthvað slíkt og skilja eftir opinn tékka. Það jú kirkjuráðið sjálf sem ber ábyrgð á fjármálum og það verður að gera svona að taka ákvörðun það hvaðan peningar eiga að koma ef að það eiga að vera peningar í dæminu. Það ekki hægt að segja, það verður bara að fara í kjarasamningu eða eitthvað annað. Hvernig stöndum við að kjarasamningum? Út frá þeim fjárhagsramma sem við höfum. Þannig að þarna bara alveg skýrt dæmi í mínum huga það þegar völd og ábyrgð fara ekki saman. Það að segja þegar menn kasta fram og taka einhverja ákvarðanir og ætla svo bara einhverjum öðrum að redda málunum. Við erum ekki lengur í þeirri stöðu sem kirkjuþing. Við berum ábyrgð á þessu. Fyrirgefðu forseti, þetta var svona bara aðeins auka innslag inn í annað mál en mér fannst það bara svo lýsandi þann vanda sem stöndum frammi fyrir. En ég ætla nú ekki að hafa þessi orð lengri en það búið að sýna mig hérna rauðarspjaldi. Er ég þá í banni? Nei. Það fengu nefnilega 2 káringar rauðarspjaldi í gærkvöldi. Ég var ekki sáttur við það. Ég veist ekki hvort að ég lenti í banni með þeim. Þakka fyrir Gísli. Ég veifaði rauðarspjaldinu þú varst komin fram yfir tímann. Næst ykkur til máls Guðrún Karls Helgadóttir og svo Steindór Haraldsson og svo Hermann Ragnar Jónsson. Forseti. Þessi tillaga var kynnt allsherjarnefnd á miðvikudaginn og það var fullskipuð með nefnd sem mætti og málið rætt frá ýmsum hliðum. Það voru málefnalegar og góðar umræður í nefndinni og það komu ekki fram nein sérstök mótmæli við þetta mál í fyrir nefnd. Sem slíkt, það voru svona einstök atriði sem fólk hafiði efasemdir og skoðanir á. Þá held ég að flestir ef ekki allir hafi verið sammála það að framkvæmdastjórnin að það þyrfti að skipa hana öðruvísi með öðrum hætti heldur en þarna lagt til. Það var svolítið rætt hvort að málið þyrfti ekki frekari kynningu og hversu mikið lægi á, hvort það þyrfti að ganga frá þessu núna eða í október eða hvort þetta mætti bíða lengur og þannig svona voru umræðurnar hjá okkur. Ég sem að segja eins hvað mér hefur þótt þetta mál og þetta sé svolítið sérstök staða sem við erum í hér í dag. Mér leist ekkert illa á 7. mál eins og það kom fram fyrst og var kynnt. Enda var verið að leggja til það sem við höfum verið að ræða í mörg árum saman jafnvel og gengur út á það að lýðræðislega kjörið kirkjuþing axli aukna ábyrgð á rekstri kirkjunnar. Svo eðlilegt að við höfum ólíkar skoðanir á útfærslu og hvernig nákvæmlega okkur finnst að verða að gera þetta og þess vegna fengum við einmitt sérfræðinga til þess að aðstoða okkur við þetta. Ég hef litið svo á að þetta sé ákveðið vinnuplagg sem ætti að fara inn í nefndirnar og síðan myndum við vinna þetta
nánar að koma með þær útfærslur sem að kirkjuþingsfólki sem kjörið hingað inn hugnast og líst best á. Það var lagt upp með að þetta yrði unnið í nánu samstarfi og sátt við biskup Íslands og forseta kirkjuþings og ég taldi að það hefði verið gert. En eitthvað hefur augljóslega farið úrskeiðis þar og því þótti mér mjög þungt að heyra orð biskups hér áðan og hversu mikið biskup á móti málinu og ég verð alveg að viðurkenna að ég hef ekkert áhuga á því að vinna framtíðarmál kirkjunnar sem biskup ekki sátt við. Við verðum að ná sátt þetta og ég vil að taka það fram. Ég ætla samt aðeins að ræða bara svona málið sjálft, það sem að ég sátt við sumt og annað ekki eins og gengur og það sem kannski hugnaði síst var einmitt þessi framkvæmdastjórn. Mér líst ekki nógu vel á að forsætisnefnd skipi þessa framkvæmdastjórn enda hún með annað skýrt og afmarkað hlutverk á kirkjuþingi. Ég tel að það eigi að kjósa sérstaklega í þessa stjórn og það sé alveg ljóst að í henni sitji bæði vígt fólk og óvígt bara í sama hlutfalli og kirkjuþingi eins og kirkjuráð hefur verið. Og það má líka alveg kalla þessa stjórn kirkjuráð meni ég og það má alveg kalla þessa stjórn kirkjuráð áfram mín vegna. Ég hef fengið þá kynningu á málinu að þessi stjórn eigi að vera nokkurs konar brú á milli kirkjuþingsins og skrifstofunar, það sé að biskupsstofu eða rekstrarskrifstofunar og sé með ákveði bara eftirlitshlutverk og svona sjái það sé að gangi úr skuggum að allt sé unnið eins og samþykkt var á kirkjuþingi. En svo sá ég í greinargerð núna að þar núna tekið fram að rekstrarskrifstofan lúti framkvæmdastjórninni. Og ég veit ekki hvort þetta nýtt, hvort þetta kom inn í gær, ég tók ekki eftir þessu fyrst, sko. Og þarna finnst mér vera svolítill árekstur vegna þess að ég hefði haldið að það væri bara einhver skrifstofustjóri yfir þessari rekstrarskrifstofu en ekki, þessi framkvæmdastjórn var ekki komin í vinnu við það. Í gær voru gerðar svolítið breytingar sem að forseti kirkjuþings gerði á málinu og eftir að hún hefði hlustað á viðbrögð fólks við málinu. Ég ekkert alveg viss að þetta hafi allt verið til bóta og ég lít svolítið þannig á að það séu nefndir kirkjuþings sem að fara yfir það hvernig á að kjósa í þessa stjórn, þessa framkvæmdastjórn og þessi útfærslu atriði. Að það sé núna nefndirnar sem eiga að vinna í því. Það sem breytist líka í gær var staðsetning mannauðsmála í skipuritinu og mér finnst ekki komið til greina að þau fara undir rekstrarskrifstofuna því það var einmitt úthugsað hjá nefndinni held ég hljóti að vera að mannauðsmálin tilheyrði biskupi sem leiðtogi presta starfsfólks kirkjunnar en ekki skrifstofustjóri eða hvað þá framkvæmdastjórn kirkjuþings. Það kemur fram í greinargerð að biskup Íslands beri með beinum hætti ábyrgð á grunnþjónustu þjóðkirkjunnar og fer með mannaforráð tengjast grunnþjónustu og starfsemi biskupsstofu og þar hljóta mannauðsmálin öll að eiga að vera undir. Í þriðja lagi þá verð ég bara alveg viðurkenna, ég skil ekki alveg þetta efsta þarna með söfnuðina og sóknirnar vegna þess að það vísa beint niður til biskups. Ekki til kirkjuþings líka eða allra, eða ég átta mig ekki alveg á því hvað þetta þýðir. Það kannski var bara að skýra það svolítið, ef ykkur geti útskýrt það svolítið betur á eftir. En sem sagt, mér leist ágætlega á þetta mál í meginatriðum í upphafi og ég vil þakka þeim sem að unnu þetta mál fyrir þá vinnu. Og já, ef þetta fer til nefnda þá það við sem að væntanlega munum komast að einhverju niðurstöðum hvernig þetta verður unnið áfram og hvort sem þetta verður samþykkt einhver mynd verður samþykkt á næsta kirkjuþingi eða seinna. Ég skal ekki hafa neinar ákveðnar skoðanir það. Takk. Takk fyrir hún. Næst tekur til máls Steindór Haraldsson, Hermann Ragnar Jónsson og Skúli Ólafsson. Forseti,
kemur í minn hlut að ræfa aðeins fund sem að löggjafarnefnd átti um þetta mál í vikunni og svo aftur í morgun með Bjarna því að hann komst ekki með okkur á þriðjudaginn var. Og það bara svipað í löggjafarnefndinu og í hinu nefndunum. Það svona, við fórum ekki ofan í neins efnisatriði í þessu máli heldur og auðvitað sitt sýnist hverjum eins og gengur og einstaka nefndarmenn koma þá bara hér upp og eftir og tjá skoðanir sínar persónulegar á málinu eins og það liggur fyrir. En það sem mér fannst vera samhljómur og mér finnst reyndar að það sé samhljómur hérna í salnum það að það þurfi að skipta þessu upp biskupsstofu annars vegar og rekstrarskrifstofu hins vegar í 2 ábyrgðarsvið. Það það sem að mér virðist vera eins og sé svona samhljómur en svo ekki samhljómur neitt annað. Ég held að þessi umræða sem að við erum að raunverulega að byrja í alvörinu hér hún sé ennþá eðlilega mjög óþroskuð og þurfi miklu lengri tíma. Við fengum 2 vikur til þess að vinna málið áfram. Ég hef stórar efasemdir að það gangi eftir. Að það verði hægt að klára þetta mál eftir það sem ég hef heyrt hér úr þessum stól í dag. Ég ætla aðeins eins og hinir formennirnir að segja frá eigin brjósti hvað mér finnst. Ég hef ákveðið það að taka mjög jákvætt á þessu málefni. Og þá reyni ég að finna í huganum eins og ég sagði áðan hvað það sem að fólk sammála Ég hins vegar bara feginn því að sjá illa hvað stendur hérna fyrir frá á skipuritinu. Ég þarf stærri gleraugu og það ágætt. Ég held að það þurfi að endurskrifa þetta allt. Ég held það. Ég persónulega ekki sammála þessu skipuriti. Alls ekki. Og það bara allt í lagi. Þá fer maður bara að ræða það. Það bara allt í lagi. Ég gerir mér þessar fyllilega grein fyrir því að þetta skipurit verður ekki þess að ég vil hafa það. Það þarf bara að finna samhljóminn í kirkjuþinginu og ræða fram og tilbaka alla mögulega, taka vissulega, ber okkur að taka mark á orðum biskups Íslands. Biskup Íslands biskup Íslands. Ég tek alveg mark á því. En það sem hins vegar ég bendi fólki á að þegar maður lítur svona stórt plagg í fyrsta skipti, þá dettur maður oft niður í smáatriði. Maður kannski sér ekki skóginn fyrir trjánum. Og ég að reyna bara að sjá heildarmyndina. Og ég ætla ekki að fara, og þess vegna ætla ég ekki að fara í einhver smáatriði eða einstök atriði í þessu skipuriti. Ég held að verði bara að vinna þetta þannig að hugmyndafræðilega þetta komið fram, það sem mér finnst, bara gott. Mér finnst að það þurfi að þær reglur sem að þarf að skýra mjög mikið út, það vondar reglur. Það reglur sem að skilur og einfaldar, það eru góðar reglur. Þess að það þarf að vita, það þarf að vera eins einfalt og það getur verið og það þarf að vera þannig að það sé ekkert óeðlilegt að í tímans rás þá taki svona plagg breytingum. Það er bara eðlilegast hlutur í heimi. Það er svo gríðarlega mikill hraði í breytingum á samfélaginu. Og við verðum að breytast líka til þess að fylgja því. Eitt finnst mér að þurfa að gera, það er það að það er kannski hægt að ég vil að búta þetta niður og taka þetta í 2 skrefum
ætla sér ekki að kyngja allir í kökunni og láta hana standa í sér. Mér finnst eins og að það sé hægt að ákveða að þetta skuli vera 2 stjórnlegar einingar og það sé nokkurn veginn eins og sett upp hérna á þess að það sé í smáatriðum en síðan þyrftum við að taka umræðin það með biskupi og með bara víða umræðu hvað á að vera sett undir biskup Íslands og hvað ekki og hvað á að vera sett undir þessa rekstrarskrifstofu og hvað ekki. Ef við erum sammála í megindráttum og náum okkur saman það, þá verði farið að skipuleggja það í smáatriðum þegar að búið að finna út hvað kirkjan hefur mikla fjármuni til að sitja í þessa stjórnsýslu. Að ætla sér að skipuleggja stjórnsýsluna áður við vitum hvað við höfum mikla peninga til þess, finnst mér ekki skynsamlegt. En það sem ég hef séð þetta þannig fyrir mér, það hefur mikið verið talað þessa stjórn hérna. Ég gerir svo sem ekkert mikið fyrir það, en ég á allt annarri skoðun heldur en að hafa svona stjórn. Ég lít svo á að það er mín skoðun að það þurfa að mynda faglega framkvæmdastjórn. Hreinlega faglega framkvæmdastjórn þar sem að kirkjuþingsfólk, hverju nafni sem það nefnist, og biskup Íslands séu ekki að dýrikera í daglegum rekstri frá degi til dags. Það sem þessi stjórn sem þetta er sett upp að mínu viti ætti að gera er að fylgja því eftir að sú framkvæmdastjórn fari í einu og öllu eftir þeim fjármálaramma sem settur og það sé kippt í spottan ef að verið að fara út á sporinu með það. Þannig að þá myndast annars vegar framkvæmdavald og hins vegar löggjafarvald. Og það er ekki sama fólkið sem að sinnir bæði framkvæmdavaldi og löggjafarvaldi. Þetta finnst mér bara mjög mikilvægt. Og ég hefði viljað sjá það í þeirri vinnu sem framundan þegar farið að ræða þessa rekstrarskrifstofu. Ég tel að það er að koma tillögur frá biskupi Íslands það hvernig biskupsstofan á að líta út. Við eigum ekki að henda því niður á blað og segja þetta á að vera svona. Það er að koma tillögur frá biskupi Íslands það, þannig að það myndist ekki þessar árekstar og það er svo ræðið út frá því. Þetta er öfum nálgun. En rekstrarskrifstofan það er eitthvað sem við verðum að horfa verulega vel á. Og þar ætti hvað sem sá heitir sem að fyrir henni, framkvæmdastjóri, rekstrarstjóri eða skrifstofustjóri, það skiptir ekki öllu máli. Hann þarf að geta myndað með lykilstarfsmuni kirkjunnar þessa framkvæmdastjórn sem hefur daglega rekstur. Þetta er fjármálastjóri, þetta er rekstrarstjóri, þetta er einhver lögfræðingur, þetta er þeir sem að sjá eignir og annað slíkt. Þetta eru ákveðnir lykilstarfsmenn og þetta er gert að hluta til í dag í biskupsstofum. Svona eins og ég að nefna þetta. Og þetta er alveg nauðsynlegt og svona þessi vinnubrögð verið viðhöfð til þess að þau verði fagleg. Þetta er svona mín sýn á þetta. Ég held að við eigum að, eins og Gísli var aðeins að koma hérna inn á áðan, að við eigum að taka þetta á jákvæðan máta. Ég held að það sem mikil heilindi á bakvið það sem hefur búið að vera að gera. Fólk bara að setja fram svona, það var ágætt sem Bjarni sagði hér upphafið að við þurfum að komast með jákvæðum hætti í umræðina. Og ekkert endilega gera ráð fyrir því að allir séu manni sammála og eitthvað svona, heldur þarf að vera debatt fram og tilbaka og það er alltaf bestu umræðirnar ef maður getur rætt saman hlutina og skilið mennina frá málefnunum sem alveg bráðnauðsynlegt. Ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra en ég vonast til þess að þetta mál bara fái sinn framgang og fólk líti á þessa vinnu með jákvæðu hugafari. Takk fyrir.
Þakka fyrir. Næst tekur til máls Hermann Ragnar Jónsson. Frá forseti. Núna áðan talaði Gísli og sagði frá því að við hefðum fengið góða kynningu á miðvikudaginn var á þessu efni. Hann fékk rauðaspjaldið, en ég vil kannski bæta við að það komu nokkrar athugasemdir hjá félagsnefnd, þar á meðal frá undirrituðum. Það er búið að laga textann að mínu viti. Það er búið að laga textann. En hugsanlega má gera betur, þá má rýna betur og laga textann. En skipritið er í sjálfum sér mjög gott og í samræmi við það sem tíðkast hefur bara í sóknum landsins. Annars vegar þar sem sóknarprestur ræður og stýrir kristnihaldinu í viðkomandi sókn, hins vegar framkvæmdanefnd eða sóknarnefnd sem að ræður rekstrinum. Við þekkjum þetta skipurit alveg. Það sem allir vinna saman að sama marki, það sem við eigum að gera líka hér. Við þurfum ekki að finna upp hjólið, við þekkjum þetta fyrirkomulag. Þetta skipurit sem hér liggur fyrir er greinilega byggt á þessum grunni. Svo getum við kannski fært til hlutin eins og sumir hafa sagt hér áðan. Með fyrirliggjandi breytingum er lagt til að kirkjuráð sé lagt niður eins og komið fram og 5 manna framkvæmdanefnd taki við og stýri rekstrarmálum þjóðkirkjunnar, biskupsstofu. Ég vísu kannski vil taka skrefinu lengra. Ég hef kannski ekki ræðið það hér, það er nóg búið að ræða marga hluti. En ég legg til að þessi nefnd ein fái fullt og ótakmarkað umboð til þess að rita fyrirmál þjóðkirkjan biskupsstofa. Og engin annar hafi það leyfi. Ég ger þá tillögu að þessi nefnd ein fái leyfi til þess að rita fyrirmál. Rita fyrirmál. Já. Prókúra. Og allir kaupsamningar, öll afsöl, leigusamningar og öll önnur skjöl sem tilheyrir að þessum málaflokki verði í framtíðinni undir framkvæmdanefnd. Svo geta menn hafa einhver aðra skoðun á þessu, en ég hef þessa skoðun. Þarna eigum við að hafa aðgreina valdið. Við eigum að hafa framkvæmdanefndina sem að ritar fyrirmál og ekki annar. Persónulega hef ég skoðun á því eins og örugglega aðrir hérna inni hverjir hugsanlega geti verið í þessari framkvæmdanefnd. En forseti sagði áðan að þetta færi inn í nefndir og þar fer valið fram væntanlega og sjálfsagt kosið annaðhvort í leynilegri kosningu eða opinni. Takk. Þakka fyrir. Næstu tekur til máls Skúli Ólafsson, svo Sólveig Lára Guðmundsdóttir og Hreinn Hákonarson. Forseti. Þessi umræða er náttúrulega alls ekki ný. Í rauninni getum við litið aftur til ársins 1992 þegar sú hugmynd kemur fram að kirkjuþing hafi æðsta vald í málefnum kirkjunnar. Það er þegar að menn voru að undirbúa þjóðkirkjulögin sem voru svo sett 5 árum síðar. Og í þeirri miklu vinnu sem er afskaplega áhugavert að rýna í og skoða, þar tóku menn mið af því sem á sér stað meðal nágrannaríkjanna og það voru fengnir færustu sérfræðingar á sviði kirkjuréttar og menn gáfu sér góðan tíma og fólk líka lagði sem sagt á það mikla áherslu að þessar hugsjónir öflugt kirkjuþing væru sem sagt svona ákveðið leiðarstef.
sú útkoma sem hér og eykur enn á vægi kirkjuþings í rauninni bara framhald af þeirri umræðu. Hún í rauninni sama hugmyndafræðin sem að endurspeglast svo vel í aðdraganda þjóðkirkjulagana frá 97. Og það að kirkjuþing hafi þá fjárstjórnarvald ber alls ekki að líta á sem einhvers konar stefnubreytingu eða frávik frá einhverjum ákveðnum hugmyndastraumi sem hefur verið við lýði, heldur þvert á móti. Þetta bara hluti af þessari þróun og mjög mikilvæg þróun. Og af hverju það svona þýðingarmikill þáttur í starfi þessarar kirkju okkar, þjóðkirkju, að hafa öflugt kirkjuþing? Það auðvitað vegna þess að það felur í sér ákveðið lýðræði og með kirkjuþing á að vera hægt að svara spurningunni mjög vel, sem lykil spurning í öllu lýðræði, hver gætir varðmannanna. Við göngum til kosninga á 4 ára fresti. Við eigum að leggja mál okkar mjög skýrt fram fyrir þjóðkirkju fólk og kjósendur okkar. Þetta í rauninni valdið sem að kirkjan byggir starf sitt á og tekur við af valdi þjóðhöfðingis. Og þetta náttúrulega bara umræða sem má alveg rekja aftur til aldamótanna 1900. En þetta hugsunin. Þetta bara fullkomlega eðlilegt að haldi sig áfram á þessari leið. Og það engin áfellisdómur yfir nokkru embætti eða einstaklingi þó að við séum að stíga þessi mikilvægu skref. Og við skulum passa okkur rosalega mikið á því að missa ekki sjónar á þessum hugmyndum sem að búa að baki þjóðkirkjunni og fyrst og fremst náttúrulega því lýðræði sem til staðar. Ég segi það og það algjörlega í þessum anda sem að hér rakið að mér finnst til dæmis ákaflega mikilvægt þegar við ræðum biskupsembættið sem að hefur jú þrenns konar hlutverk í okkar kirkjudeild. Það vígir, það vísiterar og það hefur tilsjón. Og við erum hér svolítið mikið að einblína á tilsjónina, en það auðvitað hugtak sem kannski flóknast af þessum þremur hugtökum og þarf að skýra mjög vel. Og í mínum huga tilsjón biskups fólgin í því að vera ákveðið andlit og ákveðið rödd þjóðkirkjunnar út á í málefnum sem varða ekki kærumál eða stjórnsýslu þjark í kirkjustofnuninni, heldur miklu frekar þáttaka í umræðu dagsins og stefnumótandi sýn og áhersla á mannréttindi og uppbyggingu eins og við sjáum bara leið og við förum inn á heimasíðuna kirkjan.is. Þetta finnst mér vera tilsjónar hlutverk biskups og þar að leiðandi fremstur meðal jafningja þegar kemur að því að ganga á undan öðrum þjónum kirkjunnar vígðum sem óvígðum. Nú, þetta tel ég vera ákaflega mikilvægt. Ég ætla ekkert að fara að elta ólar hér við einstaka atriði í þessu. Ég held að það sé einhver vinna sem bíður allar nefndana. Ég hins vegar tel, og ég ætlum svo mikið að gera það tillögu minni, en ég varpa þeirri hugmynd fram að nú þegar að þessi sérfræðingahópur hefur skilað af sér þessum gögnum sem við erum núna að rýna í, þá held ég að það væri gagnlegt eftir alla umfjöllunina sem mun fara fram í nefndum að verði skipaður hópur kirkjuþingsfulltrúa sem muni taka saman þessa punkta og sjá hvort að bæta megi afrakstur þessa fimmenningahóps. Ég held að þá fáum við breiðari sýn á þessa vinnu og líklegri til þess að verði eitthvað sem við getum öll sæst á. En ég ítreka það sem ég segi hér í upphafi, þessi umræða öflugra kirkjuþing sem getur haft veigameiri áhrif á kirkjuna mjög gömul og við erum bara að halda áfram með hana. Þakka fyrir. Næst tekur til máls Sólveig Lára Guðmundsdóttir vígslubiskup. Forseti, ég gleðst afar mikið yfir því að heyra það að þetta hefur fengið kynningu í nefndunum. Ég hef ekki fengið þessa kynningu og þetta plagg birtist mér fyrir örfáum dögum
og ég bara þakka fyrir að ég náði að lesa það í gegn áður en ég mætti hér í morgun. Mér langar til þess að útskýra aðeins hver tilgangurinn með því að hafa ákveðin frest þegar að verða að tala það að leggja mál fyrir kirkjuþing. Tilgangurinn með því sá að þeir sem og þau sem eru kosin á kirkjuþing hafi tækifæri til þess að kynna tillögurnar fyrir því fólki sem kaus það. Það tilgangurinn með því að hafa ákveðin frest. Þess vegna þarf fólk að leggja tillögur fyrir kirkjuþing með ákveðnum fyrirvara. Þegar að hins vegar mál eru tekin fyrir með afbrigðum, þá þurfa þau að vera mjög brýn. Eitthvað sem ekki má bíða í 1 eða 2 vikur. Þess vegna var ég afar undrandi þegar ég kom hérna inn í salinn í morgun að vísu 10 mínútum of seint vegna annarra skyldustarfa, að þá samþykkti kirkjuþing algjörlega orðalaust að taka þetta mál fyrir með afbrigðum með 2 mótatkvæðum. Þannig að það viljum bara byrja á því að ræða aðferðina. Þetta náttúrulega afar óvenjuleg aðferð og ég ætla að leyfa mér að líta ekki á þetta sem tillögu, heldur sem vinnuplagg. Og það eru margar ástæður fyrir því að þetta í raun og veru vinnuplagg en ekki, sem hefði í raun og veru átt að koma hér til kynningar en ekki að vera borið fram í tillöguformi. Fyrsta lagi allar prentvillurnar og málvillurnar sem í þessu sýnir það hvað skjalið í raun og veru illa unnið. Það kom seint og síðan þegar ég var rétt skriðin hingað suður seint í gærkveldi að þá sá ég að það hafði komið tölvupóstur klukkan 18:55 með breytingum á skipuríktinu sem sýnir okkur enn á ný að þetta vinnuplagg en ekki fullmótuð tillaga. Þar búið að breyta því að allt í einu eru sóknir landsins orðnar efstar en ekki kirkjuþing. Engar skýringar með því eða einhverja tengingar á teikningunni. Ég tek undir það sem séra Guðrún Karls Helgadóttir sagði, ég bara skildi ekki því við erum fyrirgjöfa. Síðan í þessari breytingu sem kom í gær allt í einu mannauðsmálin komin af hendi biskups Íslands. Þegar skýrt tekið fram í tillögunni að biskup beri ábyrgð á starfsliði kirkjunnar. Og það ýmislegt annað sem að mér hefði langað til að ræða hér og það eitt af því sem sagt þessar það verið ýja að því að vígslubiskupsembættin sé í raun og veru óþörf og að þau allavega starfsreglur þau falla úr gildi áramótin. Hver rökin fyrir þau? Og þess vegna hefði ég viljað sjá, ef þetta væri tillaga, þá hefði ég viljað sjá hvað nefndin sér fyrir sér í staðinn fyrir vígslubiskupsembættin. Hver á að sinna þeim störfum sem vígslubiskuparnir að sinna til dæmis í dag? Hefur nefndin til dæmis kynnt sér ábyrgð hólanefndar sem vígslubiskupinn á Hólum formaður fyrir? Hefur nefndin, ég að spyrja spurninga sem ég vil fá svör við hér á eftir. Hefur til dæmis nefndin kynnt sér starf Guðbrandsstofnunar þar sem að Hólabiskup formaður stjórnar og hvert hlutverk og hver starfsemi Guðbrandsstofnunar og hvað á að koma í staðinn þarna. Það það sem að ég hefði viljað fá að vita og síðan vil ég líka þá að vita það ef að leggja á biskupsembætti niður, hver á þá að leysa biskup Íslands af, til dæmis þegar að vanhæfi kemur upp og svo framvegis.
Þannig að það er svo gríðarlega margt sem er svo vanhugsað í þessu og þess vegna vil ég og geri það tillögu mín að þessu tillögu verið breytt í vinnuplagg. Hér er talað að það sé megi alls ekki vera ótti við breytingar. Ég hef aldrei verið hrædd við breytingar. Ég hef verið einmitt kölluð með svona róttækari prestum og starfsfólki biskupsembættisins og þjóðkirkjunnar. Það er ekki vænlegt að flytja varnarræðu fyrir einhverju máli áður en að umræður eru, þar sem að ýjað er að því að þau sem eru ósammála séu svo hrædd við breytingar. Og talaðu það fyrirfram að heilbrigður ágreiningur styrki, heldur við vitum það ekki. Nei, þessar tillögur er að sjálfsögðu ekki fullskapaðar á einum degi eins og margir eru búin að taka hér fram. Og svo þegar það er notað síðan í lokin að við þurfum að taka þessu á kristilegum gildum og kristilegum kærleika. Þetta hefur verið notað sem kúgunartæki í kirkjunni í 2000 ár. Þannig að við skulum passa okkur á slíkum varnaðarorðum. Ég gladdist mjög yfir því þegar vinur minn Steindór sagði, þó við séum ekki alltaf sammála Steindór, þú veist það, en ég voru sammála það að það þarf að endurskoða þetta allt. Og að lokum að þá langar mig til þess að segja það að það er ekkert í þessu skipuriti sem tekur á skipulagsmálum, ekki neitt. Biskupafundur ber ábyrgð á skipulagsmálum kirkjunnar. Það er ekkert í þessu skipuriti sem að segir hver á að taka við biskupafundi á skipulagsmálum innan kirkjunnar. Nema það að ég hafi ekki náð að lesa þetta nógu vel. Ég er búin að lesa samt greinargerðina tvisvar og horfa á skipuritið með samanburðaraugum bæði það sem kom í gærkvöldi og það sem var búið að senda áður. Þannig að í Guðs bænum, elsku fólk, endurskoðið þetta og ekki samþykkja þetta að óathuguðu máli. Takk. Takk fyrir. Ég ætla að biðja hann Bjarna að koma hérna, komið fram nokkrar spurningar og athugasemdir og fá hann til að svara, en þar á eftir tekur Hreinn Hákonarson til máls, Stefán Magnússon og Arna Grétarsdóttir. En það eru 8 manns á mælendalisti núna. Já, bara fyrst illu heilli að þá vantar línu á milli efsta og þess fyrir neðan kassan, hún átti að vera þarna. Biðst velvirðingar á því, en ástæðan fyrir því að þessi mynd var sett fram en ekki svo sem var að það kom umræður að það þyrfti að sýna betri heildarmynd á því hvar söfnuðirnir væru og hvernig tengsl biskups væri við það, og þetta var svona tilraun til að gera það, en ég tek það fram að framsetning á skipuriti er að sjálfsögðu mál sem á eftir að mótast og þetta er ekki endanleg framsetning. Ég tek alveg hjartanlega undir það með Sólveigu Láru að það skiptir mjög miklu máli að þið farið vel yfir þessa hluti, og þessi tillaga sem hér er, eins og ég tók fram í upphafi, er ekki endanlegt plagg. Þetta verður ekki gert á einum degi. Þannig að ég held að það sé bara mjög mikilvægt. Og það sem að Steindór ræddi líka, að ég hefði getað endurtekið það allt saman, það er að segja að útfærsla á þessu skipulagi og hver ber ábyrgð að útfæra endanlega það skipulagi sem biskup ber ábyrgð á. Það er biskup sem ber ábyrgð á því. Þess vegna er bara verið að setja upp þessar einingar með því sem er í dag að mestu leyti, en á eftir að útfæra mun meira. Og það með vígslubiskupana, svo ég byrjuð frá bara því að þá var það nákvæmlega af þessum ástæðum að þú ert að spyrja, að þessi hópur taldi sig ekki hafa neina forsendu fyrir því að leggja til að þau embætti eru lögð niður. Benti einungis á það þyrfti að taka á því hvert framhaldi verði vegna þess að það eru starfsreglur sem myndu falla niður. Þannig
allt þetta sem þú nefnir, hvort að við höfum þekkt til, svarið er neitandi. Ég segi ekki neitandi, ég er ekki að tala fyrir hönd hópsins í mínum huga. Þess vegna, en við vorum sammála það að það væri alls ekki á færi hópsins að taka ákvörðun eða réttar þess að það komi nýja tillögur það. Þannig að ég held að það sé líka mikilvægt. Að því varðar, svo ég byrji nú síðan á orðum Agnesar varðandi forgangsmálin, að þá er það jú þannig að það voru 3 mál sett í forgang þegar við óskuðum eftir áliti allra fundarmanna sem tóku þátt í fundinum sínum tíma og þá voru valin 3, við öll þessi forgangsmál og þeim var raðað upp og þessi 3 efstu voru æskulýðsmálin, númer 2 var stjórnskipan kirkjunnar og númer 3 voru kynningarmál. Þannig að það er ekki það að þetta hafi verið tekið einhvers staðar upp fyrir forgang vegna þess að það verður að skilja þetta sem svo að þetta sé eitt af forgangsmálunum. Og hérna ég segi fyrir mína part að hvernig þetta endar. Ég algjörlega er ekkert viðkominn fyrir því þegar fólk hefur aðra skoðanir til að það hefur farið, það eiga að fara betur og að gera hlutina hinsegin, svona eða hinsegin. Aðalatrið er það að þetta er einhvers konar byrjun sem að þið eru raunverulega að ræða og útfæra nánar. Og hvort að þið kallið þetta vinnuplagg eða hvort að þið viljið ræða áfram þennan möguleika til þess að veruleika prófa hann og stilla honum almennilega upp, meðal annars eins og Steindór var að nefna, að það finnst mér í raunverulega það sem ætti að vera markmiðið með þessar umræðu. Að fara í gegnum þetta sem allra best og að ná skilningi, af því að það er mjög mismunandi skilningur líka í gangi á því hvað verður að tala ná sameiginlegum skilningi og sátt það hvernig þetta á að virka. Öðruvísi verður ekki farið á stað. Skipurit er ekki það sem stendur á blaðinu. Skipurit er það sem að fólkið ákveður að láta verða. Þannig að það þarf alltaf að hafa það í huga. Þess vegna segi ég það fyrir mínum part að ég bara fagna því ef þið viljið takast á þessa umræðu, bara að sé ekki gefist upp fyrir henni. Heldur þið takist á þessu umræðu og leiða hana til lykta. Hvaða tíma það tekur, það verður að koma í ljós. Ég er svo sem ekki með aðrar beinar hérna, bara þetta með rekstrarskrifstofan lúti kirkjuþingi og kirkjustjórn, framkvæmdastjórn kirkjunnar og hún verði með puttana í daglegum störfum. Það var ekki meiningin, heldur að hún er bara, eins og maður segir, hún gefur hérna, skýrslu til framkvæmdastjórnar var hugsunin. Hvort að það er betra að hafa enga slíka stjórn og hafa bara faglega framkvæmdastjórnenda, það er ekki mér alveg til greina mínum mati. Ykkar er ákvörðun það hvernig þetta endanlega á að líta út. Og við höfðum ekki forsendur, við höfðum einungis forsendur til að leggja fram tillögu sem er umræðutillaga til ykkar og við tökum á okkur þá gagnrýni sem að henni fylgir, hvort sem að það eru málvillur eða vanhugsuð útfærsla. Enda hlýtur hljóta þessi mál að fara í áframhaldandi farveg. Þið þurfið þó, segi ég, að ákveða í hvora áttina þið viljið þróa þetta. Það er meginmálið. Þakka fyrir. Næst tekur til máls Hreinn Hákonarson. Ég byrja þá sem fara hérna með eitthvað að passa sig á, gangi ekki á hérna. Já, forseti. Ég skrifaði grein í Mokkann sem birtist í morgun. Ég fleytti hana áfram á Facebook með þeim orðum að opinská og heiðarleg umræða er alltaf til bóta. Og það er gott. Mér finnst fólk hafa að tala hér bara mjög opinskátt og heiðarlega. En maður getur líka mótmælt því þegar fólk talar. Og ég ætla að lýsa undrun minni, Agnes, á þínum orðum hér í upphafi kirkjuþingið. Ég hef setið hér til dæmis kirkjuþingi í 8 ár. Ég kannast ekki neitt baktjaldamakk. Og mér finnst vera að tala niður til þingsins og mér finnst það bara ótækt. En umræðin er heiðarleg og opin, það er mjög gott. Og eins það að dæma án rökstuðnings nánast þessa tillögu að hún sé fólki til minnkunar ef ég heyrði rétt. Hvað er minnkun? Það er skömm. Þetta eru stór orð og svakaleg einkunn. Ég er ekki sáttur við það.
Skeikull, óskeikull. Biskup er ekki óskeikull. Ég er ekki óskeikull. Ég er skeikull og biskup er líka skeikull og við öll erum skeikull. Og við erum horfast í augu við það. Og við vitum það náttúrulega í gegnum söguna er biskup táknum ákveðið vald. Nú eru bara aðrir tímar og þegar ég heyri fólk segja ég vil ekki vinna þetta í ósátt við biskupinn. Menna vinnum við ekki alls konar mál ósátt við hinn og þessa í samvinnu til þess að komast að einhverju niðurstöðu? Jú, það reynum við að gera. Og það er spurning hvort að við þyrftum bara afmítológísera orðið biskup. Menna biskupar eru hér eins og Skúli greindi ágætlega frá til þjónustu, til tilsjónar, þeir gæta einingu kirkjunnar og þeir vísitera og svo sem margt annað. En við verðum að huga líka að því þegar við erum opinská og heiðarleg hvað við segjum. Nú, en ég ætla að segja það að ástæða þess að ég skrifa þessa grein í Moggann og ég hvet bara alla til að skrifa greinar í Moggann og fleiri blöð kirkjumál. Það er allt og lítið það að prestar og biskupar og aðrir láti í sér heyra á þeim vettvangi og sýni það að kirkjan hefur einhverjar skoðanir og koma til fólksins. En þetta er tillaga eins og fram hefur komið hér og margir býsnast yfir því að þetta hafi verið flutt sem tillaga. Ok, en ég held að engum hafi dottið í hug að það ætti bara að samþykkja þetta eittur og þýr. Þetta er til umræðu á þessum lýðræðislega vettvangi hér sem er kirkjuþing. Og þetta verður ekkert afgreitt í einni svipan og einhvers staðar verður við að byrja og við byrjum hér á þessum punkti sem stefnumótunar umræðan leitt okkur til. Þessara 3 punkta. Og auðvitað geta verið og skipta skoðanir þetta áhersluatriði, hlutverk forseta kirkjuþings, hlutverk biskups, hlutverk prófasta og svo framvegis. En við vinnum öll að þessu saman í samvinnu og við megum ekki tala hvert annað niður, heldur við erum að standa saman því að þannig getum við gert kirkjuna sterkari og öflugri. Þakka fyrir. Næst hefur til máls Stefán Magnússon, Arna Grétarsdóttir kemur þar á eftir og Hjalti Hugason á eftir Örnu. Forseti. Það liggur hér fyrir tillaga að kirkjuþing samþykki að yfirstjórn þjóðkirkjunnar verði skipt í 2 megin ábyrgðarsvið sem vinni náið saman. Það hugnast mér og ég styð það. Hvort að einhverjir aðrir kjósi að hafa aðra skoðun, það er ekki mitt vandamál, það er þeirra vandamál. Ég get ekki borið ábyrgð á því. Og ég mun heldur ekki láta af minni sagfæringu þó einhverjir hafi aðra skoðun. Það er alveg þannig. Svona í ljósi orða Bjarna hér áðan þá er ljóst að sumir þjást alveg voðalega núna. Vegna þess að þeir hafa tekið afstöðu að vinna ekki með málinu heldur á móti því. Og það er nú þannig að það er langt frá því að ég sé elsku og sáttur við allt það sem fram kemur í þessum texta. En ég kýs að vinna með málinu og reyna að leiða það áfram til betri vegar. Betri vegar fyrir kirkjuna og betri vegar samkvæmt minni samfæringu. Það er nú svo að það hefur aldrei verið gefin nein loforð það að samþykktir kirkjuþings séu fullkomnar.
Það hefur aldrei verið gefið það loforð. Það hins vegar niðurstaða kirkjuþings lýðræðisleg ákvörðun og það eingöngu. Það ekki þar með sagt að hún sé fullkomnast á besta ákvörðun sem hægt verið að taka í hverju máli. Menn verður að hafa þetta í huga. Sama gildir ákvarðanir biskups og biskupsstofu. Það langt frá því að allir hlutir séu fullkomnir þar. Það því óþarfi að tala niður þingið og ákvarðanir þess eins og gjarnan tíðkast nú hjá sumum á starfsmannabekknum. Ég kýs að menn komi jákvæðir að þessu máli og vinni það áfram og vinni það til niðurstöðu. Það bætir ekkert fyrir okkur að reyna að skýla okkur bak við eitthvað til að forðast ákvörðunartöku. Það ekkert betra að gera hlutina á morgun eða hinn daginn. Það alltaf í lagi að taka sér tíma og vinna mál og laga, en það að fresta því út í eilíðina, það engin sómi að því. Og svona í framhaldi af ræðu Agnesar hérna áðan, þá verðum við bara að spyrja hvort að biskup sé búinn að stimpla sig út úr þessari umræðu eða hvort hann ætlar að taka þátt í henni áfram. Mér finnst þetta alltaf mikilvægt að það sé á hreinu. Og biskup talaði að virðing og sómi kirkjuþings væri í veði. Sama gildir embætti biskups. Það líka veði. Og það fór nú þannig að biskup lagðist gegn viðbótarsamningum þegar hann var samþykktur. En allir kirkjuþingsfulltrúar utan einn greiddu honum atkvæði sitt. Það var ekki góð staða fyrir biskup. Alls ekki. Og ég vara við þeirri skoðun að af því að embætti biskups hefur einhverja tiltekna skoðun, einhverja tiltekna máli, já þá verðum við að lúffa. Það ekki í boði. Við hljótum að geta staðið hér og tekið sjálfstæðar ákvarðanir og málefnalegar og reynt að vinna málin til sátta og almennilegrar niðurstöðu. Þakka fyrir. Næst tekur til máls Arna Grétarsdóttir, þar á eftir Hjalti Hugason og þar á eftir legg ég til að við tökum kaffihlé. Forseti, markmiðið okkar. Farið og kjörið alla þjóðir á lærisveinum, skýrið þau í nafni Föður, Sonar og Heilags Anda og kennið þeim að halda allt það sem ég hef boðið yður. Kunnum við öll. Og hvað kenndi Jesú varðandi lýðræði? Til dæmis getum við tekið mörg dæmi, og við langar til þess að taka dæmi af hórseiku konunni sem átti að grýta. Hvert beindi Jesús fólkinu sem ætlaði að grýta hana? Lítið í spegil. Lítið í eigin barm, áður en þið greiðið atkvæði hvort hún á að lifa eða deyja. Það svo mikil dýpt í því sem við eigum að læra af Jesú, eins og við þekkjum, og mig langar svo að draga það inn í þessu umræðu. Og þegar ég búin að draga það inn í, og þegar ég þurfti að fara inn í sjálfa mig, þá hugsaði, ok, við erum lýðræðislegt batteri sem er komið aukna ábyrgð hér á kirkjuþingi og hvernig byrjar sú vegferð? Þú byrjar á því að stýrihópurinn að störfum, bara gengur ljómandi vel
Svo koma 2 kirkjuþingsfulltrúar sem að mega alveg gera það. Stefán og Skúli sem kom með einhverja tillögu og við sjáum tímalínuna hérna sem við erum með. Og við kirkjuráði stýrihópnum og allt með bara hvernig við bregðast við þessu af því það var komin hérna inn á kirkjuráðsfund til þess að þetta bara átt að fara fyrir hérna þeirra til átt að taka inn með afbrigðum í júníþinginu, 21. júní. Og þá við þurfum að tala betur saman. Þetta ekki nógu þroskað mál. Og það farið inn í það að kalla saman hóp sem að við reyndar í stýrihópnum gerðum í tillögu að einhverjum hóp en svo tók forsætisnefndin yfir og allt í lagi skiptir engu máli hver myndar hann hóp og það bættist við í hópinn með það sem stýrinefndin sagði og ég ætla ekki að fara nánar út í það öðru sem að við héldum fund 7. júní og komumst að við værum með mjög ólíka skoðanir og það var svo gott. Við tókum stöðutékk. Við vitum hvar við stöndum. Við höfum mjög mismunandi skoðanir á málinu. Síðan kemur það svo á óvart í öllu þessu ferli að við í stýrihópnum fáum kynningu á skipuriti, ekki á máli, heldur á skipuriti. Við í kirkjuráði fáum kynningu á skipuriti en ekki á máli og svo allt í einu kemur málið inn með innan við viku fyrirvara. Það fylgir ekki fjárhagsáætlun, það fylgir ekki þingsköpum. Það er svo leiðinlegt að segja þetta, en svona er þetta. Það fylgir engum reglum sem við sjálf sáum að búa til og samþykkja. Við erum ekki að fara eftir okkar eigin reglum í því máli sem er svona mikilvægt. Og þarna vil ég stoppa. Við erum komið með svo mikla ábyrgð að við getum ekki leyft okkur að fara ekki eftir þeim reglum eða þeim þingsköpum eða þeim ferlum sem við sjálf ákveðum að þetta þing eigi að starfa eftir. En ég er búin að vinna í þessu máli og ég ætla að halda áfram og segja ykkur hvað ég skoðaði. Ég hafi ekki meiri tíma en að skoða hvernig málum er háttað í norsku kirkjunni. Af því að við þurfum að halda áfram. Við þurfum ekki bara að stoppa, en við skulum vanda okkur. Og það er ekki gott að gefa okkur 2 vikur til þess að klára þetta mál. Alls ekki gott. Þá þurftum við að rjúfa þing og kjósa upp á nýtt vegna þess að við erum sum kosin til einhverja ábyrgðar og önnur til einhverja annar ábyrgðar. Við höfum kosin til mismunandi hlutverka, öll með einhverjum hætti annarkvort hér á kirkjuþingi eða biskupinn einhvers staðar annars staðar og við þurfum þá bara, og það tekur tíma að fara í svoleiðis ferli. En við þurfum að fara kannski í eitthvað svoleiðis ferli. Í Noregi, forskriftir og lög. Þá er til dæmis, ég ætla að byrja á kirkjuráðuna því það er svolítið áhugavert að skoða samsetningun á því. Það er skipað 17 fulltrúum, því áttu ykkur andla stærðamunum. 17 fulltrúum, það eru 11 leikmenn í kirkjuráði og það er 1 frá hverju biskupsdæmanna í Noregi. Og þeir eru allir kosnir á kirkjuþing áður en að þeir eru sem sagt kosnir í kirkjuráð. Síðan eru 4 prestar sem eru kosnir sem sagt á kirkjuþingi líka. Og biskup er kosin af biskupafundi, það er höfuðbiskupinn, presis, sem að sjálfkrafa þegar hann er kosin af biskupafundi til þess að vera presis, 13. biskupinn, þá er hann sjálfkrafa partur af kirkjuráðinu. Ok, þetta er eitt módel sem við erum að skoða og erum að skoða, við þurfum að skoða fleiri módel. Og allir eru kosnir sérst til 4 ára og forseti kirkjuráðs er kosin sérstaklega úr röðum leikmanna til 2 ára, svolítið áhugavert. Það er kirkjuþing sem er kosið til 4 ára og það kýs 2 á sínu kjörtímabili forseta kirkjuráðs en varaforsetinn er valinn af kirkjuráðinu sjálfu þegar búið að kjósa það, bara af þeim sem eru þar. Það tekið ítarlega fram í lögunum og það er svolítið áhugavert að hvernig málum skuli háttað ef að kirkjuþing eða kirkjuráð lýsi vantrausti á forseta ráðsins. Mögulega, og ég veit það ekki, nú til að leyfa mér að spekulera, þá mögulega getur verið að biskup Íslands sé að líta á þessa umræðu sem vantraustsyfirlýsingu og við eigum ekki farið með. Lítum eigin bara, skoðum hvað við erum hvað er að gerast innra með okkur hverju einu. Í mínum huga er það ekki svo, en mögulega er það í einhverjum huga þannig. En við eigum engan farveg. Ok? Hlutverk kirkjuráðs er að undirbúa mál fyrir kirkjuþing í Noregi, sem sagt.
framfylgja ákvörðunum kirkjuþings og leiða þá vinnu á milli kirkjuþinga. Sem sagt, þetta er nánast eins og kirkjuráðið okkar, með plús með það að tekur málin alveg. Í dag er það þannig í starfsreglunum okkar, eins og við vitum sjálfsagt, að forseti kirkjuþings eða forsetisnefndin og kirkjuráð eiga að vinna þessi mál saman og þar hefur verið brotalöm á, líklega vegna þess að við kannski fundum ekki nóg oft, hittumst ekki nóg oft, oft er það bara þannig. Nú, kirkjuþingið síðan sjálft hittist einu sinni á ári í þessari stóru kirkju í 6 daga. 6 daga. Það eru 116 fulltrúar, já, úr öllum 11 biskupsdæmunum náttúrulega, 77 leikir, 22 prestar, allir biskuparnir 12, sem sagt, þið munið, höfuðbiskupinn presis er inn í kirkjuráðinu í raun og veru sjálfkrafa og er þar af leiðandi líka þarna með atkvæði. Það eru 4 fulltrúar sama og einn frá kirkju heyrnarlausra og svo náttúrulega eru áhörna fulltrúar sem eru sem sagt kirkjuþing unga fólksins og mellamkirkjuleg rót sem við eigum ekki sambarlegt og svo frá 3 guðfræðiháskólum. Forsetisnefnd 3 fulltrúa kirkjuþings er valin í upphafi hvers þings, hugsa ykkur, hvers þings á einu sinni á ári og stýrir kirkjuþingi. Og það er ekki tekið fram hvort að það eru leikir eða lærðir sem að sitja það er bara kosið. Forsetisnefnd fer yfir lista fulltrúa, samþykkir eða fer yfir málaskrá og setur mál í málsmeðferð á þinginu. Ákveður hvort að mál sem að koma seinna inn séu þingtæk og tillögur á þinginu sem sagt hvort að veri tekið inn með afbrigðum eða ekki. Og þá til umfjöllunar og atkvæða. Formenn og varamenn síðan nefnda þingsins eru kosnir bara til 2 ára. Sjáu þið, hvað Norðmenn gera, þeir eru svo flottir. Alls staðar þar sem er meiri ábyrgð en önnur, þá er kosið oftar. Kjósið oftar. Það munar engu, það getur tekið 10 mínútur yfirleitt. Ef allt gengur vel, þá bara rennur það ekki. Kirkjuþingsfulltrúum, og mér langar að segja ykkur þetta, ég fletti svo sérstaklega upp náðan, ég hafði ekkert náð í þetta, ég myndi þetta, en ég er búin að fá þetta að kirkjuþingsfulltrúum er skylt að greiða atkvæði með eða móti. Hugsið ykkur, ábyrgðin er svo mikil að setja á kirkjuþingi í Noregi að þér er skylt að greiða með eða móti. Hvað gerðist hérna þegar við vorum að taka málið fyrir með afbrigðum? Örlítið leitið við salinn, ég get ekki fullist að við vorum 2 sem vorum á móti. Það var að prinsip ástæðum að því ákvað að vera lögmannskona. Hvað voru margir sem sátu hjá? Og hvað voru margir sem greiddu atkvæði með? Ef okkur hefði verið skylt að greiða atkvæði, farið inn í sjálf ykkur, hvernig hefði þið greitt atkvæði? Já, svona er þetta. Ég vil sjá þessa umræðu miklu þroskari, það er búið að vinna svo mikið í þessu. Tímafresturinn er alveg, ég ætla að leyfa mér að segja bara fáránlegur. Við þurfum að melta svona breytingar og við þurfum að leyfa þeim að lifa svolítið með okkur og við þurfum að hugsa hvert einasta skref hvað afleikur að hefur fyrir starfsfólki okkar sem er að vinna á gólfinu. Við erum að taka ákvarðanir fyrir fólk sem er í vinnu og mögulega upplifir eitthvað óöryggi í kringum alla þessa umræðu. Og það óöryggi getur komið fram á marga vegu. Og það er ekki skilvirkni sem að fylgir óöryggi í starfi. Engin skilvirkni. Það getur bara hreinlega lamað. Þetta fer þetta inn í nefndirnar og við tölum það, en við fengum samt ákveðna leið sem við áttum að fylgja það að það tæki 2 vikur að vinna málið og síðan ætti að koma endanlega til að ég algjörlega mótmæli því harðlega að svona mikilvægt mál fái ekki lengri tíma. Og það hefur komið hérna fram hjá fleirum og mjög gott að heyra það. Það er ekki sjálfsagt að forseti kirkjuþings sé sjálfkrafa forseti framkvæmdarvalds, alveg eins og við erum að ræða og við þurfum að setja þetta, alveg eins og við erum að ræða núna og spyrja, er sjálfsagt að biskup Íslands sé forseti kirkjuráðs eða framkvæmdastjórnar?
Ok, við þurfum að segja, er sjálfsagt ef við kjósum forseta kirkjuþings og hann beri þessa ábyrgð? Já, en þegar við kjósum hann þá þurfum við líka að vita það. Við þurfum að vita í hvað hlutverk við erum að kjósa þegar, og mögulega hefði einhverju aðrir búið sér fram, hreinlega. Og þá þetta má alveg vera leikmaður í mínu viti. En við þurfum að þroska umræðuna og ég held að þá komist það niðurstöðu. Ég heyrði ekkert annað en kall eftir víðtækara samráði örlítið lengri tíma að melta. Við erum svo ólík, sumir eru svona fljótur að ná og bara geta henst inn í breytingar. Sumir þurfa aðeins lengri tíma og í breytingastjórnun þá er það þannig að við þurfum að greina eininguna sem á að breyta til þess að velja aðferð hvernig á að breyta. Hvernig er okkar eining? Er hún svo stórt flugmóðurskip? Eða er hún bara eins og lítill sætur sportbíll sem að fer bara ykkur átt þegar við viljum? Greinum líka sjálf okkar einingu. Hvað þurfum við langan tíma til þess að gera breytingar svo vel fari? Það er komið tíma á mig. Þá bara mögulega, mér dettur það í hug, þá kem ég aftur. En ég vil að við þroskum þetta mál miklu betur og ræðum það miklu betur. Og ég aftur ítreka rétt í lokin, ég vil málsmeðferð sem fylgir þeim þingsköpum sem við sjálf höfum samþykkt að fara eftir. Takk. Þakka fyrir. Framsögumaður Drífa hefur óskað eftir að fá orðið. Ég er sem að gefa henni orðið og Hjalti færa þig fram yfir kaffilji. Forseti, bara örstutt. Eftir að hafa hlýtt á að menn vilji fá lengri tíma, að þá verður að sjálfsögðu við því. Við þurfum bara að gefa okkur þann tíma sem þarf og eins og ég sagði áðan, það er ekkert meitlað í stein. Við verðum bara að þroska umræðuna, við verðum að leiða okkur saman og reyna að finna farsæla niðurstöðu. Þessi forseti sem hér stendur er allur af vilja gerður og þess vegna var breytingin sú að það var ekki forsætisnefnd sem var sett í þessa stjórn, heldur 5 manna stjórn. Og að þingið mun koma sér saman það hvernig og á hvaða hátt á að velja í þessa stjórn. Þannig svo það sé til alveg skýrt að þessi forseti sem hér stendur er alltaf tilbúin að hlusta og vill ekki keyra neitt í mótstöðu og illindum. Við verðum að vinna þetta í sátt en við verðum líka að fara eftir þeim lögum sem voru samþykkt á Alþingi í sumar. Takk. Áður en við tökum smá hlé þá ætla ég bara að fara yfir hverjir eru á ræðulista þannig að þið vitið það ég við náðu öllum niður. Ég held ég hafi gert það. Það er Hjalti Hugason, Berglind Hönnudóttir, Kristján Björnsson, Axel Árnason Njarðvík, Gunnlaugur Garðarsson og Bryndís Malla Elídóttir. Við tökum 20 mínútna kaffilegi. Ég ætla að biðja ykkur að opna hurðirnar, það er svo loftlaust hérna inni að ég hugsa að við klárum ekki ef það var ekki hleypt út loftið. 20 mínútur.
Þá höldum við áfram. Næstur tekur til máls Hjalti Hugason. Forseti, það væri rangt af mér og ekki heiðarlegt ef ég yrði ekki minnst að kosti framan af máli mínu hér heiðarlegur og persónlegur. Það gerðist í sumar að ég fékk tölvubréf sem að gladdi mig heilmikið. Og þegar menn með mitt skaplyndi eru komnir á gamalsaldur, þá þarf þó nokkuð til. Þetta bréf var beiðni að koma inn í starfshóp til að vinna að tillögugerð að skipulagsmálum kirkjunnar. Ég tók þessu svo að þarna væri verið að kalla eftir þekkingu sem ég hef verið að raka saman og kynna, kannski milli 10 og 20 ár, og hafi mitt snúist ýmisleg mál sem lúta að stöðu kirkjunnar í nútímanum og skipulagi kirkjumála og jafnvel tillögum að lögum þjóðkirkjumál. Þarna blasti við einhvers konar uppskera. Svo kom ég í starfshópinn, 5 manna hópur, utanaðkomandi sérfræðingur, starfsmenn kirkjunnar, 3 með mislangan starfsferil og svo ég, innan eða utan kirkju, hvernig sem þið viljið kalla það, allavega utan prestakirkjunnar. Þetta var góður hópur. Við hittumst ekkert voðalega oft en unnum vel. Það var ekki flokkadrættir, það var góð samvinna og við unnum af heilum hug að því verkefni sem okkur hafði verið falið. Og hvort það var ekki bara á fyrsta fundinum, þá ræddum við það að við yrðum að vinna fyrir opnum tjöldum, kynna fyrir biskupi hvert tillögugerðin væri að leiða okkur, hvaða vindar blésu og mér er alveg kunnugt það. Að minnst að kosti 2 var þér, Agnes, gerð grein fyrir því starfi sem var framundan. Og þau skilaboð sem að við fengum værum að þú gerir ekki athugasemdir við þetta. Einhver orðaði heldur þannig að þú myndir ekki leggjast gegn þessu. Við fengum minnst að kosti engin skilaboð sem bentu til þess að við værum á rangri leið eða við værum að gera neitt sem að þér væri á móti skapi og þess vegna kom þessi lestur í upphafi umræðunar mér mjög á óvart. Það sem mér fannst slæmt, það var að þetta var lesið af blaði. Þetta voru ekki orð mælt í hita leiksins. Þarna var hugsað mál á blaði að ræða. Og það gerir þetta mál í mínum huga alvarlegra. Það er hægt að segja ýmislegt í hita leiks. Það hef ég gert og það höfum við öll gert hér. En þetta sveið mér. Og það sem mér sveið líka, það var að það var ekki bara að við værum sökuð að hafa unnið vonda vinnu, heldur að við hefðum verið handbendi einhverja, fannst mér. Einhverja hér á kirkjuþingi eða einhverja annara. Svo var ekki. Við unnum þetta mál í algerri einangrun, vil ég mér að segja, á okkar 3-4 fundum. Og afraksturinn sjáum við þarna og hér. Og auðvitað orkar margt í þessum tillögum tvímælis. Margt þarf sjálfsagt athugunar við, en ég mun halda mig fast við það. Þetta er afrakstur af
vinnu sem var unnin af heilum hug fyrir Þjóðkirkju Íslands. Og ég vildi bara að þetta kæmi fram, af því þetta alvarlegt mál og að koma svona seint fram með þessar athugasemdir. Það í mínum huga mjög svo alvarlegt. Læt ég svo lokið þessum reiðilestri mínum og reyni að fara hingað að þessari skipulagstillögu sem að hér liggur fyrir. Og þið talið það að þetta sé seint framkomið og það út af fyrir sig alveg rétt. Tíminn hefur verið naumur og við skulum gera okkur grein fyrir því að það ekki óendanlegur tími til þess að vinna með þetta áfram. Einhver tíman þarf þetta að taka gildi samkvæmt ákvæðum nýju þjóðkirkjulaganna. Þannig að það tímaramminn, hann svo hægt að nota með ýmsum hætti. Og það sem ég hygg að skipti líka miklu máli í þessari umræðu, það að þetta ekki eins ógurlega nýtt og óvænt og annað þess aftar sem sumir vilja leggja áherslu á, eins og Skúli rakti ágætlega. Þetta umræða sem á sér langan aðdraganda, afleiðing af ákveðinni þróun og sem sagt fyrir eða síðar verður að taka einhverja grundvallar afstöðu til þess hvernig vinnunni eigi að ljúka. Ég vil geta þess áður en ég gleymi því, að því að tíminn hlýtur að fljúga frá mér eins og öðrum, að það held ég tæknileg villa í þingskjalinu eins og það liggur fyrir núna og bið fólk að athuga það. Í tillögunni sjálfri ábyggilega talað það ekki að 4 fulltrúar í nefndinni, hvaða nafni sem við köllum hana, verði kosnir árlega. En í greinargerðinni ábyggilega talað að þessi kosið til 2 ára í senn. Þannig að þetta bara atriði sem þarf að leiðrétta á blaðsíðu 8 í greinargerðinni. Svo búið að benda á það að strikið þarna í skipurritinu sem tengir sóknirna við kirkjuþingi, það líka svona ritvilla í sjálfu sér. Nú það sem að biskup lagði áherslu á í sínu máli, að því mér virtist, það væri að það væri með einhverjum hætti verið að rýra biskupsembættið eða svipta biskup að einhverju leyti umboði eða einhverju slíku. Ég get ekki lesið það með góðu móti út frá þessari mynd. Ég ekki alveg ósnortinn eins og þið kannski heyrið. Biskup yfirmaður grænu og bláu flathanna í þessar skipiriti. Hvað heyrir undir þessa fleti? Það allt hið kirkjulega starf. Frá upphafi til enda. Þetta þjónusta kirkjunar og hún heyrir öll samkvæmt þessari mynd undir biskup. Ekki geti skilið að þetta geti falið í sér einhvers konar rýrnum. Það eitt atriði sem að hefur breyst í þessu, af því þetta svona, seigfljótandi plagg sem var unnið fram eftir öllu og það voru fundir undanfarna daga eins og hafi verið nefndir hér og í kjölfar þeirra funda þá sé ég að mannauðsmálin hafa flust hingað yfir í okkar vinnu áður en var farið að aðlaga þetta að framkomnum athugasemdum, þá voru mannauðsmálin hér. Getur þú verið í púlti fyrir stefnum? En sem sagt, við í nefndinni lögðum mikla áherslu á það að innan fyrirbæris eins og þjóðkirkjunar yrði raunverulega að kljúfa þann málaflokk sem oft kallaður mannauðsmál upp í tvennt. Þar sem að annars vegar væru kjaramál
samningar kaup og kjör. Það var meðal annars mín bjargfasta skoðun, ég skal ekki fara að tala fyrir neinn annan en mig, það var mín bjargfasta skoðun að kjaramálin yrðu að vera hérna. Það væri lógist og það væri langeðlilegast að biskup væri ekki, ég var að segja, beinn yfirmaður þeirra sem fara með samninga við presta kaup og kjör. Hitt svo annað mál, að mannauðsmál eru bara litlu leyti þetta. Það nýliðunin og það eftirlitið, það tilsjónin, það starfsmannaþróunin. Allt eru þetta mál af því tagi að ég og við fleiri í hópnum vildu sjá þetta á grænu flötunum þar sem að biskup fer með yfir stjórnina. Hvers vegna það? Jú, vegna þess að frá fornu fari þá hefur verið litið svo á í kristnum kirkjum sem á annað borð hafa biskupa að þeir hafi það sem kallast vígsluvald og svona dálítið gamaldags orðalag og við myndum kannski ekki nota mikið í dag en þetta heitir þó það, potestas ordinationis. En í dag myndum við kalla þetta kannski vígsluumboð eða vígsluhlutverk. Þetta nýliðunin, beinn þáttur í starfi biskupsins og síðan episkópi eða öll tilsjónin, það eftirlitið með störfum hópsins. Þannig að bara það kom í ljós fram að þetta plagg seigfljótandi og það heldur áfram að fljóta eftir þennan fund, ger ég ráð fyrir. Hitt svo annað mál að ef við skoðum biskupsembættið út frá þessari mynd, þá sé ég ekki annað í þessu heldur en, eigum við að segja, aukið svigrúm til handa biskupi til þess að sinna hinu biskupslega hlutverki sínu sem jú að standa vörð einingu kirkjunnar og leiða hið kirkjulega starf og margt af því sem framfer hér í rauða kassanum, það ekki annað en almenn rekstrarmál sem að í raun og veru get ekki annað en, eigum við að segja, dregið kraft og kjark úr guðfræði menntaðri manneskju að vera að fást við frá degi til dags og þarna þarf einhvern með rekstrar sín og rekstrar kunnáttu til þess að vinna að málum. Þannig að það sem við vildum gera var að einangra hið veraldlegasta í starfi kirkjunnar, það sem aðrir gætu helst gert og fela það öðrum til umsjónar. Og réttilega hefur verið horft mjög mikið í umræðunni á það sem við vildum kalla framkvæmdastjórn kirkjuþings. Það sem okkur var kannski efst í huga þar var í raun og veru að taka alvarlega þessa meginstefnu laganna að kirkjuþing fari með fjárstjórnarvaldi í kirkjunni. Og það svo margt sem hangir á þessari spýtu, það svo margt sem breytist við þetta atriði. Og í raun og veru það svo að sem sagt, við hugsuðum þetta aldrei öðruvísi en að þetta væri, eigum við að segja, framlengdur armur kirkjuþings sem væri tiltækur árið kring. Sem væri kannski ekki starfandi árið kring, þetta átti ekki að vera einhver ógurleg framkvæmdastjórn, heldur átti þetta einungis að vera hópur sem liti til þess að starfsmenn kirkjunnar í hvaða kassa sem þeir færu að stefnu kirkjuþings og héldu sig innan fjárveitingaramma kirkjuþings.
og við töluðum svona það í gamni á fundunum að það gæti hugsanlega hafa verið svo að það hefði verið eftirsóknarvert og áhugavert að lenda í kirkjuráði, en óskaplega hlýtt það að verða leiðinlegt að lenda þarna. Svo vorum við alltaf að leita að því hverjir eru það sem best eru þessi framlengdi armur kirkjuþings á milli funda. Og það eru auðvitað forsetinn og einhverjir með honum. Og þar hefur margt komið til greina. Takk. Takk fyrir. Næst hefur til máls Berglind Hönnudóttir, Kristján Björnsson þar á eftir og svo Axel Árnason Njarðvík. Forseti, til að byrja með þá vil ég vekja athygli á því að æskulýðsmál voru málefnið sem að stóri stefnumótufundurinn sem haldinn var í febrúarmánuði síðastliðnum sagði að veri mikilvægasta og mesta forgangsmál kirkjunnar. Eins og málin hafa þróast undanfarna daga þá er ljóst að skipulagsmál sem ekki fengu sama hljómgrunn á fjölmennum febrúarfundi hafa fengið brautagengi hjá stjórnendum kirkjuþings. Þannig hafa skipulagsmál tekið fram úr efstu áherslumálum fundarins án þess að til þess hafi komið eðlileg umræða. Ég hef setið undanfarið í starfshóp undanfarna mánuði sem að vinna tillögur á breytingum í æskulýðsmálum og við vorum tilbúin með kynningu á okkar málum okkar hugmyndir en fengum þau skilaboð að það væri ekki hægt að taka það fyrir á þessu þingi þar sem ekki væri tími vegna þess hversu stórt mál þetta 7. mál yrði. Við bara allavega Nei, við bárum þetta upp bara við Hildi sem hefur verið að vinna með okkur. Ok. Við fengum það skilaboð að Hildur og Bjarni hafi rætt þetta en ég veit ekki meir. Þess má geta að tillögur okkar þennan æskulýðshóp koma meðal annars fram að við erum að tala skipulag og þar göngum við út frá að mannauðsmál séu hjá biskupi. En ef við horfum aðeins á þetta mál þar sem að það komið hér fram til umræðu, þá verði ég enn einu sinni að minna þingmenn á 7. mál sem samþykkt var 2017. Þingsályktun hlutdeild ungfólks í kirkjustarfi og stjórn og það tekið fram að það eigi að vera sæti í stjórn fyrir lágmarki 1 fastan fulltrúa undir 30 og annan til vara. Sú fyrirmynd sem við erum að vinna eftir með 7. máli kirkjuþings frá 2017 er fyrirmynd sem lúterska heimssambandið setti af stað 1984. Það okkur til mikillar skammar að við séum enn að setja fram nýjar tillögur þar sem unga fólki ekki tryggt sæti að borðinu. Ég ætla að fá að lesa aðeins úr 7. máli, en það var kirkjuþing 2017 ályktar að fylgja skuli eftir hvað íslensku þjóðkirkjuna varðar ályktun 12. þings lúterska heimssambandsins frá árinu 2017 þátttöku ungs fólks í stjórnum aðildarríkja sambandsins. Miðað skal við að ungt fólk, þar að segja sem nemur á aldrinum 16 til 30 ára, sé að jafnaði minnst 20 hundraðslitar þeirra innan hverrar skipulagsdeildar þjóðkirkjunnar sem að hverju sinni taka bindandi ákvarðanir, semja áætlanir, skipuleggja starfsemi og hafa kosningarétt. Verði því ekki við komið að tryggja hlutdeild unga fólksins samkvæmt framskráðu skal veita fulltrúum þess eðlilegan rétt til áheyrnar málfrelsis og framlagningu tillagna. Kirkjuþing 2017 beinir því til biskups Íslands og forsætisnefndar kirkjuþings og kirkjuráðs að fara yfir eigið skipulag og starfsemi, svo og þær nefndir og önnur fjölskipuð stjórnvöld, nefndir og ráð sem starfa á þeirra vegum og leggja fram á kirkjuþingi 2018 eftir því sem þurfa þykir tillögur að nauðsynlegum breytingum á starfsreglum til að ná ofangreindum markmiðum. Ég hef ekki orðið vör við að þessum verklagsreglum eða eitthvað hafi legið fyrir þinginu sem tryggir stöðu ungs fólks. Á heimsþingi lúterska heimssambandsins sem haldið var í Namibíu 2017 biðlaði aðalritari heimssambandsins til kirkna innan sambandsins að senda árangursskýrslu ungmennaþátttöku fyrir næsta þing. Viljum við senda skýrslu sem sýnir að við samþykktum mál hlutdeildina en fórum svo ekki eftir því, gerðum ekkert til þess að tryggja þátttöku ungs fólks og séum ennþá að setja fram ný mál þar sem af þessu ekki fylgt. Takk. Þakka fyrir. Næstur tekur til máls Kristján Björnsson, vígslubiskup.
forseti. Takk fyrir þetta, takk fyrir þessu umræðu. Ég ætla að árétta það sem mína skoðun að ég hef litið svolítið á og tók þess vegna þátt í stefnumótunarvinnunni í vetur að við þurfum að móta stefnuna núna þannig að þær starfsreglur sem er nauðsynlegt að setja eftir að lögunum var breytt og öllum ákvæðum fækkað að þær starfsreglur verði í samræmi við þá stefnumótunarvinnu sem er í gangi eða ætti að vera í gangi og verður að vera í gangi innan kirkjunnar. Þörfin er mjög skýr fyrir nýja stefnumótun og þess vegna þakka ég nefndinni fyrir þeirra vinnu og það þarf að semja nýja starfsreglu þá í anda þeirra stefnumörkuna sem verður unnin. Annars þarf kirkjuþingið núna í október að ganga frá starfsreglum sem taka við öllum lagaákvæðinu sem eru fallin brott og það er miðað við óbreytt skipulag. Og vandinn sem að kirkjuþing stendur frammi fyrir þar er að stærsti galli lagana stöðustjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar frá 97 var sá að þegar það er reynsluprófað það lagaumhverfi þá er kirkjunni, það er niðurstaða lærðra manna, Péturs Hafsteins og fleiri, að þá er kirkjunni ófært að ráða málum til lykta ef ekki er full samstaða það fyrirfram. Og þá þvælast mál fram og tilbaka. Við höfum borið gríðarlega skaða af þessum galla í rammalöggjöf kirkjunnar fram að þessu. Og þetta er staðan í dag og ef við breytum ekki stefnunni, tökum ekki á með stefnumörkun, að þá munum við lenda í því að þurfa að samþykkja starfsreglur sem að verða þess eðlis að það verður mjög erfitt fyrir kirkjuna að ráða málum sínum til lykta. Svo er annar mjög mikill galli á þeirri löggjöf sem er nú fallin brott en verður í raun og veru áfram við lýði að einhverju leyti er að kirkja misti af því gullna tækifæri sem þó var rætt 96 og 7 að það yrði einfaldlega kosið á kirkjuþingi til sérstakra stjórna yfir jöfnunarsjóð, yfir kirkjumálasjóð, yfir kristnisjóð. Í staðinn var öllu steypt undir eina stjórn sem var kirkjuráð. Og það er kannski, og það hefur verið til þess að það er of mikið og hefur verið of mikið streyma á milli sjóða vegna þess að það er sama stjórnin. Það hefur tafið fyrir því að þessi sjóðir geti sinnt hlutverki sínu. Einn aðalgallinn hér í þessu skipulagi núna er að það er eins og þessi hugsun varðandi kirkjuráð fellur niður en framkvæmdastjórnin kom í stað en það virðist vera eins og það er ekki að greina þarna á milli ákveðina sjóða og hlutverks og mætti alveg hugsa sér og ég sé ekki það sé neitt endilega því til fyrirstöðu með skipulagið að framkvæmdastjórnin kysi nefndir eða kirkjuþing kysi beint nefndir til að sjá ákveðin mál eða málaflokka. Ég ætla að reyna að ná þessu á þessum tíma. Ég ætla að segja ykkur frá öðru náttúrulega að leggja áherslu á annað sem að mér finnst mjög mikilvægt og það hriktir í núna í dag og það er það að það er launasjóðurinn. Sem sagt potturinn eins og var alltaf kallaður var algjörlega á hendi biskups Íslands. Og það er það sem hriktir í núna. Í kirkjuráði höfðum við ekki með launapottin að gera. Og nú er þessu stóra eina óskilgreinda framlagi frá ríkinu að þá sér ekki stað. Launasjóðurinn er ekki alveg þar. En það skýrði líka hlutverk biskups Íslands að sjá öll mannauðsmálin þó að það orð hefði verið fundið upp seinna. Það er ágalli í þessu skipuriti hérna sem að mér langar aðeins að benda á og ég er ekki að fara alveg bara í einhverja stafsetningavillu heldur er það þannig að það er talað söfnuðu þjóðkirkjunnar, þessi bás þarna fyrir ofan, þessi bunki fyrir ofan, hann er mjög klúðuslegur og hann verður ekki réttlætt með einu striki niður til kirkjuþings af því að það er bara ekki þannig.
kirkjuþing æðsta stofnun málefni kirkjunnar innan lögmæltra marka. Þannig að það verður alltaf að vera efst. Síðan er það þannig að það er mjög rangt að segja bara forseti og biskup, af því það er ekki rétt. Það er forseti kirkjuþings, hann er ekki forseti þjóðkirkjunnar. Það er biskup Íslands, af því hann er ekki bara einhver biskup. Þið skiljið hvað er að fara. Hann er ekki bara biskup þjóðkirkjunnar. Og þetta er mjög mikilvægt og svo en það er ofsalega flott lína þarna milli forseta kirkjuþings og biskups Íslands sem á að tryggja samráðið. Það er lína sem ég myndi vilja hanga á. En síðan það er annar verulegur ágalli hérna sem ég vil endilega koma á framfæri, af því að mér finnst það svona umræði að vera þannig að það er að koma á framfæri því sem okkur finnst skiptamáli framvinduna. Og það er biskupsráðið. Ég hefði viljað kalla það kirkjuráð, það heitir mjög víða kirkjuráð, sem er ráðið í kringum biskup Íslands. Við erum ekki heilvita ef við ætlum að hafa það þannig að skilja eina manneskju eftir sem biskup Íslands og hann hefur ekkert ráð í kringum sig. Það getur ekki tryggt einingu, það getur ekki leitt kenningu kirkjunnar, það getur ekki verið til þess fallið að biskup geti verið það sem margir tala andlegur leiðtogi kirkjunnar. Hann getur það ekki ef hann hefur ekki biskupsráð. Hann þarf að hafa staðgengla vegna þess að við erum með stjórnsýslureglur og við erum með vanhæfisreglur og við verðum að vinna eftir því. Og síðan sem sagt, það er ein tilsjón á hendi biskups Íslands og hann deilir henni út til vígslubiskupa og prófasta eftir því sem segir í starfsreglum og eftir því sem hann ákveður. En það er líka sem sagt undir biskup Íslands er þá líka helgisiðanefnd og kenninganefnd og það er prestastefnan og svo prestakallaskipanin sem hefur verið til umræðu og aðalega á ábyrgð biskupafundar. En það er mjög það er, ég legg áherslu á biskup Íslands og ég vil að menn taki það til greina hér í ávarpi. Það er ekki bara Agnes, það er biskup Íslands frú Agnes M. Sigurðardóttir ef það er fullu titill annars biskup Íslands. Við skulum bara hafa þetta í huga hérna. Síðan er það þannig að biskup Íslands hann heiti það vegna þess að hann hefur tilsjón með öllum kirkjudeildum sem starfa á sama kenningagrunni. Hann kallar þá alla saman til prestastefnu Íslands. Skulum hafa þetta aðeins í huga. Og ef við ætlum eitthvað að púka upp á kirkjustílning Ágústínusar eða Lúthers. En síðan það er grunnþjónustan, hún er í sóknum, í prestaköllum, prófastæmum og í sérþjónustu og hún er í þessum samtökum eins og æskulýðssamtökunum og fleiri samtökum sem eru svona á stærra landsvæði heldur en sóknirnar og það er galli í þessari framsetningu að hafa ekki, sem sagt, í raun og veru, að hafa ekki borðan hérna neðstan. Þetta eru fyrirsagnir á þessum köflum. Þetta á að vera fyrir ofan og þá er líka tekin áherslan af stjórnum og ráðum heldur sem sagt þá eins og hér grunnþjónustan. Það er það sem er undir biskup Íslands og þá er ekki svona þetta er ekki eins flókið. Síðan ætla ég aðeins að taka undir með Berglindi að það vantar algjörlega að lyfta hér barn- og æskulýðsstarfi sem hluta af safnaðarstarfinu og mikilvægasta hluta safnaðarstarfsins miðað við stefnumótunarvinnunni í vetur. Það er þjónustu kirkjunnar, sem sagt, það á að vera, sem sagt, það stendur þarna, það er allur dálkurinn lagður undir prófastar og prófastæmi og svo eru prófastæmin talin upp með vitlausum heitum sem er mjög átakanlegt, en það er ekki það, heldur hitt að þarna ættir raun að vera að standa prófastæmi, prestaköll, sóknir og svo þessi landssamtök og stærri samtök sem vinna að ýmsum málefnum innan kirkjunnar og sem sagt í grunnþjónustunni. Og svo er sérþjónustan og svo er hérna í sambandi við fræðsluna. Það vantar alveg átakanlega skilning á því að kirkjan þarf að bera ábyrgð á starfsþjálfun prestsefna og það þarf að sjást þar. Það er kannski eitt af því mikilvægasta sem að kirkjan þarf að gera og biskup þarf að sinna, þarf að vera á hendi biskups Íslands vegna þess
að það er hluti af og ber keim af biskupsprófunni í gamla daga. En þetta er svona, það þarf að sjást að kirkjan er boðandi, biðjandi og þjónandi og það vantar í þessa dálka. Nú, ég ætla að taka örlítið hér í lokin. Ég er alveg að verða búinn ef ég má örlítið syndga upp á náðina. Þetta er svo gríðarlega stórt mál fyrir ekki. Já, sveiflaði upp með rauða. En hérna, ég er, búinn með þetta. En það er hérna, við þurfum að setja upp skipulagið þannig að það verði reynsluprófað, það verði álagsprófað og við þurfum að setja raunveruleg mál inn í það. Það skipulag sem við erum að tala um. Og það er sem sagt að við þurfum að sjá til þess að kirkjan getur leitt málin sín til lykta. Hún getur ekki lengur leitað til ráðuneytisins úrskurði. Hún þarf að þjóna öllum í landinu, hún þarf að geta gert það og hún þarf að byggja upp og styðja samfélag þeirra sem trúa á Jesúm Krist á hverjum stað. Sóknarkirkjurnar. Og söfnuðina. Það er það sem málið snýst um. Þetta þarf einhvern veginn aðeins að skýra fram og hérna, ég harma það ekki að vera orðin stjörnubiskup. Ég ætla bara ekki að gangi þá gildur að fara eitthvað að verja embætti mitt, en það er það bara tímabundið og ekki mitt að móta það, hvernig það er í skipulaginu. En hins vegar sérstaklega ekki ef það er ekki skilningur á því innan kirkjunar. En þá er það bara að lokum varðandi málsmeðferðina. Stefnumótun hefur náttúrulega verið í gangi hér í svo marga áratugi. Þetta er starfsáttanefndin 80 og eitthvað og svo all stefnumótunarvinnan og það er gríðarlega mikil vinna í stefnumótun sem að þyrfti nú eiginlega að fara að taka saman sem sögu. En ég hefði viljað, ef við ætlum að reyna að ná þessu, þá hefði ég viljað að þetta færi ekki bara í nefndin núna og yrði bara fyrri umræða í dag. Heldur hefði ég viljað að kirkjuþing kæmi saman aftur og aftur ef að nefndunum sýnir svo og myndi ákveða einhvers konar starfshóp eða einhvers stýrihóp sem að stýrir áframhaldandi vinnu þannig að þetta stoppi nú ekki í nefndunum í mánuðum saman. Vegna þess að ég tel að þetta sé meira áríðandi heldur en nokkuð annað fyrir okkur að gera á þessari stundu. En takk fyrir og fyrirgefið að fór fram fyrir. Takk fyrir. Næst tekur til máls Axel Árnason Jarðvík, Gunnlaugur Garðarsson er þar á eftir, Bryndís Malla Elídóttir, Einar Már Sigurðsson og Svanna Helín Björnsdóttir. Forseti, ef maður snýr sér að þessari þingsályktunartillögu sem liggur fyrir og ég greiddi atkvæði gegn því að hún yrði tekin fyrir, þá vildi ég fá að gera örlitla grein fyrir því á þess að endurtaka sérhvert orð sem Arna sagði nánast. En það hefur kristallast í allir þessu umræðu að það var þörf á að segja nei. Einfaldlega vegna þess að fæst orð hafa fjallað þingsályktunartillöguna sjálfa. Þetta kom, eins og við vitum, með allt og skömmum fyrirvara, allt og stórt mál til þess að afgreiða á augabragði eins og til stóð. Það var bæði vankynnt okkur kirkjuþingsmönnum sem öðrum og samvinna svona stórt mál var ekki hægt að fara í og því þá síður að tala við til dæmis þau öll sem kusu þó okkur á kirkjuþing. Í fyrstu málsgrein stendur að skipta upp yfirstjórn kirkjunnar, yfirstjórn þjóðkirkjunnar. Í lögunum sjálfum er orðið yfirstjórn kemur einu sinni fyrir í 10. grein og að þessi yfirstjórn er í hönd biskups Íslands. Mér sýnist að framsett tillaga gangi út á það að koma biskupi úr kirkjuráði og leggja kirkjuráð niður af því að það stendur ekki neitt kirkjuráð í þjóðkirkjulögunum. Það sama gildir vígslubiskupana. Af því að það stendur ekki þar, þá leggjum við þetta niður. Af hverju? Hvert er málefnið? Þetta á að heita rekstrarstjórn, þannig að við erum að tala um rekstur á batteríi. En hvað höfum við í dag? Þetta er byggt á fjárstjórnarvaldið kirkjuþings.
Og hvað gerum við það akkurat núna? Við fengum í kirkjuráði kynningu á fyrstu 2 þriðjungum ársins hvernig það lítur út. Ekki fær kirkjuþing að vita þetta. Hver er staða fjármála kirkjunnar í dag? Af hverju ekki? Vitið þið hver hallinn verður væntanlega ef fram fer sem horfir? Heldur það verið 200 milljónir? Eða 300? Eða kannski bara 400? Hvað vitum við? Ég veit það. Eins og er hallinn 12 milljónir með afskriftum 24 viðbót og samtals er hann í dag 35 milljónir. Við erum ekki að ráðast á þetta. Þetta er bara plan sem var kynnt okkur í kirkjuráði og forseta kirkjuþings og formanni fjárhagsnefndar, ekki rétt, inn með það. Þess vegna spyr ég, hvað höfum við í dag til þess að reka þetta batteri og hvað viljum við fá? Viljum við virkilega setja forseta kirkjuþings í þá stöðu að í raun og veru að sinna rekstrarmálum þjóðkirkjunnar? Ég held ekki. Og það er fleira sem er eftir að draga fram í þessu. Ég held að þungamiðjan í þessu öllu saman er það að núverandi skipulag sé virt, að menn gæti að sinni ábyrgð og sínu umboði og fara ekki mikið út fyrir það. Þannig að maður heyri ekki orð eins og ég ræð þessu eða verð ekki með þetta, Axel. Það eru fengið að heyra það nokkru sinnum. Jú, ég kosi þó til þess að sinna þessum málum, þessu eftirliti kirkjuráðsins og vera kirkjuráðsmaður og fjármálin eru þar, þetta er akkilesar hæll starfs kirkjunnar. Ég held það. Og af því að við setjum fókusin á að reyna, ég held, að koma biskupnum út úr kirkjuráði, þá fara mikilvægastu málefni kirkjunnar, eins og æskulýðsmálin sem Berglind Hönnudóttir benti til þess á, fá enga umræðu. Af hverju skiptir svona miklu máli, og ég veit að Skúli hefur skoðun á því, að koma biskupi út úr kirkjuráði? Mér finnst bara mjög gott að hafa hana þarna, hún hefur unnið vel með okkur og við höfum unnið vel með henni þessi 3 ár sem eru komin. Og verður reksturinn eitthvað betri með því að gera þetta með öðrum hætti? Ég veit það ekki. Það er ekki prufukeyrt. Það er ekkert tilhugalíf í þessu. Það var bara að skella þessu á, 1, 2 og 3, helst fyrir októberlok. Þess vegna meðal annars vildi ég ekki ljá þessu máli samþykki mitt og ég tek reyndar undir orð vígslubiskupsins Kristjáns Björnssonar að ég hélt að til stóð að semja starfsreglur það að það sem félli brott samkvæmt lögum færi inn í starfsreglur til þess að við hefðum tíma. Því það er tími sem við þurfum til þess að búa til skipulag. Er það ekki? Ég var hérna með aðeins fleiri glósur að þegar á að fara að samþykkja svona greinargerð skipulag, eins og Kristján sagði, þá vantar útfærslu á svo mörgu. Er hægt að samþykkja eitthvað án útfærslu? Eins og til dæmis þessi tillaga, hún hefur ekki krónutölu með sér og það er eitt að skilur þess að mál sé þingtækt. Hver er staða lýðræðisins innan kirkjunnar í þessari þingsályktun-tillögu? Það er umhugsunarvert. Við erum að þrengja ramma okkar til þess að hafa áhrif í kirkjunni með því að gera þetta með þessum hætti eins og þingsályktunartillagan felur í sér og það tekur tíma að setja sig í mál. 1 ár getur verið heldur skammur tími nema maður fundi reglulega og mjög oft og hvað kostar slíkt okkur? Ég spyr en enginn svarar vegna þess að þingsályktunartillagan þá vantar í hana þessa þætti. Takk fyrir byrjun. Þakka fyrir. Næst tekur til máls Gunnlaugur Garðarsson. Forseti, undirhyggjulaust og svikalaust
lýsi ég stuðningi við þau grundvallar viðmið sem liggja þessari, sem eru tillögunni til grundvallar. Og ég lýsi stuðningi við hópinn. Ég trúi því að eftir orð Hjalta og fleiri góð orð hér, að þar hafi verið ærleg og góður hugur á bakvið þá vinnu og engin undirmál. Og svo hef ég meira að segja. Og ég þakka Skúla fyrir það að minna á hvað vegferðin er orðin löng, þetta er að verða 30 ára tími og ræturnar enn dýpri og lengri aftur. Og alltaf stóð til að stefna að þessu marki. Og hvað er í grunninn verið að gera hér? Það hefur verið að breikka og lækka píramídan og teygja sig og faðminn og teygja sig til sóknarpóls og réttilega breikka ábyrgðina. Ekki hafa einhvern snarbrattan píramída með miklu valdi í toppinum. Og það er skýrt eftir núgildandi lögum að fjárstjórnarvaldið sameiginlegra sjóða og mála skuli á hendi kirkjuþingsins. Og við erum að reyna að skerpa á skilningi og skilgreiningum skiptingu valds og ábyrgðar. Og ég hef notað áður og oft líkinguna pingjan og hirðistafurinn. Og nú er bara löngu tímabært orðið að sleppa pingjuvaldinu, þar að segja hirðisþjónustan, innvígða þjónusta, sleppi pingjunni. Sumum þykir það kannski sárt að þar fari vald. En ef allt er með feldu í safnaðarlífi, þá hefur pingjan á hún líka að elta hirðistafinn, hirðisþjónustuna. Til þess störfum við. Og við þurfum að vera samkvæm okkur sjálfum og með því að fara út í þessa vinnu, og ég fagna því að tillagan skyldi hafa verið lögð fram, því þar með erum við lögð af stað í óhjákvæmilega, nauðsynlega vinnu. Að þarna sé skert á, og til að vera samkvæm okkur sjálfum þá þarf grunnhugsunin að vera eins á grunnplaninu og í efsta hluta skipurritskirkjunnar, þar að segja sóknarplani og yfirstjórn kirkjunnar. Og það hefur engin kvörtun í minni tíð verið fyrir því að það sé ótækt og óþólandi að við sóknarprestar, þar segja, ég var sóknarprestur, að sóknarprestar hafi ekki valdið yfir pingju sóknarsjóðana, yfir sóknarsjóðunum. Það dettur engum það í hug. Það er fullkomlega eðlilegt, sú ábyrgð var á hendi sóknarnefndana og það getur ekkert öðruvísi verið. Og þær eiga að styðja við safnaðarlífið en setja skorður og rautt teip ef þurfa þykir, setja þeim sem leiða safnaðarstarfið eðlileg og heilbrigð mörk. Og við erum bara þar, við erum bara hérna. Nú auðvitað þegar við erum í úrvinnslunni rekum við okkur á ýmiss konar skörun. Og ég heyri það að það er vegna þess að menn skilja hugtök með misjöfnum hætti. Mannauðsstjóri er tiltölulega nýtt hugtak. Flott og fallegt hugtak yfir það sem áður hérst starfsmannastjóri. Og auðvitað þarf hann að vera rekstrarmegin. En það sem sumir sjá í breiðum skilningi á fyrirbærinu mannauðsstjóri, það teygir sig að sjálfsögðu undir hirðisþjónustuna og í raun og veru, eins og sumir sjá mannauðsstjóran, þá er hann farin að yfirtaka hlutverk prófastana á stóru leyti og vígslubiskup. Þannig að við þurfum að athuga málið, en brýnast af öllu er að skerpa þarna á milli, að það sé ekki
skörun hér og þar sem eykur flækjustigið þegar út í útfærslunni er komið. Svo ég segi bara til hamingju með að hafa lagt af stað þessari vegferð. Hún er óhjákvæmileg, hún er löngu tímabær og hún er nauðsynleg. Gott gengi. Takk. Takk fyrir. Næst tekur til máls Bryndís Malla Elídóttir og eftir henni Svana Huld Björnsdóttir. Forseti, hvernig ætlum við að vinna saman? Hvernig viljum við vinna saman? Það er eðlilegt í því breytingu sem kirkjan er núna í og því breytingaferli sem á sér stað að við skoðum skipulag kirkjunnar og mjög gott að heyra að við fáum þann tíma sem málið þarf vegna þess að öll viljum við að sjálfsögðu vanda vinnuna og skipulagi þarf að sýna með mjög skýrum hætti hvernig við ætlum að vinna saman af því að efla kirkjuna. Og það þarf líka að vera skýrt út úr skipulagetinu hver ávinningurinn er af breytingunni. Ekki bara það að við þurfum að breyta vegna þess að lögin segja okkur það, heldur að þessi auðvelt að útskýra og ávinningurinn er að breyta skipulagi hver. Það þarf líka að vera skýrt hjá okkur. Og það langar mér svolítið að benda á neðstu línuna. Hún horfa á þetta skipulagið hérna í allan dag og frá því fenguðu send. Langar að benda okkur aðeins á neðstu línuna. Ég hefði viljað hafa hana alveg upp við kassana fyrir ofan, ekki þarna hvíta línu á milli, því að neðsta línan, hún er grunnurinn og við hvílum svolítið á þessum grunni, stöndum á þessum grunni. Ef ég leyfi mér að segja að þetta er bjargið sem við byggjum á. Og það er svo gott að hugsa líka skipuritið út frá þessum grunnstoðum. Þannig sem ekki alltaf hugsaðu ofanfrá og niður heldur líka grunnurinn er þessi. Við horfum út frá honum og horfum þannig á það hvernig við ætlum að vinna og byggja kirkjuna okkar upp. Þannig að skipuritið sem við horfum á, það sé það skýrt að þegar við sjáum skipuritið, horfum á það, þessi fínu kassa og hvernig þetta lítur út, að þá fari það ekkert milli mála að skipuritið þjóni líka boðum fagnaðarerindisins og eflingu á öllu starfi kirkjunnar. Og við erum núna að fara eftir svolítið langa daginn í nefndir að ræða þetta og þar finnst mér svo mikilvægt að við höfum þetta í huga þegar við horfum á skipuritið, hvernig ætlum við að vinna saman. Þakka fyrir. Ef að fleiri vilja að taka til máls þá bið ykkur að gefa mér merki og það er þá eftir Svönu Helena þá verður það Hjalti. Síðan ætla ég að biðja Bjarna að koma og aðeins og segja nokkur orð og svo reikna ég með að Drífa vilji ljúka þessu. Gjörðu svo vel. Forseti, þegar Bjarni Snæbjörn kom í pontu áðan og fór aðeins yfir skipuritið, þá sagði hann ámyndi okkur það að okkur væri hollt að fást við breytingar. Og ég er svolítið sammála því. Hann sagði að í þessu skipuriti yrði kirkjuþing virkara en það hefur verið og það yrði með beinni hætti. Og við sjáum að svo er í þessu skipuriti. Það kom líka fram í máli það kom líka fram að þetta væri unnið samkvæmt bestu samvisku. Það hafa fleiri komið hérna upp og sagt það, þeir sem hafa tekið þátt í þessu umræðu, að menn hafa unnið þetta samkvæmt bestu samvisku. Og mér finnst mikilvægt að heyra það hversu heiðarleg umræðan er. Og ég hugsaði það þegar Arna kom hérna áðan og hún sagði að í norsku kirkjunni að þá þýddi ekki að sitja hjá. Það yrði taka afstöðu, já eða nei. Ég nefnilega tók ekki afstöðu þegar málið var borið upp. Ég satt hjá og ég sá að mjög margir samþykktu ekki að málið yrði tekið á dagskrá, sátu hjá.
Og þá hefur fólk sjálfsagt verið með sömu efasemdir og ég, að það væri kannski ekki alveg fullburða og erfitt að taka það og fjalla það, mögulega líka út af vanhæfis ákvæðum, vegna þess að við vorum nýbúin að fá bréf að við erum að huga vel að vanhæfi og af því að forseti kirkjuþings ber þetta mál upp og þetta fjalla mjög mikið forseta kirkjuþings og hans stöðu í þessu skipuriti, þá hugleiddi ég það og ég er ekkert að segja að þetta sé eitthvað vanhæfi, en ég var bara ekki viss það og mér fannst ég verða að vanda mig í þessar umræðu. Og eftir að Arna sagði að við erum að taka afstöðu, þá ætla ég bara að segja það að mér finnst líka rétt að við komum hérna öllu og tölum hug okkar, að við segjum hvernig þetta snýr á okkur og hvað okkur finnst þetta. Hann Bjarni Snæbjörn sagði líka að það væri mikilvægt að skapa sátt. Og það auðvitað alveg rétt og við vitum það. Það auðvitað vel þekkt að þegar að fólk að takast á mikla breytingar og það eru ólík sjónarmið og menn sjá málin út frá ólíku sjónarhorni sem gott, að þá fylgir taugaspenna og við verðum að þola það. Það eru svo margir sem fjalla erfið mál og þurfa að þola taugaspennuna sem fylgir því og við þurfum að gera það líka og við reyna að fjalla málefnalega það eins og við erum að gera, mjög heiðarlega og ég þakka fyrir það. Það sem ég vildi svo segja, hvað mig varðar, þegar að ég hef fengið kynningu á þessu máli, ég náttúrulega sá ekki málið fyrr en bara það kom inn á gátt kirkjuþingsins, en ég var búin að fá kynningu á skipuritinu. Og eins og Gísli Jónasson sagði, þá höfum við verið að fjalla svolítið mikið rekstrarmálin afmörkuð og fjármálin. Að í þessu skipuriti væri þeim vel fyrir komið og það var svona einhver tilfinning fyrr á árinu að þetta væri áríðandi mál vegna þess að við erum að tryggja hallalausa rekstur. Að minnsta kosti að við værum við héldum rekstri innan marka og við vorum búin að ákveða það kirkjuþingi eiginlega samþykktum það í nokkur ára fjárhagsáætlun að við ætluðum að þola tap til 2023 og síðan yrði komið á jafnvægi. En það hefur ekki komið fram fyrir núna bara áðan upplýsingar sem Axel lagði fram fyrir okkur og ég reyndar hef að 6 mánaða uppgjör betra heldur en við gátum búist við. Þetta gengur allt í rétt átt. Það virðist vera að stjórnendum á Biskupsstofu hafi tekist að ná tökum á rekstrinum. Þetta sé stefni í rétt átt og þetta vona ég að 9 mánaða uppgjörið staðfesti það. Og mér léttir heilmikið við þetta. Hún Arna nefndi að þetta hefði verið svo mikil umræða skipurit, meira heldur en allt málið í heild sem skipulagsmál. Og ég vil endurtaka það að mér hefur einmitt þótt það líka og ég var eiginlega meira undirbúin undir umræðum rekstur og skipurit heldur en skipulagsmálið í heild. Vegna þess að þegar við tölum allt skipulag kirkjunnar, þá svo margt undir. Grunneining þjóðkirkjunnar, starfseiningin, í sóknunum. Sóknirnar eru grunneiningin og þetta fólk, það fólk sem í sóknarnefndunum og í sóknunum, það bíður eftir að heyra þetta mál og fá kynningu á því. Og þið muni kannski að síðast þegar við hittumst í júní, þá las ég upp fyrir ykkur ályktun sóknarnefndar Seltjarnarness sem að ég átti ekki þátt í að semja, en sóknarnefndin hitti sérstaklega í flýti út af þessum fundi, af því að henni lá þetta svo mikið á hjarta að koma skilaboðum til kirkjuþings. Af því að fólk trúir því að kirkjuþing starfi lýðræðislega. Og hvað þýðir það að kirkjuþing starfi eða eigi að starfa lýðræðislega? Það þýðir auðvitað að menn þurfa að gefa sér tíma til þess að kynna mál, tala þau. Þetta ekki einræði. Það ekki þannig að fólk geti komið fram hérna með einhverjar afdrifaríkar skipulagsbreytingar og þær verði bara samþykktar. Það væri óeðlilegt. Það yrði bara til að gengisfella
þjóðkirkjunni í heild ef við gerðum það. Það er nefnilega þannig að baklandið okkar sem að vill starfa í sjálfboða vinnu fyrir okkur í öllum sóknarnefndum og svo allar fjölskylduna sem eru með, bara fjölmargt fólk, að það vill heyra, vill fræðast, því ekki sama og það bíður eftir fréttum af þessu máli. Og það er mikilvægt hvernig við afgreiðum þetta mál og að við flýtum okkur hægt en að við drífum þó í því að kynna þetta mál. Fá ábendingar, fá andmæli, fá sjónarmið til þess að þroska málið enn frekar. Ég hef sjálf spurt mig að því núna í langan tíma, sitjandi á kirkjuþingi og í kirkjuráði, af hverju höfum við ekki í allri þessari umræðu farið í skoðun hjá nágrannakirkjunum og jafnvel farið á heimsóknir, einhverjir til dæmis í kirkjuráði, fulltrúar kirkjuráðs, og ég hef stungið upp á því, en því hefur ekki verið tekið, að við þurfum að fræðast. Það getur verið að sum okkar hafi þekkingu, hafi jafnvel starfað eins og Arna í norsku kirkjunni og þekki skipulag norsku kirkjunnar. Hvað með dönsku kirkjuna? Hvað með sænsku kirkjuna, finnsku kirkjuna, þýsku kirkjuna? Hvað virkar best í þessum kirkjum? Hvaða lærdóm getur við dregið af þessum kirkjum? Og ég get bara sagt ykkur að því ég hef starfað í stjórnum fjölmargra fyrirtækja og stofnana að það er bara mjög algengt og þykir alveg sjálfsögð fagleg vinnubrögð að fara og kanna málin, skoða, sjá og spurja og þó það kosti ferð og eina nótt og gera síðan minnisblöð og upplýsa alla hina. Þannig að þetta sé svona innlegg í umræðina og sem flestir fái þessa þekkingu. Það þurfa ekki allir að fara, en það þurfa einhverjir að fara og það þarf að upplýsa alla. Allavega þá sem er að taka ákvörðun. Þetta finnst mér alveg eiga eftir að gera. Bara til þess að við séum fullviss og getum fullvissað aðra. Við verðum að vinna með upplýsingum, vinna með staðreyndir. Við höfum stundum í þessari umræðu í gegnum misserin og ég vil segja árin upplifa það að fólk hefur talað um vald, að það hafi vald til að ákveða, gera og þetta er auðvitað ekki gott og Bjarni Snæbjörn hefur leiðrætt okkur ágætlega í þessari skipulagsvinnu og mér hefur þótt gott að heyra það. Hann hefur talað um ábyrgð og hlutverk og mér finnst pínu óþægilegt í þessu máli sem við erum með núna að mér finnst eins og lýðræði sé svolítið að minnka. Ég veit nefnilega að þegar ég byrjaði fyrir 12 árum, þá var útskýrt fyrir mér að kirkjuþing starfaði svona svipað eins og Alþingi. Það væri forseti sem að sæi fyrst og fremst það að þingstörfin gengi vel, að við hefðum allt sem við þyrftum, við kæmum saman, þingfundir væru vel undirbúnir, mál rétt fram lögð, og forsætisnefndin styddi forsetann og skoðaði hæfi fólks. Síðan er kosið í nefndir og ég man að ég var beðin að verða formaður fjárhagsnefndar bara strax og það var svolítið þrollur í mér. Ég hugsaði með mér hvernig á ég að geta axlað þessa ábyrgð, verið í þessu hlutverki að fara í gegnum alla ársreikninga sókna og ég kveið þessu. Af því ég vissi heldur ekki hvað þetta myndi taka langan tíma. En ég gerði þetta og ég lærði mjög mikið á því og ég veit að við sem erum kirkjufólk en ekki vígð, að við þurfum nokkur ár til að komast inn í þessi mál raunverulega. En síðan þegar ég gaf kost á mér í kirkjuráð, að þá að sjálfsögðu var því að segja af mig sem formaður fjárhagsnefndar, vegna þess að það fer ekki saman. Við erum að dreifa hlutverkum, valdi, ábyrgð, skiljiði, og mér finnst það ákveðin aftur fyrir núna að sjá tillögur einhverja stjórn, þar sem eru einhverju embættismenn okkar í ákveðnum hlutverkum sem að taka þetta síðan niður. Ég er svona uppteknari af þessu lýðræðislega, það er búið að ala mig svolítið upp í því í störfum kirkjuþings fram að þessu, að vinna eins lýðræðislega og mögulegt er og þróa kirkjuna og kirkjuskipunina í þá átt að hún sé ennþá lýðræðislegri ef mögulegt er. Með því til dæmis að leyfa sem flestum kjósa, hvort sem það er biskup eða kirkjuþingsfulltrúa. Og ég hefði bara viljað hafa þetta í huga þegar við skoðum þetta mál og ræðum í nefndir.
Það var alveg ágætis ábending sem Berglind kom með hérna æskulýðsmálin, vegna þess að meðan við erum að fjalla mál eins og þetta, þá erum við auðvitað ekki að fjalla önnur mál eins og æskulýðsmálin. Og staðreyndin er sú að til dæmis í sóknarnefndunum eru þetta aðalmálin, æskulýðsmálin, skírnirnar, fermingarnar. Og við erum öll að vinna í því að reyna að tala við fólk og skoða af hverju eru ekki fleiri fermingarbörn í ár, hvað hátt hlutfall barna í þessum aldursflokki að fermast. Þetta er okkar hjartansmál í sóknunum. En við viljum auðvitað að kirkjuskipanin styðji okkur í þessum verkum. Og þá ætla ég ekki að segja fleiri bili. Takk. Þakka fyrir. Næst tekur til máls Hjalti Hugarsson og talar í annað skipti. Forseti, aðeins nokkur máli eða nokkur atriði í miklum flýti. Ég held að Axel hafi orðað setningu á þessa leið. Helsta markmiðið væri að koma biskupi út úr kirkjuráði. Þetta er rangt. Tillagan gengur sem sagt út á það að það sé sem sagt annars konar stjórnar fyrirkomulag heldur en kirkjuráðs fyrirkomulagið hljóðaði upp á og þess vegna breyttum við nafn. Hins vegar hefur það kannski ekki komið fram að í tillögu okkar, og það kemur fram sterkt í greinargerðinni, það er að biskup situr alla fundi þessarar stjórnar og það verður að vera alveg ljóst. Kristján Björnsson talaði réttilega starfsþjálfunina og hún verður að vera á höndum biskups. Það er hluti af þessum mjúku mannauðsmálum sem ég var að undirstrika að ættu að fara í grænakassan. Annað atriði er að fólk hefur saknað eins og annars hérna í myndinni og hún er auðvitað ekki tæmandi. Þetta er mynd til þess að sýna ákveðna þætti, meginþætti, og svo er ýmislegt þarna inni sem ekki er sýnt í mynd. Og svo eru þarna atriði sem að við töldum ekki að við hefðum neitt umboð til þess að fara út í og þar á meðal er til dæmis þessi samráðshópur biskups sem að Kristján Björnsson nefndi líka og eða vígslubiskup í Skálholt eftir atvikum, en kenningarnefndin, prestastefnan, auðvitað þetta ekki allt á þessari mynd. Það er ýmislegt annað sem myndin sýnir ekki. Það er vegna þess að við töldum ekki að við hefðum neitt umboð til þess að vera að gera voðalega skýrar tillögur í þessu efni vegna þess að þetta hlyti eðli máls samkvæmt að heyra undir biskup og biskup þyrfti að þarna að hafa eigum að segja svigrúm til þess að þróa þennan þátt í starfi sínu, kirkjunar og þar með í skipuritinu og svo sýnir hvert svigrúm við ætluðum biskupnum. Auðvitað er það svo að ég af öllum mönnum vonar það að það verði einhvers konar kenningarnefnd í kirkjunni og ég af öllum mönnum vonar það að það haldi áfram að vera presta- og djáknastefna og að biskup hafi einhvern fagstan eða sveigjanlegan samráðshóp, en til þess þurfum við ekki til dæmis vígslubiskup og þar komum við að heitri kartöflu sem er vígslubiskupsembættið og þar verðum við að gera okkur grein fyrir því að lögin gera ekki ráð fyrir því. Starfsreglurnar vígslubiskupa byggja á gömlu lögunum sem eru fallin úr gildi. Ergo, ef að kirkjuþing gerir ekki neitt, þá falla vígslubiskupsembættin burt. En það er alveg ljóst að það getum við ekki látið gerast. Þannig að það mun aldrei, vænti ég, koma fram tillaga á kirkjuþingi það að hér skuli ekki starfa vígslubiskupar vegna þess að þeir eru ekki getið í lögum. Við þurfum á þeim að halda, til dæmis til þess að halda vígsluröðinni í hverju svo sem hún felst og biskup þarf að hafa staðgengil, þannig að við getum ekki vænst þess að vígslubiskuparnir verði látið falla milli skips og bryggju, en við getum hins vegar vænst þess að það komi fram tillögur framtíð vígslubiskups embættanna og það er ýmsu hægt að breyta.
og þá er gott að fólk sé ekki breytingafælið. Takk. Þakka fyrir. Þá ætla ég að loka mælendaskránni og Steindur, vilt þú fá að taka til máls? Þá verður síðastur á undan Bjarna og Drífu. Þá máttu koma hérna upp og tala í annað skipti. Já, Arna, þú mátt líka. Það er Steindur fyrst, Arna svo. Forseti, það er bara að koma hérna upp. Ég þakka fyrir þessar umræður sem hafa verið hér í dag. Þetta er ágætis byrjun og hérna kom nú út plata einu sinni sem heit ágætis byrjun. Ég held að við ættum að bara fara glöðin í starfi nefndum og eftir og skoða með hvað hætti við getum unnið þetta mál vel áfram. Og svona vera svolítið jákvæð og finnst bara vel á þetta. Það er komið loft, það er komið súrefni í salinn og allt í fína. Takk fyrir. Takk fyrir. Ég ætla að bjóða Örnu Grétarsdóttur velkomna. Forseti, mér langar aðeins að tala um tvennt, ég skal ekki vera lengi. Það er annars vegar skipuriti sem við sjáum og í nútíma skipuritum, að því að stúdentaði þetta í fyrra, að þá eru til dæmis mannauðsmálin undir öllu skipulaginu og beint undir efsta yfirmanni. Mannauðsmálin verða að styðja við allt starfsfólk, ekki bara sumt og ekki bara á rekstrardeildinni, heldur bara allt starfsfólk. Sem þýðir að það er yfirleitt teiknað núna í dag í nýjustu skipurjótunum sem við erum að gera undir allt saman. Það er stóðsvið, það myndi koma einn slá þarna sem heitir mannauður og síðan væri mannauðsstjóri sem væri síðan beint undir þá biskup Íslands. Þannig að við þurfum ekki að ræða það eitthvað að mannauðsmálin séu þar eða hér. Þau eiga bara að styðja við allt saman. Hvernig fyrirkomulag launaútreikninga eða fjármála, það er yfirleitt bara svona eitt svið og ef við erum að tala um bara að sé eitthvað forstjóri og svo eru mörg svið, við erum bara ekki alveg með þannig fyrirkomulag í kirkjunni, þannig að við þurfum að samt að skoða þetta og margar gerðir af skipuritum, við þurfum að ræða það. Ég vildi nú koma því á framfæri kannski fyrst. Síðan er þessi tímarammi sem við erum alltaf að tala um, sem að einhverju vilja meina og túlka það þannig, ég er ekki sammála í, að tímarammin sem við höfum eru næsta áramót. Sem kom fram hérna í máli Dr. Hjalta að næstu áramót, að því að þjóðkirkjulögin fjalli úr gildi og þá falli allar starfsreglur næsta áramót, að allar starfsreglur sem við höfum sett úr gildi. Þetta er misskilningur, ok. En ég hef heyrt þetta nefnilega annar staðar. Þannig að það líka, og í umræðinni, og samtölum, og ég svona velti þessu fyrir mér, heyrðu þetta inn á nefndarfundi frá lögfræðingi, akkurat, svo ég bara segi það. Ég er ekki sammála því að kirkja sem er orðin frjáls undan ríkisvaldinu þurfi á því að halda að setja starfsreglur með vísan í landslög, eða hvað, verður að gera það áfram. Erum við ekki meira frjálsari en það? Þurfum við að búa til starfsreglur sem að vísa alltaf í lögin? Ég veit það ekki, ég er ekki lögfræðingur. Við getum ekki að stefnumótun sem að vísar ekki nein lög, en starfsreglur sem við höfum núna, þær eru ekkert úreltar næstu áramót. Og ég vil núna í lokin, svo ég tala ekki lengur, leggja til að við vinnum bara vinnuna okkar og bara verðum með þetta tilbúið þannig að breytingarna gangi í gegn eftir næstu kosninga til kirkjuþings. Það er ekki langt þangað til. Það er ekki langt þangað til. Og það er að ganga bara ljómandi vel, allavega mínu viti, og ég hef ekki séð hana en í öllu samstarfi til þess að reyna að taka á málum sem þarf að taka á. En þetta er bara svona ein hugmynd sem maður hendur út í loftið. Það er alltaf verið að búa til þörf til þess að fá breytingarnar. Við vitum að við þurfum að fara breytingum. Við þurfum ekki að fá röksemdir að það sé ykkur þörf hér og þar og láta pressa okkur þannig. En ég held að það væri
rosalega sniðugt að við klárum þessa stefnumótun, klárum þetta skipurit og sem að tekur síðan gildi eftir næstu kosningar til kirkjuþings. Ef við viljum kjósa til kirkjuþings áramót, af því þetta svona, þá bara getum við alveg gert það. Það bara kirkjuþing sem ákveður það. Af því að þó að standi eitthvað í starfsreglum, þá erum við greinilega að tala að við getum alveg breytt því, það ekki? Það allt opið greinilega. Takk. Takk fyrir. Kristján Björnsson hefur beðið að fá orðið og talar í annað skipti. Örstnögt að bregðast við. Þetta vitlaust hjá nefndinni og dr. Hjalta að ég var nú að monta maður, ég var í stjórnumertur, en sko það ekki bara vígslubiskupana, það eru öll lög sem hafa fallið úr gildi núna eða munum falla úr gildi sem að detta út og þau ákvæði, ef þeir fara ekki inn í starfsreglu, þá eru þau horfin. Og þar með talið til dæmis prestastefna og það til dæmis Skálholt, hlutverk Skálholts og það svona ýmislegt sem ég geti tínt til, en lögin eru tiltölulega fáorð, eðlilega, og það ég eiginlega ætla þá bara í lokin að mótmæla því að það verði unnið áfram með plagg þar sem að eitt embætti tekið út eða vegna þess að þetta ávið svo gríðarlega margt annað sem fellur út vegna brottfallslaga og vegna þess að það breytist allt áramótin. Það sem við vorum að tala að setja í starfsreglur, það sem að þau ákvæði sem hafa verið í lögunum, ef við ætlum að halda einhverjum stofnunum eða hlutverkum eða verkefnum innan kirkjunar í lagaumhverfinu. Þannig að ég bara árétta þetta og það dálítið leiðilegt þegar menn þrástagast á þessu. Ég ætlaði ekki að fara að hengja mig á þetta, en þetta rangt hjá starfshópnum. Þeir eru á villigötum með þessa sérmerkingu. Þó ég hafi verið að grantast með það að mér leiddist ekki að vera stjórnarbiskup. Takk fyrir það. Takk fyrir. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Jú, ég ætla bara að gefa síðasta séns. Það enginn, þannig að Bjarni ætla þá að biðja þig að hafa stutta framsögu. Ég ætla bara að vera mjög stuttorður. Í fyrsta lagi þá finnst mér þetta hafa verið mjög góðar umræður og upplýsandi. Og ég ítreka það sem hefur komið hér fram, auðvitað eigið að vanda ykkur eins og við mögulega getið til þess að fjalla þessi mál. Það alveg klárt mál að það skiptir miklu máli. En það þarf að leiða það til lykta með einhverjum hætti. Og það þarf og það ykkar að meta tímaramma og annað þess háttar. En aðalatrið að þessi þráður verði spunnin áfram og það verði haldið áfram að finna þessar leiðir sem að skapa sátt beggja megin frá bæði kirkjuþings og starfsmanna og stjórnenda daglegra starfsemi. Ég vildi aðeins bara bregðast við vegna þess að í sambandi við æskulýðsmálin og þá umræðu að það sem var upphaflega hugmyndin var svo vegna þess að þetta kirkjuþing sem við varum að halda nú var ekki inn í myndinni þegar við vorum að skipuleggja umfjöllun þessi 3 meginmál sem að komið að voru sett fremst í forgang, það æskulýðsmál, stjórnskipan kirkjunar og kynningamál. Þá var hugmyndin svo að októberþingi myndi taka sér sérstakann tíma til að fjalla þessi mál og jafnframt líka stefnuna og taka þetta allt svona í einum pakka og þá skipulegði við ef það væri hægt. Og þá gæti verið hægt að skipuleggja þingi þá með þeim hætti að það væri virkilega stefnumótandi þing fyrir framtíðina. Það var svona hugmyndin að leiða til lykta þessa stefnumótun umræðu þá. En að sjálfsögðu eru við ekki rétt, ég ekki rétt aðeins til að spyrja af því hvort að þetta mál verði tekið fyrir á þessu þingi og öðru þingi, en ég hvet eindregið til þess að það verði skipulagt með þeim hætti að það taki og því gefur ykkur góðan tíma. Það getur vel verið þurfa að vinna lengur en þeir eru vön, en þetta mjög mikilvægt. Og ef því meira sem eftir að taka og fjalla vonandi og að sjálfsögðu að undangenginni ítarlegri umræðu, hvernig svo sem þið viljið haga henni sem ykkar mál, því betra. Þannig ég vildi bara hnykkja á því. Með mannauðsmálin, ég segi það, ég tek undir það sem að Arna var að tala og tek undir það sem aðrir voru að ræða, að mjúku mannauðsmálin eru nú oft hörðumálin þegar upp staðið og það skiptir mjög miklu máli að hafa það í huga að biskup samkvæmt þessum hugmyndum hefur mannaforráð
yfir langstærstum hluta starfsmanna kirkjunnar. Og þar að leiðandi að þá skiptir máli að mannusmál sé á þeim stað. Það vorum við að tala um. Hins vegar vorum við að ræða að þessi fjárhagslegu launaútreikningar og launa- og kjaramál, skyldur og réttindi og annað þess háttar, að það væri rekstralegt málefni. En þessi skipting þarf auðvitað að fara fram og útfæra nánar. Og svo bara í lokin, að því að það hefur verið talað svona um það að þetta eins og þetta sé fullsköpuð tillaga og það er bara samþykkja hér og nú og þá bara taki gildi nýtt skipurit og allt verður öðruvísi heldur en var. Það er alls ekki þannig. Það er þannig eins og Steindór var að lýsa dálítið vel, fannst mér, að það er heilmikið ferli til þess að fara í gegnum það hvernig þetta er allt saman að ganga upp. Þetta er bara þannig vinna. Að hún tekur tíma og einhvers staðar þarf að byrja og við sátum þessi nefnd satt með þann Kalik að þurfa að setja einhverja mynd af stað til þess að ræðum. Það var beiskur Kalikur, ég get alveg sett ykkur það, eða innihaldið í hún. Þannig að við tókum að okkur það hlutverk. Og mér finnst það bara mjög þessar ábendingar sem hafa komið fram, hvort sem er efnislega og annað frágangi og annað öðru, bara mjög fínt. Ég tek það alveg fyllilega til mig, svo hvað hann. Takk fyrir þú fyrir. Þakka fyrir. Þá tekur Drífa Hjartardóttir til máls. Forseti, aðeins bara til að svara henni Berglindi Hönnudóttur að þá kom þessi beiðni aldrei til forseta en við munum örugglega gefa æskulýðsmálunum tíma á þinginu 23. október. Svo sannarlega. Og aðeins vegna unga fólksins að þá hafði ég það alltaf í huga í þessari 5 manna stjórn, þá væri fulltrúi unga fólksins með áheyrnarfulltrúa. Svo að því sé til haga haldið þó að það kom ekki fram í skjalinu. Það var í raunin alveg nauðsynlegt að þessi þingsályktunartillaga kæmi fram. Því að núna er hún í vinnslu hjá öllum kirkjuþingsfulltrúum. Hún fer í alla nefndir og nú bara vinna kirkjuþingsfulltrúar að þessu eins vel og þeir geta. Auðvitað er það eðlilegt að það sé ekki allir sammála. Sem betur fer. Því að þegar skipst á skoðunum, þá kemur alltaf eitthvað nýtt fram. Og það er alltaf hægt að hugsa málin öðruvísi ef að maður fær rökstuðning fyrir því. En það verða líka þá allir að hlusta á og það verður að gilda í báðar áttir. Ég er tilbúin með fullum huga og heiðarleika að vinna með biskup Íslands. Það hef ég alltaf verið. Ég hef alltaf lagt henni vel til, allt það sem ég hef getað gert. Og ég mun halda því áfram. Ég vil líka þakka nefndunum sem hafa komið að þessu, öllu þessu fjölmenna hópi sem hefur komið að því að málið þá komið í þennan farveg. En það er ekkert óumbreytanlegt. Og núna er þetta mál komið í samráðsgátt, þannig og það er búið að tilkynna það öllum sóknarnefndum að nú geta allir lesið þetta mál inn á samráðsgátt kirkjunnar og geta gert við það athugasemdir. Við gefum okkur svo bara þann tíma sem við þurfum. Og þess vegna er bara ágætt að koma með einhverja tillögu, einhverja dagsetningu, en svo bara breytum við því eftir því sem við á, eftir því hvað við erum tilbúin með málið. Og ég hef ætlað mér það eins og ég sagði áðan að við gæfum okkur allavega hátt í 4 vikur, kirkjuþingsfulltrúar, að vinna þessu máli. Við getum þá komið saman eftir 4 vikur og þá eru 4 vikur í kirkjuþingið til þess að ræða hvernig málið þá statt. Og ég tek undir það, við skulum bara vanda okkur, vöndum okkur. Við erum að feta nýjar slóðir með því að vera sjálfráða og þess vegna verðum við að vanda okkur vel og taka skrefin hægt en við megum samt ekki gera þá hraðarsnigilsins. Við verðum samt að vera búin að klára svona grundvallarbreytingar fyrir kosningu á næsta kirkjuþing. Það er algjörlega, það myndi ekki ganga að nýtt kirkjuþing yrði að byrja upp á nýtt. Og svo verðum við náttúrulega að hafa lögin í heiðri og ég tek undir með Svönu Helenu þar sem hún talar einmitt vægi bara safnaðana, skiptir okkur miklu máli, hún er grunneiningin.
og Svana Helén er endalaust að minna okkur á það og það er svo sannarlega þannig. Og eins er það líka að það er svolítið sárt að kannski er það COVID að kenna, það verður ekki verið hægt að kynna sér þessi mál frá öðrum þjóðum. Ég hef heyrt frá Örnu, ég veit að hérna, þessi vinna hjá Bjarna hefur kannski hort meira til Svíþjóðar. En það er víða hægt að leita fanga, það til Þýskalands og víða. Við þekkjum þetta ekki til hlítar, hvernig aðrir hafa það, en við verðum að fara eftir okkar lögum og reglum. Og eins vil ég þá bara taka undir það sem að Kristján Björnsson sagði varðandi það sem fellur niður og það er bara, við höfum það í huga. Það er bara á minnislistanum okkar að það þarf að ganga í all þetta regluverk sem að fellur niður. Og við þurfum að skoða það hvernig við viljum hafa það áfram. Og það er svo sannarlega mikið verk fyrir höndum hjá nefndunum að vinna að öllum þessum breytingum. En mér hefur fundist þessi umræða hér í dag verið afskaplega góð. Við höfum verið með skoðanaskipti sem er öllum holl og ég mun taka svo fund með formennu nefnda núna í lok dags og heyra hvað formenn leggja til í þessum efnum, en ég veit að þau munu bara vinna öll að því að þannig allir séu vel inn í málunum. Það er mjög mikilvægt og Bjarni er tilbúinn að koma í nefndirnar ef að þurfa að spyrja hann. Ég er alveg sannfærð það að hópurinn sem að vann þetta núna síðast í þessum gjörning er líka tilbúinn að koma og ræða við ykkur. Það hafa komið mjög margar gagnlegar ábendingar og nú er þetta bara í höndum allra kirkjuþingsfulltrúa að vinna að málinu. Og þá legg ég bara til að málið fari til síðari umræðu og til allra nefnda og gangi ykkur vel. Takk fyrir. Lagt er til að tillaga til þingsályktunar stjórnskipan kirkjustjórnarinnar fari til annarrar umræðu. Þeir sem eru samþykki því gefa merki. Er einhver á móti? Það er samþykkt. Lagt er til að tillagan fari í allar nefndir. Þeir sem samþykki það gefa merki. Einhver á móti? Það er samþykkt. Tekað fram að einhverju sátu hjá og báðu atkvæðagreiðslu. Það er spurningur til að afhenda Drífu fundarstjórnina strax eða fara bara í praktísku málin. Nú tekur þá við fundarstörf, allsherjarnefnd og fjárhagsnefnd verða hér í salnum sitt hvoru megin og biðja að taka tillit til hvors annars. Löggjafarnefnd fer upp á 14. hæð í sal sem er þar. Við finnum út úr því, en matur er klukkan 6 hér í matsalnum frammi. Erum við að fara í aðra umræðu himnálna eftir? Nei. Bara svo ég skipti mér nú aðeins að þá bara er það í ykkar höndum, það bara verður tilbúið þegar þeir eru tilbúið. Það fer ekki núna, þið þurfum ekki að vinna það núna. Við skulum ræða 7. málið í nefndunum núna. Við erum ekki bara að hittast aftur, bara kvöldmat. Nei, núna fara nefndirnar að vinna. Nei, ég bara mun fresta þess vegna getur bara. Já, er það ekki? Ég ætla að afhenda Drífu fundarstjórnina. Það sem að forseti leggur til, þar að nefndirnar fara að vinna núna í 7. máli, mál númer 6 og 8, þau er bara hægt að afgreiða síðar og nefndirnar taka það annað máli fór í allsherjarnefnd og hitt í fjárhagsnefnd. Nefndaformenn bara ráða því hvenær þeir skila því af sér. Drífa, eitt praktískt, gjaldskráin átti að taka gildi 1. september. Já, gjaldskráin, þá þarf það að vinnast. Það þarf að klára þá gjaldskráinmálið. Þannig að fjárhagsnefnd hafi það í huga og klári það núna og þá þurfum við að koma saman á eftir og ganga frá því. 1,5 tími í mat. Hvort þið hittust þér eftir mat og ganga frá því? Við hittumst eftir matinn og göngum frá því og þá frestar forseti fundi. Örstuttur fundur strax eftir matinn? Já, til þess að klára gjaldskráinmálið. Ok, er það þá
Hvað er það að gefa okkur langar tíma í nefndarinnu? Til klukkan 6. Þá er matarhlé og síðan eftir kvöldmat, við borðum hérna saman. Held að það sé bara gott eftir svona heitan dag og að þá sé nú gott að við borðum saman og síðan komum við hingað inn í þennan sal og þá verður þetta málin gjaldskrána klárað og fundi frestað. Fundi frestað.